but Susano gets the trade there. 10-9. Luffy gets one, ties it up to 9-9. Getting closer here. Beef Mommy is only round number 1 so far. 1 minute 10 seconds. PJ clears that corner, and they have an opening here to hop on that 8-point. They're clearing things out. I mean, we need to see a more aggressive Wolves here, especially when you're coming in from the defense. And now it's just WPM Lokings is doing an amazing job at the attack. Yopi gets those kills, essential kills, possibility to get another one, a 4 and 8. Half the lives down coming in from the Wolves, and 2 ticks of progress already commencing. And that's going to be huge coming in from the Lokings if they are able to sustain a 3 and 6, as we get to see Peg going to be the lifeline of his team right now. Oh. Still alive though, gets 2 very doable, just like S&D. Peg. 3 แล้ว Okay, Peg. But no more time. It's captured. Tries to save the gun, but hey, it's Call of Duty. 1-0 so far. แต่รอบแรกมันก็โดนไปเยอะอยู่นะ round coming in from the Lokings actually, and for the side of Wolves, I think they forgot that there's 2 objectives in control after that blunder in B. I feel like they left it open because they weren't expecting a full out push going into Bravo, and it was that snipe coming in from Yopi. สวัสดีครับผมธนาธรสวัสดีครับ solo leveling him. ช่วงนี้พี่เหนือไม่ค่อยได้ตีเพราะพี่เหนือทำงานครับ really heavy alpha defense, expecting that it's going to be more of an A push. น่าจะมาช่วงแบบว่างครับ Let's go in there for a ช่วงแบบ more เย็นๆดึก classic play, more for that alpha push. พี่เหนือเขาจะมาช่วงนั้นนะ right there. Still a lot of time coming in from both of these teams, a lot of lives. It's still early on, trying to get that control. But take a look at what's gonna happen here in the back alley as X King actually wins that essential gunfight, gets rid of a possible flank coming in from the Lokings. Yep, and actually Peg still on the streak here, finally fully streaked out. Finally gets taken down though, but 9 kills to his name, has the pred to use, did get 1. 1 tick completed over at A. Claw takes down the players trying to go for the spawn trap as Yopi. It's his turn to try to get some spawn trap as well. And I like it from the Lokings, getting some space over at that tractor side, but at the same time, you know, just slowly, แต่แมปซับมิดไอ้บุ๊กมันคาบมันไม่มีใครติดลบสักคนนึงเลยนี่ the war machine from the side of Luffy. Can he find แต่ something? ไอ้โลคิงมันติดลบทุกคนเลยนี่ยกเว้นโยปี้อ่ะ So good for the side of the Lokings. Great timing from everyone. Great usage of the operator skills as well. Getting tons of kills here. Let's see if they can keep it up. PJ gets 2, and this is the PJ that we need. 3 in a row so far for him. Can he make it 4? Yes, he can. There's going to be more players. PJ finally gets taken down, but the damage has been done. 30 seconds left, and the Wolves stuck and trying to get to A as Claw takes down another one. No players from the Wolves near inside. Claw, big kill coming through from him, and the Lokings dictating the pace here in this round number 2. PJ sprays from all across in Granny's house with the CBR. I mean, this gun is just absolutely cracked for how many seasons already, able to sustain, gets that hunter-killer drone, again, gets rid of 1 more player up there, and there's 8 seconds left. It's going to be really hard with 7-12, 6 seconds on the clock, and Susano right there for that defense, and you get to see Wolves kind of struggling to touch a lot of the time here because of that one huge operator that we saw PJ just do a really good spawn trap, and there you go, a 2-0 into the favor of the Lokings, and looking like Standoff is actually doing a really good job for them, even though that they started off on the offense. Yep, that is true. You know, they're riding off that momentum off that game number 2 as well as 2 more away to take the 2-1 lead here, Beef Mommy. And I'm liking it from the Lokings. They're not stopping. They're just pedal to the metal here, Beef Mommy. And again, same strategy coming from them. They're going to let Yopi push through cleanly. Again, Beef Mommy, just a clean push towards B. เกมแรกคิงเอาให้อ่ะ hopping on it again as 3 go down, but they still have it as 4 go down. So now they're going to try to isolate Yopi here. And finally, the Wolves answering back here. They clean up, and now Wolves, they get the space that they need. 5 go down, 28-22 so far. A good answer from the Lokings, cleaning up the base here, slowly pushing up again, using the time to their advantage here. What? Does Susano see? Does he have extra vision? Nice shots coming from Susano. 26-22 as the Lokings struggling to get off of their base. โอ้ยยังงงสโมก push into back alley is what the Wolves needed to try and apply so much more pressure here. Oh no. Double. แต่วูมันยิงได้ทุกคนเลยจริงๆนะแต่มันแพ้ว่ะ And once you see the smokes coming out, all of these มัน Chinese ยิงแบบ teams, บ้า it's มาก meaning that you are GGs here. 11-23, the most lopsided ไม่ round เชื่อ that we've seen here so far. พี่ดูดิเฮียทุกด่านเลยซับมิดมันก็ยิงกันได้ Nyan gets that snipe, gets double to his name, gets that third down really quickly, and 6-22 with just 24 seconds left on the อุ้ย clock. ทำไมแสงมันอะไรจ้าขนาดนั้นไซส์อ๋อโดนแฟด Yep, and this is just what we. Oh my goodness, the shot there. ที่โดนอย่างเยอะ Two Beef Mommy, they just were like, you know what? You're gonna take 2 rounds. We'll take this as fast as we can. เปิดหัวไป
20 lives remaining. สมิธเกือบโดน 2 to 1 and we're บู๊ผมว่าบู๊มันเล่นห่างไปอ่ะผมดูอยู่อ่ะ coming in from Wolves. Great answer from ไม่ them. กูไอตัวเอ Now let's ยาว see if อะ they can write it off, or will the Low Kings make it 3 to 1? It was But we blocking the are- sights down and not allowing WPM to actually บู๊มันเล่นห่างกัน into เกิน mid. มัน And เปิ now ดพี Neon เด gets that first pick. น่า if จะ he แจ้ง goes แล้วแหละ down. ว่าเขาแน่จุดเอ And ยาว now ผม a ดู different approach โห coming in แล้ว from อย่าง Wolves. ไอ้เหี้ยถือว่าแจ้งไปผมว่ายังไงมันก็ไม่รอดว่ะไอ้เหี้ยเล่นมุมนั้นแล้วโดนลูกซองอ่ะ That's gonna be peak too if you were playing hard. ไม่แต่มัน Now for ต้องไปวัดดวงอย่างเดียว it's ได้ going ยิ to น be ไง a particularly good spot to be in. He does get a lot of these kills down, and again, it's Wolves always going in for the flank that is going to be important for their win. As King goes in there with a Sparrow kill, the spawn trap is มันมาปิดเกิดเร็วจังวะ looking like the Low Kings are in a really tricky spot, but they still do have a lot ไอ้ more คิงมาลายไหนเนี่ย lives left. Yeah, but you know, even if King was spawn trapping Yopi as well on the other side, Magic at least 2 or 3 kills there, 24 to 22 so far. King still in the spawn. PJ, sneaky gets one, spots the second one as well. โง่จังอะ Nice, but Zai is there to take him down as well. เหี้ยมันรอดได้ยังไงวะ เฮ้ยแล้วคนจับกล้องมันรู้ได้ว่าไอ้ไซจะยิงได้อะ Brown ตอนแรกมัน gets จับกล้อง one, พีเจไม่เหรอ gets him as well. Yopi gets the trade. It's ไม่ the มัน Yopi ตัดกลับมา versus ตอนไอ้ King ไซมัน story right here. เนียนอยู่ ไม่ อะ ใช่ไง Trade ห him มายถึ out, ง gets มัน the สลับ kill. กล้องมันรู้ได้ 21 ว่า to ไอ้ไซจะยิง 19. ได้ Peg is there for the ไม่ trade. รู้ Just fast trades coming in for both แล้ว teams. ที่ And เขา I บอก like ว่า this ไอ้ fast เหี้ย pace ไอ้ versus มัน fast นั้น pace บอกว่า beef, แม่ง mommy. จับกล้องมี And แต่ this is ค good น for the ฆ่า side of the ได้ Low Kings. ไม่ This มี is ค how น you ตาย want to counter the side of the Wolves. You just play on that pace and make it even faster. As PJ, he gets taken down, but the trade should come เนี่ย in แม่ง inside. ตัดกลับ Neon มาแม่ง gets ยิง another ไงเนี่ย kill. Back and forth we go, beef, mommy. No one's staying alive for at least 5 seconds. Yeah, I mean, it's just Yopi always trying to stop Nian, and Yopi right now, speaking of, tries to stop the push with the LK. Also has a CBR4 for his secondary. That's going to be absolutely prime. He also has a Sparrow up in hand, just in case he does need to go in there for that control and spawn. King, though, just able to slide in through Granny. โดนปิดเกิดแล้ว A really big playmaker if he does win a lot of these gunfights. Yopi only tags a little bit. CBR in เชี่ยพี่มัน hand, โหดจังอะ doesn't matter. X King goes down. Speaking of, really big kill. ไอ้หนุ่ม Yopi going to be a huge player in this round. Was able to get a lot of the score streaks down as well. Yeah, but Yobi's gonna get taken ผม down ต้องเข้า now. จุดอี 4 กอะ versus 8. Kalo with the claw, big kill coming through from him. That's gonna shut down more players. No more time to go, but they have hopped on it. PJ gonna try to shut it down. Last player to kill, and there you go. Low Kings 1 round away from taking this series 2 มัน to โหด 1 ไปว่ะ beef, mommy. ไหวปะเนี่ย Again, the last time the Wolves were on defense, they won it 20-0, beef, mommy. Can they do it again, or will the Low Kings do a different มัน kind ก็ of ต้องได้ strategy? You're trying to go for คอนโทรล this A push now. หมูแบบ As he ใช่ takes a look, and I think that is the plan there, beef, mommy. บอมมา PJ มึงเอาไป pushing ได้ the บอม back สามวิน alley แล้ว as well, and here แต่หม comes ดดี Low มึงต้อ Kings. งได้อี They're ก not วินหนึ gonna ง go for the 4B. They're gonna go for A. A trade's coming in. Peg has a 1v1 against Claw. There's gonna be 2 players coming through. Luffy as well. Kalo gonna get taken down 29-26. Now there's 2 แมตช์ต่อไปก็คือห้ามพลาดนะเนี่ย Go inside. Peg gets 2 in a row. Brings out the Claw. Gonna try to do some โอ้ยแมต damage ช์ต่อ right ไป here. บอมไม่พลาด Spots หรอก 2 in ระดั a บ row. เขา Gets อะ 2. Can make it hard 3 point อีกอะ again. Peg on a 6 kills หาย free พอ with ย this ทิ้งไหมไง with this clock. อย่ามาออกหน้าเดิมเลย So far still alive. Turns เอ้ย and ออก turns. หน้าแบบ Just ซับมิด great ก็ได้ plays แต่ coming เล่น through from เล่น Peg. เซฟ This กว่า is how นี้ you want to use these operator skills. I mean, it's just always that back alley push. You know that Wolves is gonna have such a strong retaliation in this part of the map. And now for the Low Kings, they lost it again the second time around, as Nyan also able to infiltrate up here in top blue, and that's going to be absolutely essential. But good thing they were able to เอามันเล่นแบบไม่ใส่แม็กว่ะ เล่นปืนแบบไม่ใส่แม็กได้ยังไงอ่ะ We've seen it already before. It's just absolutely decimation here coming in from the side of the Wolves, just providing so much aggression into all of the lanes. They actually had all lanes covered, like predominantly. I mean, the only place that they weren't able to really get a hold of was Bakery, but แล้วทำไมภาพมันมืด everything วะ else, they got Tractor down. They also have back alley down, ไม่ which รู้ made Observe คนละคนหรือเปล่า just เนี่ย have such a hard time slithering into this alpha site. That is true. 18-6 มี so คนหนึง far. ปรับ This ภาพ should โล be around for the side of Wolves. เนี่ยปรับภาพโล Luffy ปรับ trying ภาพ his มี best เดีย to ม find ภาพไฮ something. 18 seconds left. Yeah, They still Observe need to ปรับ hop ภาพ on คน it. ละ So ภาพ I กัน guess does get 1, but 16-6. It's gonna be a tall task to do it, beef, mommy. 14-5 so far. 8 is gonna be captured โลคิงอ่ะจุดแล้ว momentarily, but here comes the push from the side of Wolves. They're trying to ไม่ปล่อย end ด้วย it right here. Don't let them capture it. But so far, Low King still alive here, beef, mommy. Still winnable. PJ does get taken down. 12-4. Big kill in ผม the ว่าแย่ back. แล้ววะ Claw gets that player. So now, for the time being, beef, mommy, they do have that extra minute. But Claw, he's gonna get taken down. 11-3. This should be around for Wolves. ไม่แย่แล้วแหละ Yep, should be around for Wolves right now as Nian goes in there for the long ranges, has A covered, has Tractor covered as well. Luffy brings it close as X King goes down, but
There's only so much you can do with just 2 players, but it's still definitely เดมอ possible โด to น let them ตัด go จา to ก you. กอง But มรด speaking กแล้ว of, King does go to them. ต้องตัดหางปล่อยวัดเหรอ 32 to his name, and Peg as well. Predatory in hand finishes the job, and with only 1 round in between them, but only a match เรา point ดู coming ไง in ว่าใคร for ข the องแต่ยังไง Lokings. But ของแต่ this อยู่ is ใต้ where ปื they นครับผม actually ขวา shine. มือ It is when they're going in for that ของแต่อยู่ใต้ defensive ปืนนะ setup is when things are easy for them. But the question is, how will Wolves เนี่ยเรามา play ดู this แหกวง differently? การนี้กัน Back ดีกว่า alley is definitely going to be the name of the game. จะ They ทำยังไง want to apply หลั that งปั๊ม pressure. สอง All 4 สาม members ด้วย are going to be there. Only with สาม 1 player ส coming in ติ๊ก from เก the อร์เหรอ Lokings, giving that info down. That's going to be Glow. Yeah, and no recognition from the side of the Lokings. Only 1 player. มันยัง Clodo ลาก gets ได้ one. อีกเนาะ Yopi gets the trade as well. So they shut down the 2 players. But there's going to be 1 more leaking out. That's going to be Zai. A Pred comes in to take down 1 more player. I mean, I don't think that's the best time to use it. It wasn't really no influence coming through. เหมือนพอยเอาบ้านหมายว่ะ Plots another player. Yopi gets him, but number 3 Zai has the purifier. What kind of play can he make as 5 players come in? It's gonna be a Pred coming through, and there you go. That's gonna be 2 down, 23 to 27. And Zai, he brought it out, Beef Mommy, but nothing is happening for him. They hasn't gotten a single Puppet kill yet with girl that out. purifier. He finally tries to get 1, does get 1, but to no ไอ้บอกเกิ avail. ด Only เร็วๆ gets ให้ 1 กู kill, ดี Beef Mommy. Not the best time to use it. You're going to be seeing absolute chaos coming in from the BPM Lokings because they have 3 operators down already with 1 measly operator coming in from the side of Wolves, and that's going to be King. Luffy has it everything down. LK24 in hand, 27 to his name, and like what I said, they เยี่ย do เนี่ย have ยั the งเอาให้ได้ operators. เรื่อย And Yan loves this spot so much here in top blue, but he's going to be ๆเมื่อกี้เหนียนส่งของอนุให้ด้วย ให้ไอ้พวกไซเออะ rotate into Tractor. X King goes in there for the kill, for the slay. PJ goes down 12 and 18 with 11 seconds left on the clock. It's looking very Yeah, dire for the Wolves to Leo. try and touch it, but they are nowhere near a certain objective. But Bravo seems to be like the only option for them, which they 4 will วิ be greeted ว่ะ by มี one ธนู player. เข้าจุดไม่ได้ 1 push is all เรียบ they ร้อย need. Brings out the Sparrow, tries to spray, spots another player. Nice shot coming through from him. Gets the 3rd one as well. Last 3 seconds, no time for the Wolves. And the Oh, Lokings, they yeah, take game Lokings number are 8 for 2. Ah. Great plays coming through from them. They struggled on the offensive side, but all they needed was Ay, that ring 1 Beleo. round Bifami, which was round number 1. After that, โบ they เจ็ด went มี back แบนด้วยเหรอ straight defensive sided ใช่มัน rounds. แบน Beef กูเห็นมัน Mommy, แบ and น now อะ 2 to 1. มันแบน The ไอ้ Lokings, โล they คิง take แบ the น lead, เอ็ก but เพน now we move back ไอ้ to วูแบน S เมลดาว and D, Beef Mommy. Well, I mean, before we go into that S&D, because we already know that the Wolves might have an upper hand, this was pretty close. Every single series has been close apart from that ก็เหลือ S&D. 3 แมปปะ It was ก็ pretty แค่เรียงแมป lopsided. And now that hard point, it was a มันก็เหลือ 3 แมปพอดี กับที่ that แข่ง made the huge difference. ตุ Here นิ in เซียกับ Control, อะไร it's a วะ different story. I feel like ลืม everyone in WPM อีกแมป Lokings อะไรวะ absolutely did amazing. PJ เมลดาว with อะ the CBR4 เมล always ดาวไอ้วูแบ surprisingly น going up against ตุนิ Neon เซีย with the CBR from อ่า that far off. And I feel like Nian was such a huge Match presence yeah. for his team, creating that space. But Filing Salam. unfortunately, I feel like เออ they were ส just ลาม being เออ outgunned ลิง because ได้ยังไง everyone else from the Lokings were bringing it แม really ปออก close, จากดี and that's when you ไม่ kind of get back. หู into ผม it. มันมีนัก Because พากย์ when มัน it comes พูด to ก่อ long หู range อยู่ไอ้ defense, เหี้ยไม่มีสมาธิ Chinese คิด teams เลย are เหี้ย so good when it comes to the คิด sniper. ไม่ It's ออก prettyจะดี close to what we saw in Summit, ลืมไปได้ไง what we saw here right now in Standoff. That's ไทย where ช you นะ know ได้ไป that's จี where นะ the ฮัลโหล night is. I mean, I feel like Beef Mommy, the problem there was Neon. ไปกินหม่า Yes, he ล่า was getting the kills, ว่า but ใจ he มั่งมา was แล้ว getting ล่ะ the kills towards at least ผม like ว่า 20 วูฟ seconds, น่า 30 จะเอาสุด seconds left. แต่อาจจะ And โดน I แค่ feel บอม like เนี่ยแหละ the sniper was slowing them down. ที่เหลือก็ได้กินเรียบ Yes, he was getting picks, but his teammates up front, they needed help because the Lokings, they were pinching them. They were just using their nades to their advantage. Utils were used properly. โลคิง At the ช same นะ time, วูฟ the แต่ operating แต่ skills from EMT there ไม่ชนะ was วูฟ pretty good. And it was the Yopi PJ show. You saw them applying so much pressure. They were getting 3 or 4 kills ผ inside ม the ว่า spawn มันเริ่ม where it shouldn't happen. You know, they were already getting double challenged, but great Hello, King, mechanical man. Like, skills you coming through from the play side of back Low to Kings. But on the other side, on the lob side, on the ก็ตอน defensive ตอน side, นี้ Wolves เทียร์ playing เทียร์มันก็แทบจะ flawlessly. สุด So ๆ I แล้ว mean, นะ I guess offense is just struggling. It's a struggling point for both teams. I mean, for the Lokings, they're happy that they got 1. That's all they needed. Just 1 round is all they needed. อย่าไปเล่นเกม And รอเปล่า now รอ I think that the momentum slowly ไม่รู้ว่ามันแป๊บเดียวเอง shifting again towards แมป the ต่อ side แมปเมื่อกี้ก็แป๊บเดียวเองที่รอ of the side of the Lokings. So now the question is, can they bring it back in S&D, or are we going to see another พี่อินเตอร์จังเลย 2 ค่ะ point ไทยคำมัน something คิด for the คำ side of ผมพูดเมื่อกี้ตอนไหน Wolves วะ as a พี่ team? ฟ้า Also, Di one lon thing lewa. to consider is if you noticed something in that S&D game was it Luffy that kept on trying to reconnect, and it was given to our attention that I feel like during that game of that S&D, the internet wasn't that good Nen dingไปหน่อย inside the Lokings
มันเป็นแผนแหละ territory. ถ้ามัน So ถ้ามัน we'll ถ้ามัน see เป็น what happens คอนโทรล now, เมื่อ and กี้อะนะ hopefully it looks like it's คอนโทรลเมื่อกี้ stable. I'm hoping that it's stable because มัน it's เป็น just แผน not มัน fun, ตั้งแต่ right? ไฟล์แรกแล้วไง When one team's จะอยู่ internet is จะอยู่ struggling จะไป to ก็อยู่ที่ properly ไฟล์แรกแล้ว show, ไง I feel like if they lost that one, it doesn't seem like that satisfactory of a game. It's really nice to see วูฟ a มันเล่นดัน head-to-head หลัง battle, ปั๊มหมดเลย sort สาม of คน what แล้ว we มันมี saw คน in เล่น that บ้านเหล่งแค่ hardpoint คนเดียว game, แล้วก็ even เห now นีย in นอยู่บนบ้าน control. And now I'm มันมี going โอกาส back ที่ to มันจะโดน control ปิดบ้านเยอะ because กว่า Wolves also had signs of แต่ life. ฝั่งนู้นก็ They ปิด had บ้านได้ such นะ a good response going into the defense. They always had a presence in back alley, always won that gunfight, and every time ไม่ they กู won ว่ามัน that กะ gunfight นี่ in the มาก back กว่าแห alley, ละ they would ไอ้ always ดัน get that ปั๊ม spawn เหลือสั trap กสอง down เลย and ปั๊มเสือก always ตาย win that สองแล้วเหลือ defense. คน It เดี was ยว just แล้ว that มันกะให้เหนียน first นะยิง round ยิง that they นึกออก lost ปะ in the ยิงไล่ defense ไป that เกิด was อะ the biggest deal because they just left B อืม super duper open, and also Yopi was just solo holding it and creating enough time for his teammates to go in there for the เฮ้ย backup เหี้ย and ปั๊มสาม essentially ตัว get มันเหลือ that หนึ่ hill. งไง And it's just the same case for the very end here in control. Like we saw Wolves adapt dramatically into their next defensive setup in แต่ that เห็นใน game สอง and คนที่ almost ตาย won มัน that ดู one ไม่ได้พยายาม win จะไปบ้าน from นะ the มันดู low พยายาม kings, จะ and เข้า that ไม้ defense นะ was enough for them to win ก่อน this ที่ control. คิงจะแยกไปฟังอะ Yeah, I definitely agree with you. Wolves ไม่รู้อะ struggled to adapt towards the offensive side. They just tried to flood it too much, try to outgun them, to out-8 them, but the positioning for the side of the Low Kings was the one catalyst for them, especially just always players leaking out to the spawn, overextending one by one, getting the kills that they need. I think that was the one thing wherein Wolves ออฟ they เสิร์ฟ were เลยไม่ picking รู้ up เอ้า the lanes. เฮีย Yes, they ดี were อะ clearing ตาย their bases, but they're just จับ going ภาพ out มาแม่งยิง one lane. โป้ง It's จับ either ภาพ back มาแม่ง alley ยิง or mid, and no pressure เดี๋ยวมาจับภาพ whatsoever มา at แล้ว their สะ lane. ดุด So ย I อด feel ย่า like อย่าง that เงี้ย costed them here. But now in SD, I mean, if you're a Wolves fan, you should be pretty confident the way that Nian and Zai were sniping, even King sniping as well. เดี๋ยวปียัง You เถื่อน you เถื่อนจริง expect them, but it's also going to depend on that map. เถื่อน What จัด map เลย are we going to see? No Express, no Hacienda ไม่ coming ค่อย through แจ้ง here. So เตือน already ใช่ครับ picked- ผมเพจผม you've มัน already picked up แล้วไม่มีใครเห็นสตรีมแล้วครับ I believe it was Fire. Yes, Fire Rage. You only pick up Fire Rage. So what is it? Are you gonna pick Slums? เขาถึงหลังบ้านผม Another เข้าถึงแค่ map. 300 เอง Let's say standoff could be another ใช่เหรอ for you. อืม A lot of these Wow. situations, it's gonna come down to that map pick again. You know, maybe that Fire Range wasn't it for them. As we take a look at the stats here, Beef เพราะ Moblie, ไม่ค่อยมีคน you ดู know, แล้ว the Wolves have a 5-kill advantage here, 147 to 142, and for the side of Low Yeah, Kings, one, yeah, actually 0.97 KD. And they มัน still มีคน managed เรียก to win แข it. กอะ Like ดิ the biggest thing here, Beef, 58 assists. เรียกแขกเหร I อ mean, meaning there were just a lot of team fights coming through, where in Low Kings they came out on top. You were Yeah, actually Mujer right. Tag, I Uti feel Tag like pala one of lahat. the biggest things that the Wolves kind of lacked was Nian. Ay, Yes, he yung was getting yung those with kills, but Sisi. he couldn't help by being close to the hard point. I mean, the control point ที rather. นี้ไม่มีใคร And หยุดมัน so อยู่ yes, แล้ว he created a little bit of space, but there was no follow up after that. Everyone else kind of struggled. Unlike ทัวร์ when ของ you มันสิ saw นะ WPM Low Kings, they were fighting long range gunfights with the LK-24, even the CBR, and just using that to their advantage. Again, our ดีครับ MVP พี่ซาสวัสดีครับ Yopi. 39 kills to his name. ตัว But นี้แม่ง yeah, เอา it's เอ็ม just ไปแล้ว like, if the sniper's not working after สลับ you, อยู่กับไอ้ it's พวก just ไอ้ one โย way, ปี้ it's สอง not ไอ้ getting the สลับ objective กับไอ้ down, พีเจ it means สอง he คน has ปะ to เนี่ย probably change it. And so with the Low Kings, they played it really well here. Their gun comp is a little bit more suitable for a map like Standoff. Yep, it's much more suitable for ใครก็ได้ standoff. ไปหยุ You ด were มัน right. ที Yopi, this is a 7 MVP, back-to-back MVPs for the man. And if you looked at the stats there, Beef, Susano and Claw struggling in that whole game. They were negative. I think it was double negative, but you know the คน 3-headed ดู monster น้อย of แต่คุณ Luffy, ภาพ PJ, Yopi 555 held it down for คน them. ดู Let's น้อย take a แต่ look at คุ the ณภาพ highlights. ใคร This อ่ะ was ไม่ the ใส่ชื่อ first ด้วยขอบ round. คุณ50 บาท Right ด้วย here, นะครับ Beef ขอบ Mommy. คุณครับ No more time for them. And here in the ขอบคุณ second round, Beef, 50 บาทด้วย with นะครับ the operator skills, PJ just shooting everyone one by one. I mean, this is how efficient they อ้อ were อันละตี using ว่า these โหนกระแส operator skills. โหนกระแสเฮียอะไรด่าขนาดนั้นมึงบ้าเปล่า Kind of do the same thing here in that ใส่ซะยับเลยอะ area where he was trying to do that spawn control. Either it was PJ or either it was ไอ้เฮีย Yopi. นั่นเขา So นิ่งไปเลย right อะ now, WPM Low Kings actually having the edge where I saw. And ถ้า I มันมาดู said, แมปมาดู and แมปมาช้าจังวะ probably มัน that แค่แบบ the Wolves might เล่น have จ this บว่าแค่ impact พิมพ์เลือกเองไม่ depending เหรอ on the map that is. I feel like if it was raid, ลือก I แมป feel เลือก like it ฝั่ง would be a more convincing like back and forth, but it was still pretty close. Not gonna lie, it was still pretty close when it comes Yeah. to the points down here in control. ไอเหนียน So บอกเอา pretty สลัม close. มา I feel like กูเอง the ไอเหนียนบอก condition See for that Wolves, they way. just I don't know if they just forgot Yan, baka that ma- they had to go through other lanes or forgot that there was a B. จุกแบกเอง I mean, I don't The think first time that's around, yeah.
Yeah, I don't think that should be the reason because these guys are pro players. They should know this. ให้เจ้าความรักของพี่เจฟมายัง I think ถ้า everyone มา was เราก็ trying ปล่อย to มัน do ไป too much. I think that was the problem พี่เจ there บอก for ว่า Wolves as well. วันนี้อยาก You ดู see แข่ง everyone trying to make the แข่ง play, ดู too ไม่ much ได้ hero ด่า plays แล้ว coming through, less teamwork, and that's what's พี่ going เกีย to จไป happen. ยุ่งอะไรกับมันแล้วดิ Everyone's trying to make a solo play, so you ปล่อย really got to ปล่อย work ให้ as มัน a team กัด and ฟันแบบแค้นด้วยแบบ and กู for ด่า the วันแรก Lokings, พอแล้วกูก็ great ปล่อยซึม teamwork overall. From start คา to ใจ finish, อะปล่อยให้คา even ใจ when they were ให้ losing, มัน they คา were ใจกัด still ฟัน trying กำหมัด to แค้นกูอยู่อย่างนั้น work แหละ as a team. No one's ปล่อย trying ไป to อย่าง make นั้น the อะ hero play. And now for เนี่ย SND, I เจอ mean, พวกปั่นประสาท I แล้ว think จี้ไป Meltdown อย่างเงี้ย could แต่นัด be a good map here for I was for about to Wolves. mention that. I was about to I mention just remembered that Meltdown was part of the map Yeah. pool, and not a lot of sniper angles here, wherein you can actually go up close and ดี personal. กราฟ Make สวัสดี some- ครับ I think I would allow the hero plays here, the underground play. You could go to the jump up play. You can run right, spam your util. So I'm hoping for a Meltdown here. Yeah, I was about to say, because when you were talking, I was checking the list of maps that were still available for us to see and express. Obviously, taken now Meltdown. I'm excited to see it. We've seen this particular map a lot in 2020. I want it ก็จะ back. เป็น I รอบ was so รอบ sad นี้แม่ง that นาน they จริงว่ะ removed this เหี้ย particular map in Put the in- World Championship. So glad to see it now. Let's see. There's so many legendary plays, especially เล่นเกมจบไปแล้วนะเนี่ย obviously bomb site's going to be in generator and also going to be in chimney or pizza. And there's so many moments back in that era of Call of Duty Mobile where, oh my gosh, you don't know who's gonna win it because obviously this map, even though it's long, it's actually pretty even. It's a pretty well-balanced map, especially for search and destroy. Yeah, so it's a very balanced map. Like you said, it was in the competitive scene before. It was introduced back in Black Ops 2. It was part of the competitive scene there. It was here. It got removed. Now it's back. So ดี I จี hope เจอ BL น่าจะ we มันมี see it มันมี get สอง picked คู่ here อะดิ as we wait for the วันเนี้ย map pick here, Beef Mommy Meltdown. It should come through. I'm ready. I ตอน want แร to ก see some Call of Duty. ตอนแรกที่เขาใส่ There's a lot of ตอนแรกที่ moments เขาใส่ there สาม where you're คู่ gonna look ว่า in เขา the ลืม corner, เปล่าว่าวันนี้มันแข่งโบ puts it 7 the อะ other way, gets taken down. I'm really excited here because it also shows แล้วก็เพิ่งนึกออกอะ the เฮ้ยเฮียมันได้ way แข่ง that โบ 7 actually นี่หว่า these เฮียสองคู่พอแล้วไอ้สัตว์ it comes down to theดึก timing here. เกิน There's a lot of players that just go through really fast. Some players they take their นี่คือ time, they take it super slow. ผมไม่รู้ I want to see how these ใครจะรู้ players หรอ adjust to each other and how the Lokings adjust. Do they adjust really fast? Do they adapt really late? And for the side of Wolves, will it be the same? Will it be the king? ถ้ามันมาเราก็ไม่สนใจ show เราก็ปล่อย with those ปล่อย snipers ปล่อย once มัน again? พิม It พ์ just ไป depends Fun. on ให้มันเป็นอากาศธาตุไว้ play this map next, because obviously we're still trying to figure out what the next S&D map is. But we've seen previously from that S&D match ครับสวัส in ดีครับผม Arena อัครพล 1 สวัสดีฮะ that the Lokings ดี had ใครโด struggled because they were taking the first bloods. They were always losing those first bloods. Nian was just absolutely cracked when it comes to those long range engagements and how fast he can actually go flick. And the way that they were using their utils down the smokes, it was just so good. And so if we're gonna be playing a map like where เดี๋ยว they're รอ long บหน้า range, แข่งจบไปแล้วเดี๋ยวนี่แหละเดี๋ยวเล่นเกม more of แหละ their util, like their smoke, you can definitely go in ยี่รอบนี้แม่งพลาดว่ะ for Halo. He always gets to those kills when it comes to those nades. His angles are insane. The lineups he is really well aware of. But if we're going back again วันนี้ into คู่ a ไหน map บ้าง like คู่ต่อไป Meltdown, where MT it's been กับ gone for such DYG a long time, this is where you'll see how do เฮ้ย they เขาแพร่ study มอะไร when it เนี่ย comes to เมื่อ this ไหร่ map, เนี่ย right? If it's gonna ไม่ be รู้ a new addition, because มันดู obviously นาน Fire แปลก Range ๆ มัน has แค่ been เลือก played แม for ปแล้ว so ก็ so ฝั่ง long เองมาดู ever นาน since จั the งวะ competitive scene started. But ผม that's ไม่เข้า why ใจ we เรื่อง had the rating addition อ่ะ of these new maps to see ดึง and เฮีย also ยิ่งนาน kind คน of ยิ่งออก test ไม่รู้เหรอวะ how these teams do super well in these game modes. Yep, that is true. Adjustments, and we're gonna see how Coach Alea did study this map with the boys. And again, I agree with you. The utils, you เสี่ยว gotta start stun checking, ไม่เท่ามึงหรอก start ป๊อป throwing a dead nade. Just bait him out or something. You gotta do all these kinds of adjustments when it's when it's a ดี trip ครับ ดี to ครับ land เฮีย on พี่ the ใหม่ line. เราดี Just ไป bring แล้ว out แต่แรกอันนี้ everything. No point of hiding at this point already. So hopefully we do see ใช้ the หูฟัง Lokings อะไรอยู่ bring out ถ้า the หู best ฟัง of เล่น them เกม in ป this กติ SSD ใช้ because iPhone นะ at times they are แต่ a นี้ good มันเป็นหูฟัง SSD คอม team, but yes, we can both agree that this is probably their least มันไม่ favorite ได้มี game ผลต่อ mode. เกมอะ This is the mode they've been มัน struggling มีเอาไว้แค่ since พักแค่ ever ฟัง since เสียง Arena เฉย Masters 1. And Yeah. at the same time, if they do well, Beef Mommy, they always struggle. มันไม่ได้ closing ต่อ out ตรงกับ the โทร game. ศัพท์อ่ะมันยิงผ่าน Yeah. คอม That's gonna be the question marks coming in here. And for มัน Wolves, เลย I ไม่ mean, ได้ they're มี Wolves. You ผล already ต่อ know they're เกม gonna เวลาสตรีมนะ get it done here in this S&D. But definitely will be a battle because now it's 2-1.
we might not see that kind of wolves, that very aggressive wolves. They might play a little bit more conservative here in this game number 4. And that's considering like what kind of map we'll see. Yes. If it's like obviously they know firing range from the back of their hand. Probably the same thing with standoff also in แต่เสียง Raid, แต่ classic เสียง map ไม่ that we've นัก been พากย์ seeing คนขวา all throughout กู the ชอบ years. มากเลย But เสียง if มัน it's ดู a แบบ more ใส new จริง map, like let's say slums. I mean slums. Oh, Meltdown. เอาแบนอาร์เซนอลว่ะ Oh, it's bad. กูก็บอกแล้วว่าบูมันเป็นอาร์เซนอล No. Okay, so that leaves slums. ทำไมต้องไปอาร์เซนอลนะอยากเห็นจังเลยอ่ะ Let's just pick slums, man. Okay, well, whatever. จะมีใครทำแผนมาบ้างไหมเนี่ย Place. These guys don't want to play the new maps. Ew. Yeah. Can you be the quirky girls for once and choose like a non-conventional map, man? Come on. It's like these guys just want to choose some caramel macchiato. You know, switch it up. Get some. Switch it up a little bit. Get cold some brew. flavor in your Get some life. flavor with a capital F. But yeah, I mean, beef. Now that Meltdown's not here, I mean, Scott's. I guess we can just go with slums. That spiel was just like down the drain. Whatever you guys heard There's in the past nothing. 10 minutes Not that we're in. talking, just nada, No just in. forget about it. But slums, if ever it is going to be slums, is still going to be interesting because you still have the sniper sightlines, but that also gives an edge, so much edge for the play style of Nyan, where it's just fast, it's quick, lightning quick. He pre-aims, he pre-fires, he gets those kills, and for a map as small as slum with those angles down for those snipers, the ฉัน cheeky ลองดูเธอ angles, แข่งมันก็แบบนี้ Those เบื่อพิธี might กร have พูดอยู่ a ได้ hard มัน time. อยู่ที่เขา เขาไม่กด I will agree with you on that ไม่ one. ได้อยู่ที่นักพากย์ Struggle. And มันอยู่ที่ observe นู่น you know, I think แล้วจะไปด่านักพากย์ได้ยังไงเรานักพากย์เขาก็ต้องพูดไปเรื่อยๆเพื่อซื้อเวลาเนี่ย common with the jump spots with the wall bangs ให้แบบให้มันไม่เดดแอร์เกินไปอ่ะ common spots, you know, I just เขาต้อง let them พูดของเขาไป come through, เรื่อยๆ let อ่ะ the sniper second guess at the same time have these traps observe set เขา up ไม่ยอม ready. กด ถ้าเขากดเมื่อไหร่เดี๋ยวภาพมันก็ตัดเขาไปเอง แต่คือตอนเนี้ยเขาไม่กดไง Don't play behind double Ds. Don't give up too much space because I feel like if you are on defense on slums, just get mid-map control. You pretty much win the whole game. That's the only thing you have to do because once you give up that space in mid, ที่ถึงผมปาไม่ได้ you're มาดู pretty นาน much setting แต่ yourself ถ้ากู up ตอบ for ว่าไม่ failure. อ่ะ Yeah, I mean that mid-map control. Also the How I'm far we could trusting take them? actually that Kalo is going to be a มาแล้ว huge Oh, it's too niche. thing. It's Too the, I niche. was about What's to the- say, we อะไร only อ่ะ need one more. We got two observe เป็น niche. ที่อะไร And it's gray again. Okay, I was about to just say hello there. But yeah, it's Tunisia. Oh, I love this map. It's มัน gonna แตกกลางอากาศ it's หรือ gonna เปล่า be doing a fast push going into alpha, a 3 and นั่นน่ะสิ 2. Obviously, Winery going to be up and หรือ running. มัน over วัดมา here. แล้ว Clo มันอาจ goes จะ in วัด the วัด back. อะไรผมมาวัดมามุมนั้นน่ะ Obviously, ผมไประเบิดสูตรหมดเลย everyone ฝั่งนั้นน่ะ else มันแตกกลางอากาศ sniper แฟด versus อ่ะ And Chloe, does he get the call? Ooh. มาเช็คเฉยๆหรือ Oh เปล่า my god, that's just เฮ้ย unfortunate. ทีมตกรอบมึง That is สอน just ทีมเข้ารอบเหรอ If he gets เอาไอ้ taken เหี้ย down ก็ here- มันไม่แตกจริงๆมันแตก Oh, มันแตกกลางอากาศ actually จ wins ริ the งๆอ่ะ gunfight. How do you lose that if you're ไอ้ Zai? เหี้ยนี่ Claw shuts him down. แต่กลาง versus อากาศ five จริง now. ๆนะ Beef Mommy. เขาทีมเข้า 3 PM รอ on the บ board so ได้ far เบอร์ for แบบ that นี้ first ทำ kill. หาเลยนะ Here ไอ้เนี่ย comes นะ Wolves trying to Do push อะไร up อยู่นะ over at this A side. Still nothing yet, and I like this from the low ไอ้ kicks. เป่งก็ Not นิ่ง showing anything, not shouldering นั่นแหละ anything. They're just letting them แค่ come เบอ in. ร์สอง This is ม what อง you ไม่ want เห็ to น do. As เอา Luffy เบอร์หนึ่ง and เบอร์หนึ่ง Pen พี่ go ไอ้ out. เป่ง Check that side. Neon shuts down too. What is that? PJ goes เอาเรา in เล่นเลยเหรอ once. Just ไม่ giving รอ the เพื่อนหน่อยเหรอ pistol coming through with the Rafika takes him ไม่รอ down. ไหว What a shot coming from Neon. 3 สอง kills. คน ไอ้เหี้ยนี่54นะไอ้สัตว์ 2 มูฟ more for the มูฟ ace. ต่ออ้าว Claw takes down the player at the back. That's gonna be รู้ Peg. แล้วรู้แล้ว 2 versus เขารู้ 2. แล้วมันมาหลังแล้ว Might เป็นแผน happen เขา here, เหรอ Beef Mommy, but Nia with that แผน sniper, ที่ you cannot stop this guy. You only hope to แผนเลย Can you ถ้าตายได้รู้ว่าไอ้เหี้ยนั่นแฝงมาแล้วไง Gosh, this guy is เอ้ย just โดน cracked and he's สุ going to ซา be isolated right now. He does get that 4th kill. One more to the ace. It's just a matter of will King give you that ace? No, he doesn't. Let's Actually, see. he Oh took no, that. he did. He did it, yeah, Oh, he did He it. took it. Oh man, I thought it was Why? Neon. I was so Why? excited, King but Neon. it's okay. Yeah, yeah. We're in competitive right now. If your teammate เนี่ย will ชิง have เหนียน an สอง ace, คน เนี่ย ไง you just don't want to steal it ไอ้เหี้ย away. เหนียน But เอาไป there you 4 go. ไอ้ They สัตว์ force it into นี่ต่อ a ให้นะเนี่ย It's a 4v5. I don't know if you noticed. It was เนี่ย a 4v5 มีปัญหาจริง situation because one player that's เด็ก Peg เป็ด สองคน that was stuck into spawn and hello yet again. มือทนาย Good thing I อ่ะพอ wasn't, แค่นั้นแหละ Good thing I wasn't drinking water ดี unlike ครับ some ผมธ people, นวัฒน์สวัสดีครับ right? Drinking water while they're on camera. เฮ้ยแต่วูฟมันก็สุดจริงนี่เหี้ย But มันก็ yeah, ยัง I เล่น mean, อีก this นะ is สี่ one of, คนอะ imagine they are playing in that level, Nyan getting those kills, and they were down a man. So that's still really impressive for me to see. But we are probably remaking this. I don't know what's happening. I feel like Peg is still having a hard time connecting. And so they were all in one room too. They were all in one boot camp. So if one guy isn't connecting, does it mean that everyone else in his team, they are probably having some connection issues?
Yep. I mean, I think it's fine if it was a 4 versus 5. They gotta continue. Neon just went in there, take over the side on his own. I mean, I like the setup from the Low Kings there, but Luffy was just moving too much. You know, like no one was watching over him. He was the sniper บอ there. ทไม่ยอม Like, ไม่ you ชุ know บ that's คน gonna be a one-way จะ door ไปเอาสโม over เขา at ต้ม that มัด side. Beef. Why bother looking at that? พี่ก็ยิงบอทก่อนดี Where วะ you แล้วพี่ have ก็ the ค่อยชุบ biggest advantage there and มัน not ยาก look ตรง at ไหน the เนี่ย big door behind you. It's just small things like that will cost พี่ก็ you ยิง the บอท round. ก่อนสิ Well, I don't know how seriously both of these teams actually played it because ไอ้เหี้ยละ the call for a ฟังผม reset might have gone through already. So maybe they're just playing around because Peg, wasn't moving. And so I don't know. We'll see. When it comes to the rules, they'll probably have a remake this early on. I mean, if that one person disconnected like halfway through the game, then there's no choice but to play with just 4 people. So they're trying to fix everything right now. But with Tunisia being played, เฮ้ย it's like ไปดู it's ช่องบ๊อบ hard. I บี้ดี feel กว่า like มั้งเนี่ยส the ป A อยไป bomb ไกล site แล้ว is เนี่ย difficult, but with อะไรนะ Bravo, there'sดู just ช่อง it's บ๊อบ so บี้ดีกว่า open, มั้งเนี่ย it's so difficult, but you can throw ทำไม off อะ a lot of your ก็มันเร็วกว่าไง opponents บ๊อบ if บี้ you มัน do ดู plant แอป in จี the เนี่ย Bravo site. But Mm, that is แข่งกัน true. แล้ว The เนี่ย Bravo side has a แล้ว lot ผมจะไปดู of ยังไงอะ elevation, some Huh? height here. แล้วผมจะไปดูยังไง You just have more space to work with. I mean, นี่ A ไง is เดี๋ยวกูจะ very จอ open, ดู but a lot of one-ways coming through. You got เอ้ย 2 ดูผ่าน lanes ดิสอะ for the retake. เอ And อ for the offensive side, you got to time it perfectly with the player coming out from the second floor, coming out from the big door. So a lot of coordination there. But I mean, if you have Neon on your team, anything is possible. You just let him go in, and try to do something, and you know he can definitely just turn the game around. And มา if แล้ว you guys are Hey, watching hey, over the boy, at wa? YouTube, มา and แล้ว please do say hi as we start Hey, over boy, here. man. As มา well, แล้ว they keep the 1 and ไม่ 0 แล้วให้สป score. อยไหม ไม่ต้อง Before พูด that, มาแล้ว we have the remake beef as we continue with the same game actually. Oh my gosh, that's hard. That guy, that neon guy, having that 4K, dang, that's hard to battle because when you're dealing with a really hot player like that, พี่ดู it's โลคิง difficult เล่น to ดิ stop that momentum. But ตรงเบอร์ now หนึ่งอะ we're going in for our second round Wait a as a minute, Deck Bird2v1 is is gonna here. happen here. But Chloe ที่มันอยู่ actually ตรงกลาง wins ไซส์ that, เลย but อะ Peg he's able to get the trade down. Also getting that information that it's possibly going to be clear here. So คือมัน Peg's ต้อง going to ต้อง be a เชื่อ huge ใจเบอร์ playmaker 3 จัด if he เลยอะ pushes and wins his gunfights. But Susano does have that information down and Peg goes down. Yep, Peg does go down, and Yopi, there you Oh, go, la learn man from pit the old you. mistakes. อ๋อ As ไอ้ PJ เหี้ย and ตกใจ Luffy shut ผม down คิดว่ามัน 2 ยืน and อยู่ 1 ไอ้นี่ and กล่อง 1 so far, and finally, it didn't take them a while to get that first round beef mommy. Great trade-off coming through ให้ for สปอย them. ไหม ไม่ต้อง 1 to พู 1 ด so far. Let's see if they do the same setup, and I like their setup. You know, they send 3 on the right, let Kalo take care of mid, and now here comes Wolves. Though they're gonna apply so much pressure in mid. They're gonna let 2 players just go there. Just like Fast and the Furious coming through. They're rushing in now. Beef Mommy, the time's gonna be unreal. Luffy's gonna back up, doesn't give the call, but Kalo, he's gonna get pinched from all the sides here. ไอ้เหี้ยเบอร์ 5 โดนแซนด์วิช before he gets taken down. อยู่ดี And ๆก็ now ได้ the กินอาหาร bomb ฝรั่ง sequence is going to be planted Thank here God, by see. Bravo. เนี่ยโดนแล้วด้วย โดนแฟด One แล้ว player ด้วย is going to be really quiet, but อยู่ดีๆก็ได้ Chloe กิน does อาหาร get ฝรั่ง stunned, so that check is going to be อุ้ย huge. Luffy, though, on the other hand, gets that kill, possibility to get the second one, spots that one more player. Going to be 3 people into the side of Bravo, and one person's actually be chilling right there, and it's Nyan. You don't want this guy to be in that particular position because he just wins it every single time. King gets that as well, and ไอ้ really เหี้ย quite เหมือน quickly, แม่งเล่น did สไน say กัน that อย่าง if เดียว you อะ want to kind of มันแทบไม่ได้ throw ทำ your เหี้ยอะไรเลย opponents off the road, you go for Bravo, and that's exactly what they did. And there was no เอา presence บอทแย่ง actually ชุบ in mid whatsoever. They just rushed all ไม่ towards รู้อะ Bravo. ไม่เคยเล่น Yep, VR also it's Varbo and Neon, already at 7 kills. See if he can keep on going. And again, Wolves just run through the middle, just like a pack of wolves. Beef Mommy, look at that. They both jump at the same time as Claw gets taken down. ชอบ Zai จ takes ริงๆ another นะ one ตี down. กลาง And เนี่ this ย is just a masterclass ofตีได้ rushing Wow. into Nisha. Last player alive is going to be Luffy the Terminator. He's going to get reset to the next Ooh, round. 3 to 1. I mean, Wolves I mean, just yeah. running. แต่มันไม่ They're มี just ไม่มี running and ของ running มา and ปะ running. That's a มัน flawless ไม่ได้ round ปาของ coming มาเลย in ปะต from รงก the ลาง side of the Wolves, and they have มี no มี answer คนส่ง to คอนเน็ Nyan. ก I ให้อยู่ mean, there are no smokes. They're just แล้วสมอง welcoming สมอง them ก็ไม่ in มี each ใช่ปะห side. น้าต่าง Where are the smokes? You เออ know แต่ that มัน you're มี going ค to น be ส่งแฟลช met with เข้า a คอนเน็ lot ก of ให้ these snipers down. May it be in mid here or on in air, any kind of site, rather. ส่ง Because นั้น every คอนเน็กใกล้กับคอนเน็กไอ้ไซเล site, น every ส่ง line มี that we ส่ง have หมดอะ here actually has a sniper sight line, and Yan just plays it to perfection. And they're going to be slowing things down a little bit more, which is nice. So they're just getting that info down, waiting for his teammates to go and push. It's going to be an alpha push at ปล่อย the เอ moment. ว่ะ And so far, it's going to be an easy plant coming in from the Wolves. Yep, easy plant for them. See what happens coming through.
So far, nothing yet. Luffy trying to spot something. Gets that guy. That's going to be a first kill for him. Halo gets away with his life. 4 versus 5. Nothing playing mid, though, as PJ gets traded up by Yopi. Now 4 versus 3. So 25 seconds left. มันจะเข้า A ยังไงวะ And now they're waiting for the flank right now. Player number 5 is what they need to goเขา wait แฟง for. มาแล้วหลัง Flo นะ is going to be an essential player because everyone else from Wolves are actually having their backs โอ้ยโดน turned. หมด Speaking of, he gets that kill. Possibility to get that second one, but unfortunately he does go down as King and XK actually gets that. Dang it! That close. เหมือนจะดูดีว่ะ That was supposed to be a ไอ้ good เหี้ย play, but unfortunately แต่ everyone เหมือน has จะ won. เลยนะ I feel like they just didn't have enough กูว่า util หน้า to หน้า play เข้า with. เร็ว If ไปนิด they นึงอะ had like an extra stun, they probably ไม่ would ต้อง have รอ had an อีก easier สัก time นิ blocking ด up, นึง or อะ maybe even a smoke down. That is true. Maybe just, one moment could change everything. And what in the wow. What in Wow. the lineups? What in the lineups is that lineup? Larry coming in อะไร here. วะ just เหี้ย pushing. เขาตกใจเหี้ยอะไรกับไลน์อัพตรงเมื่อกี้วะ เขาตกใจอะไรอ่ะ It's about to go down. Right here, beef เฮ้ยมึงเป็น mommy. โค้ด OMG มา And ไม่ใช่เหรอ now มึง X ตก King ใจอะไร Bob เนี่ย is down. ไอ้เหี้ย มึงเป็นถึงขั้น So โค้ด far, 40 OMG เลยนะ seconds เว้ย left. เขาปากกันได้บึ้มบ้ามเป็นสัตว์ตกใจเฉย แค่นี้มึงตก Wow, ใจ what kind of movement is that? That is some movement. Marlow movement. Okay, never No, mind. I you're give up. pushing it. 30 seconds left. Nia now tries to shut them down. Gets the first one. The Reaping's gonna come through. Gets the second one as well. And 5 versus. Oh my goodness, King. Oh, ปล่อย A มันไม่ใช่เรื่องที่ดีเลยจริงๆว่ะ มันเข้าโคตรยากเลย Line up เนี่ยมัน Larry. เก็บไอ้ Now คิง he's ไว้ gonna ของ do จริง melee ว่า blast. รอบลึกๆอะใช่ปะ The แผนเนอะ disrespect. แม่งเก็บไว้ I แบบ mean, กลัว these กลัว snipers กลัวแบบ just cannot be เหมือน stopped. ฮาร์ด I แลน mean, ด์อะไร you เงี้ยกลัวแบบ saw the usage บา of ด the เจ็บอะไร smokes. เงี้ย Yes, but everyone was still ไอ้เหี้ยใช่เหรอ being pushed back. Like what we've been seeing, they need อุ้ย to แม่ง control วัด มึงวัดเป๊ะขนาดนี้เลยเหรอไอ้เหี้ย bring ทำไม that กูยัง space ต้องแบบ down, so ยืน bring นิ่ง in ๆอยู่ the เลยวะ flank. But like what we saw a while ago, Wolves actually had flank. They had a flank. อ้าวไอ้ watch, เหี้ยอะไรนี่ and แป๊ก A obviously lineup หายแล้ว is all over the place. We have a แต่ lineup บีมันก็ Larry เทคง่าย who's เทคง่าย but กว่าแหละ he's ทำไม always กูไม่ busy เล่ in น mid, แบบ looking like ขับ it's going มั to น be ฉ a ลาด B จังวะ push ไอเจีย now. แม่ง And ไม่เหมือน let's ไอ see. เจี I ย feel กู like โง่ player สั number ส 5 is going to be Chloe yet again. ที่ That's ก็ good ว่า that ไปไอ้ information เหี้ย to his team, but กู look ใคร at เป็นไอ player เดียวอะ number 2, man, coming in from the Wolves. Little He back. will be greeted. ไม่ใช่ใส่ Look อะ at that patience that this person has, and that flank watch definitely going to be essential. But it ผม seems รู้ like แค่ we นั้น actually didn't see that one player coming in from the low kings. Yeah, Luffy gets one though. And Neon. Okay. He got that kill. I was holding on to my breath there. Peg gets one. Neon gets one as well. But PJ. หรือว่าไอ้ใส่ A little วะ bit too long there. He has to move a little bit เฮ้ย faster. เบาไอ้หนุ่ม Coming through, so he ไอ้ can เหี้ย get one. เป็น No, เด็ก does ยิง not ไกล survive เกิน with the pistol. Trying to get. Who gets one? But it's gonna be another trade. Luffy, he needs to get this kill. 15 seconds left, but Exig and Neon shut it down. มันโหดจังอะ 6-1. My goodness, Beef Mommy. Just the timing. And PJ, if he had a better gun there, Two Beef medal, Mommy I would have gotten those 2 kills. Man, it's just มันซื้อ so ไซส์ผิด difficult เลยไอ้ to go เหี้ย up ไป against ไหนก็ Wolves ผิด where หมดเลย they're just covering วูฟ every ไอ้ไม่ให้วู single ฟไอ้ angle, โลคิง and อะ in a map like Tunisia, it's so difficult. It's similar to firing range where it's a lot of cheeky spots down when it comes to those sniper angles, and no one can actually แล้ว go มันปล่อย respond หมด even เล though ย you อะ have Luffy ดู and ดิ Susano trying ก to ลาง make วิ่ง that แบบ space. They're just not สนาม as เด็กเล่นเลย strong ว่ะ as Neon. Take a look at that, 13 to his name, creating so much space for his team. Again, they're hiding underneath the scaffolding, but it doesn't matter. Yopi Luffy gets taken down. Claw gets the trade. PJ gets โอ้โห 2 ยังดีแม่งลากไปได้ good สอง kills there. 2 versus 2 now, Beef. Zai spots that player. And, Oh. Claw Die. wins that. How do you win that gunfight? Oh, That's gonna be a huge kill. slow it Neon down. now. Oh no, it's all left to the MVP. You don't want this guy to clutch it up. เล่นแยกโดนนะไอ้สัตว์บอกก่อน Neon just pushing in, doesn't even want to pick up a gun. He wants to end it with style. Neon เล่นแยกมึงโดนนะ slowly pushing up. Has a lot of time to work with, but the timing's gonna be unreal. Neon does not hit that quick scope. Great strafe coming in from Claw. Finally stops the bleeding for now, Beef. But it takes ตกใจ a couple พา of ผ่าน rounds รู just to close คน up นั the บภาพต gap กใจ here, Beef. 2-6. Like what you said, it was very winnable for Neon, especially them being so isolated. ไลน์อัพ with the นี้ low นี่มัน kings. เฮียอะไรกัน They ครับ just เนี่ย played their angles right. แต่ They เขา were ฝ่า just กันทุก waiting, ทีม and เลยนะ that's good. You shouldn't overpush when you are just waiting for that plant. And Signs of Life coming in from the low kings, and now going to be a heavy push going in through mid. It's gonna be 2. ไอ้เฮียโดนได้ Neon inside, Neon yet again goes in there for the win. And it's still doable for this 2v4. มีมือ but, สไน I อย่าง mean, นี้ the สัก bomb คนที carrier ม is น่า in จะ a เจริญ very tricky spot right now. If he goes down, ไอ้พี่ว่า number จ่าย 5 โตเหรอ goes in there for a very long rotation. Will be in a very tricky spot. Did you see that? He didn't even mean to shoot that. As Susano takes down Ooh. one, Yeah, man, almost gets the second ยิง one, ค but ม Neon, ทั้ง oh, no, จินต no, นาการ don't peek. ล้ำเลิศ Okay.
just get back. ไอ้เหี้ยมันโดนได้ยัง Don't ไง want to challenge วะ that guy. He didn't even bother. He didn't even want to kill Luffy, but I guess that's just the hours of practice there, Beef Mario, where Nia knows that someone will be there. What a shot coming through from him. 15 kills to his name. A minute left as he spawns one more peg. Flicks on Claw. Susano นี่มันเล่นสไนด์ได้ทุกตัวเลยเว้ยเฮ้ย and as soon as we said that Low Kings, they needed to get more rounds here. เพราะว่าไม่เหนียนก็ใส่ Another one. 2 more. And the Wolves will tie the series 2-2. Oh man, I mean, we'll see if it's going to be 2-2. มันก็ต้องอยู่2คนนี้แหละ Wolves are very much on point when it comes to this S&D. The snipers just doing so much แต่ damage. กูแค่ไม่รู้ว่าใครอะดิบางทีมันอาจจะเป็นไซก็ได้ coming in from the Low Kings right now, surprisingly. when they're บาง trying to ที go เป็น enter ไอ้หัว into แด the ง site. ที่มันทำไง And so far, we ไอ้ are เหี้ย gonna มันก็ไม่แน่นะเว้ยไอ้เหี้ยมันไม่ได้โดนเปลี่ยนออกเลยนะ Information down, trying to get เออ that ตัว first ส่งข pick อง off. ไม่ And แน่หรอก once they create that space, and that's gonna be Susano or Luffy, but I mean, combined, it's not even the amount of kills that Neon has, man. Yep, that is true. 15. And now this is where Low Kings, they stop pushing up already. Now they're trying to slow it down, but King, he's going to be all alone here. Does he manage to get He's one song. or even more? ปรืดอ้าวเหี้ยทามมิ่ง First one in contact, the timing, that is so unreal. King gets taken down. That's going to be a free sight, but look at those 4 yellow dots. They're running. มึง They're จะดัก running ฆ่า as เหรอ How did you even know someone was there? Oh my That's gosh. just some ultra just instinct right there, amazing. Beef Mommy. Yeah, I mean, I mean, it's like you don't always like. You just want to. I mean, like, you know what? In his head, it's probably like, you know what? Let me just check this. Let me just check my มา corners. ว่ะเครื่อง And เครื่อง you เริ่ม already ติด know ละ that the Chinese team check their corners, but WPM Low Kings, they are at an advantage right now, 2v4. But Zai is going to be alive. Going to be taking some shots. Oh no. Speaking of, Oh no. Claw เจอ goes สไน down. อันดับ 2 3v2. Still very doable. X King brings it down very slowly. There you go. 2 and 2. Even my playing. God. สัตว์แล้วจาก 4-2 อุ้ยอ้าว Susano gets the kill. Zai gets the kill as well. Oh, but no. a 1v1. But a sniper versus up against Zai. You need to play time. Exactly. And Zai closes the gap and has no time to go in there for the defuse. And beautiful way to win this. Playing that time. Playing that objective. But oh my gosh. I still can't believe that he checked Winery, man. That's good. Maybe he heard Luffy there. Maybe he heard him, or maybe he just knew that, you know what? Hey, maybe someone's Let me here. just check. Let me just check. What You a know, why guy. not? You know, I got nothing to lose. And so far, he did get that kill. But I mean, 3-7 now. And this was the score that they had in that first game, Beef, or the Low Kings. See if they can get more. Now King actually aggressively pushing in, and this could spell trouble for the side of the Low Kings. But King, เหี้ยรอบนี้ gets ต้องมา some ลึกจัด space. They cuts down the map into half, but number 4 is looking at Susano. อุ้ย อุ้ย No, that is a ไอ้เหี้ยเห็นด้วย marker too. That's a double unlucky thing for him there, Beef Mommy. And King gets เหี้ยมันรู้ทุกซอกทุกมุมเลยปะเนี่ย 4 versus 5. He pre-fired it and got the kill. Luffy though evens it out, Gets one. so that's gonna be good. Now with that information down, where are you gonna go? They are still undecided as to which site they're going to be planting. As Luffy's still trying to get more kills, but obviously everyone else from the Wolves are just staying put up away ไอ้ from เหี้ย the นี่ angle น่า of ว้า Luffy ว right now. นั่นแม่งรู้ And สึก looking ว้า like ว an A execute might actually be in ไป the ว้าว works. So there's gonna be ระเบิด slow รู things down. So ระเบิด I mean, รู there's 57 seconds left on the clock, so they're still trying to be careful, but they need to move just a little bit faster. And looking like a Bravo or maybe even mid push is going to be in order. โอ้ย Yep, Yeah. 5 seconds. You're right. They got to Moveเลยช้าจัด making their way. And Zai here, timing is gonna be everything for him right here. If he decides to peek left or decides to peek on his right, oh no, he just gave it up. Gets in a different position. Plays that corner. Number 2, that's gonna be PJ. He's gonna try to clear it out. King Oh, look at the timing. goes for the rotate. That is just Wow. อีก it's แล้ all ว about timing right now. But Yeah. King decides to Yep. double back. โอ้ Hurts แต่ยังมาเอา PJ. ได้ปะ Takes him down. Gets away with his life though. But 15 seconds left. They gotta start moving right here. B is actually clear. No time to rotate. They โอ้ gotta คิง go มันจะ through แซน Yofi. ที่ไส้กรอก Gets in. ชี He ส gets ทัน taken เหรอ down. ไอ้เบอร์นั่น Luffy น่ะ already 10 inside วิ as well. น่ะ Can he find a kill? แซนด์วิช So far, nothing. 5 seconds left. They need to yeah, find the bomb as forward, well. man. Luffy gets taken down. The cloth is taken down. 3 and 8 match point for the side of Wolves. I saw the goodness of the plan. I saw what they were trying to do. They were trying to go mid to A, but the ดีครับผม information ป๊อก down ส from วัสดี mid to ค B รับ because they spread off, right? They were spread too thin in Alpha. If they really wanted to go for an Alpha execute, they probably would have added more bodies there. But instead, they decided to โอ้ split ย off. เหี้ย B มัน would เล่น have แบบ been the better place to go and plant. ไม่กลัวเขาวิ่งยัดมา5ตัวเลยอะ Native Peg Oh gets my that first God. opening pick. สไนด์ได้ Luffy ทุกคน goes เนี่ย down.
and the rest เรา of โหดดู the ดิ wolves are trying to จะไม่เคยเห็น even หัวแดง things ได้ส out, ไนเลย spread them out really nicely. นี่ก็ And ยัง now มาสี่ for คนแล้ว PJ spots one, gets that first kill for their team. Neon's going to be in a really peculiar spot. He does get taken down by PJ as well. Bravo execute yet again is going to be for the favor of the BPM Lokings. And PJ โดนแฟลชแล้วไปเลย side there. ไปเลยคนเดียวด้วย Unfortunate, but PJ ส่ง does get ส่งให้ตัว four. เอง เอา5ด้วยไอ้เหี้ย Nice วิน play เนี้ย coming through from PJ. Momentum has shifted to them for a bit, for that after that round beef, but 4-8 still on match point for the side of Wolves. And if you are WPM, just keep on being aggressive. Stop trying to play for the pick here. Because we all know that Neon is superiorly better than your snipers at the moment, and the เดี๋ยวเรา snipers ก็ are เกิด looking ครึ่งๆแล้วว่ะ struggling, both with 9 kills and Neon just 15 on his own. Exactly. I mean, if you're having that information that your snipers are actually having a difficult time, then you need to bring the space down, and that's where Bravo comes along. And right now, 2 and 4, that's going to be Neon and King. Should be difficult because they already have information that Bravo is a better hill for the Lokings to go and plant, but they do reposition themselves. I'm surprised they don't stack B, but that's still good for them. They're still trying to figure out, okay, we don't have any information whatsoever. It's a stalemate between both of these teams. Yep, that is true. And actually, did you see เห็นไหม PJ ใครเล่น did ตรงนี้ get มันยังไม่มีของ tagged ฟรี by King? He was trying to hit a wall bang, and fortunately for Wow. PJ, a hit marker saved his life. เหี้ย A มึงบ minute อกว่า and เหี้ย 5 กูเล่นมากูยังไม่โดนระ left, เบิด and ลง again หกอะไรอะ taking too much time for the Lokings. They got to decide now. I Hey, think man, the kapal Bได้แหละ just really works for them, มันต้อง honestly. ออก But กลาง now นิด King นึง though นิดนึง has But managed to King- switch over with the sniper, and this could spell trouble for them. Again, mean- 2 players, 4 wolves. Yeah, I mean, I get what you're saying, Beef. It might be the cat. Oh, King managed not to find anything. Here comes the push. I mean, อุ้ยเฮียพี่เจมาอีกแล้ว like went to B earlier. Maybe that could have been really good. As we can see, X King does get that kill. Clogo goes down. And everyone else coming in from the side of Wolves race to go into Bravo. 3v3. อยู่วน Everyone's หมด gonna ว่ะ be ออปชั่นหมด even ด้วย down. This is where the Lokings kind of struggled a bit, but they were able to play for time. 33 seconds left, and again, they need to play for that time. You don't even have to overextend. You don't have to show yourself. You just let เนี่ย them มึงว่า come คน to ใหม่จะ you. มีปัญหา Oh, กับพวก bomb's แม่ง gonna และ be สไน planted. อะ Oh, no. Luffy ไม่ goes มี down. เลย ไม่มีหรอกแม่งเล่นได้ทุกตัว Gets that kill ไอ as ยูโร well. ไหนก็ได้ One situation เดี๋ยว we've กู seen เก็บ this เอง before, ก็ได้ but Yopi, you need Play to play time. for time. Exactly. Yep, play for time. Spots him. Yopi gets tagged up. He has to back เรียบ up. ร้อยใส่โดนเล่นแง่ Zai has to chase him down. Yopi just great. Oh, yeah, like, unfortunate. He read the ประ play. สบการณ์ไม่ได้ช่วยอะไรเลย We are tied 2-2 so far, Beef Mommy. I think Yopi played that เกมเราเปิดมา perfectly, 4 ปี but แพ้ the 2 movement ปี was อะ not there as Zai ประสบ managed การ to ณ์ get him off guard. And Lokings, yeah, they managed to win 4 rounds. จริงเล่นบอลคนละเอียดเลย More รอ than อะไร the อะ first game, but still not looking good in S&D, Beef Mommy. And again, มึง they จะไป just เล่น need ร to อ win ไหม one S&D. If they can เล่นสิ win the ไอ้ next เหี้ย place นานชิบ spot, หายเลย มาเล่นด้วยเล่นด้วย they can make it through. But now, game สวัสดี 5, ครับผมคมด้วย game 6 coming up คุม next ด้วย year, Beef คุย Mommy. อุ้ย Get to ไม่จะหวดทำไมเล่า of Wolves as we move on to the next one. We're But moving don't on want. into the next one, and let's talk about that PJ SMD Ponian. map for a second. guys. แล้วโปรจริงมันไม่รอดตั้งนานแล้วกล้องเอ้ย The Lokings, you already know you're going up กูเคย against รี those พอร์ตไปแล้วใน snipers ซ้อมอะ down. We've ไม่ seen it already เคย in รี a พอร์ต few คุยเล่น rounds, ไม่ได้ but when อะไร Bravo was actually มันเกิน happening, 10,000 it แต้ม wasn't there. It was always that one. แล้ว They were always going into ก็มัน that ขึ้นมัน side. เล่นไม่ได้ They were มัน always ชวนไม่ได้เนี่ย going into, I มันขึ้น believe ว่า it was top yellow สา into มาร the ถ main ชวน tunnel ได้ coming in from รี A เจนที่ long ไม่ right เกิน in ห the มื่น back แต้ม end in the spawn. แล้ว The พี่อยู่แรง defensive อะไร side. แกน 3 That's where there was always a hole, and I'm really surprised Okay. like how open they actually leave that particular spot. And so ก็ตามนั้นเลยพี่แป๊บเดียวแหละน่าตาหนึ่งมันก็น่าจะเสร็จแล้วล่ะแฟนผมไปกินข้าวเจอมาเตล กูลืมไปแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมาเตลเนี่ยไม่จะจำอีกเหรอมึงจำเพื่ออะไรอะเล่นมาตั้งแต่ตอนในมิดยังอยู่ตอนในไอ้มิดไปไหนก็ไม่รู้แล้วเนี่ยมาเตลอะไปไหนตอนไหนแล้ว น้องกู หายหัวไปเลย หาเช่าไอดีเล่น 1-2 วันครับอยากให้เช่านะแต่ CP เยอะว่ะนั่นพอแปลแบบให้เช่าปุ๊บ CP น่าจะหาย ซีพีหาย น่าจะหายหมดนะ ช้อปปิ้ง
น่าจะมันมืออยู่อะหมุนนะ ต่อไปหมดยิงอีกแล้วนะจ๊ะ เทคออฟเหลือแล้วเทคออฟกับหาเซียน น่าจะไปจบหาเซียน เทคออฟเลยมั้ง ใครเลือกอ่ะ โลคิงดิ ไปเทคออฟด้วยก็ได้ อันนี้ได้ไม่มาหรอครับ ถ้ามาก็ไม่สนใจแล้วครับผมจะดูแข่งนะที่อย่าไปด่ากับมันแหละ ปล่อยมาพิมพ์แล้วก็ให้มันไปอากาศธาตุไปกูข้ามแชทแม่งด้วยไร้สาระสไลด์ยิงทำไง เอาก็กดสไลด์แล้วก็ยิงไงพี่เอ้ยสไลด์แล้วก็ซูมแล้วก็ยิงไง พี่ไม่เล่นพี่ไม่ใช้เหรอ ได้เวลาไปดูคอนเสิร์ตพี่เบิร์ดแล้วนะมาแต๋วอย่าบูลลี่ขอร้อง ไม่แล้วไอ้โคบมาอยู่นี่ได้ยังไงครับเนี่ยสายหลุดอีกอะเฮียเจอโคบอีกอะเป็นเฮียอะไรวะก็ตอนนี้แม่งเจอโคบอีกเนี่ย3 วันติดแล้วเนี่ยที่เจอแม่งเนี่ยเอ้ยเอ้าเฮียละสายมันหลุดอะอ๋อแป๊บนึงนะภาพค้างเมื่อวานผมไปดูสตรีมมันเมื่อวานพอยิงได้ด่ากระจุยก็อย่างนั้นแหละมันก็ทำอย่างนั้นอะเย้ยจะออกปาโทฟี่อีกเด็กเป็ดเดี๋ยวมานะแป๊บนึง ตัวแม่งวางเข้ามาอีกหนักเพื่อนวิ่งไปไม่ดูเลย
เร็วจังวะโคบไอ้เหี้ยวิ่งโคตรเร็วเลย แต่ช่วงนี้แวะไปดูไปดูบราซิลมายิงกันจริงๆมันเกินอย่างจะยิงหัวไปดูใครมาไปดูเฮียลาฟามาเหรอนิโคะหาดูได้ที่ไหนล่ะครับพวกต่างประเทศใน YouTube มีเยอะแยะครับผมใน YouTube มีเยอะแยะเลยนะแต่ว่าเป็นทัวร์แข่งของฝั่ง EU ของพวกบราซิลอะไรอย่างเงี้ยฮะสวัสดีครับพี่สิวพรสวัสดีครับเอ้ยมุกไปยิงเยอะจังอะยี่ที่หนึ่งนี่แม่งเล่นดีจังอะเจอตั้งแต่วันก่อนแล้ววันก่อนก็เจอแป๊บเลยแข่งมาแล้วใจเย็นเลย So far, it's going to be WPM Lokings. They have a pretty solid hold so far here in Pier 1. And one thing that I've actually noticed about the Lokings is that they're so good at controlling P1, which is really a hard hill to actually get. กูว่าแม่งไม่โหดไม่รู้สำหรับกูมองว่าแม่งไม่โหดเลยอะถ้าที่กูดูแล้วมันโหดจริงๆอะมีของไอ้ลาฟาที่อยู่นิโคอะที่เหลือสำหรับกูว่าแม่งไม่ค่อยถูกใจกูเท่าไหร่in order for them to get the spawns for Garage. กูถูกใจลาฟาสุด Still อะ contest the hill. They break down the players. It's gonna be one player. Peg is there to get that scrap time, and now they're back in the game for now. Beef Mommy, but the Lokings on the rotation, but Neon already at the pool side. Beef. ไอ้จุดแรกก็กินกันไม่ลงแล้วแต้มใกล้เคียงจัด Neon being a rat there, but it doesn't matter. โยปี้ทัวร์นี้มันเอาจังวะทัวร์นี้แม่งโหดมากเลยว่ะแบบแม่งหยุดใครไม่อยู่แล้วอะไม่ใช่มันไม่มีใครหยุดมันอยู่แล้วพูดสลับกันโทษที And also for the Lokings, they have the more favorable spawn right now up into the driveway, so that's going to be huge for them. They have a solid hold here so far in P2. It's really difficult actually to be here and to just control this hill right now. And โอ้ดูโยปี้ยิงโอ้ my god Yep, and so far they're playing really well. Beef Yellow Mommy King kills มันโหด going all จัด their เลย way. Zai struggling so far. Finally gets his เอาเหี้ยใส่กูไปเปลี่ยนสกินเฉยมันเล่นสกินทัวร์เราอ่ะปกติเล่นแพท And this is what you want from your OBJ player. Is getting kills that he needs inside the hill, just buying time for his team before they can help him out as well. As the Lokings, they get at least a full 60 in this. ว่าอยากก๊อปของแต่งไอ้เหี้ยลูฟี่มากเลยอะ Absolutely, and beautiful smoke coming in from แต่ไม่เอาแล้วมันยิง3เอ๊ะหรือว่าก๊อปดีซับมิดมันก็ยิงเยอะนี่แต่แม่งเล่นปืนใหม่ด้วย That's going to be Clo already down in position for the next hill and might be greeted by another ไอ้เหี้ยออฟเซิร์ฟมันจับอะไรอะทำไมจับทีมันมีแต่คนตายอะ
trying to capture that เหี้ย spot จะแพ้ชนะมันอยู่ที่ before they observe lose ปะ that เนี่ย gunfight, and this is actually looking pretty good for the Wolves right now to try and make a big ออ comeback. ฟเซิร์ฟแม่งจับแต่ละทีไม่มีแต่คนตาย Make a big comeback, but remember, อุ้ยเสียง we เกม have บัก some streaks from the side of actually no streaks, but the operator skill is going to be popped already. Ooh, Zai. Zai on the flank on connector gets one, gets the Oh second my as God. well. Get nice skills coming from Zai. Finally gets taken out by Luffy. 2 go down, and the Low Kings finally contest once more. Can they get the hill? Neon shuts them down. And here comes the Wolves trying to climb it back, but the contest just keeps on coming. And I like this from the Wolves. They're from the Low Kings actually not afraid to keep on โอ้โหแม่ง pushing เอา and ผ losing ม their เลย lives. ถ้าแม่ง 'Cause ได้ they ยิง know ยิงได้ they're ตัว gonna เมื่อ have กี้ backup ของมา from เต็ their มอะ teammates as Luffy being a big 1v1. King shuts him down. Here comes the Sparrow from King. 15 seconds left. He's gonna get stunned as well. Can spam the Sparrow. 10 seconds left, but good contest. And at the same time, the lead is still a little bit big here, Beef, but the Low Kings managed to at least shut it down to 30. And now we need to see the rotation coming in from the Low Oh Kings. my. They're still trying to go in there for the rotation down. Yopi gets that triple, gets rid of him, but just not allows them to go in there for the scrap points. Zai, though, in a really good spot, but unfortunately does get taken down really quickly. Oh. And we see Wolves actually getting a lot of these kills down so far into the next hill. And everyone else actually trying to go in there for the flank. Take a look at that. That's player number 4 and 1 coming in from the Low Kings. Tries to go in there for that control in mid. And so far, they're losing a lot of their gunfights in this hill. So far they are, but Claw though takes down 2. Luffy with the Annihilator gets 1. Can he get the second one as well? Yes, he can. Can he get the third? Misses that shot, but Peg trades him out. Oh, Let's give another bang. player. Peg gets 2 in a row, single-handedly breaking the hill on its own. Finally, PJ and Susano on the prowl here gets more, but Neon is there to get the trade, and the Wolves fighting for the scrap time, clawing their way back into this game. And the Wolves finally คิด gets ว่าไหวใน control แข่ง of this ป้ามา final เล่น scrap QR time เนี่ย as we reset back to P1. AR หรือเปล่า Wolves good comeback so far actually, Beef Mom. Yeah, it was a really good comeback, and they were able to หมายถึงผม use มา a เหรอ lot of their ไม่รู้เหมือนกันครับพี่ strategy entering into that last hill. They did have 3 operator skills to play with, and they were able to just slowly but surely get on the point that they lost in the last set of ผม rotation. เปลี่ยนโลมาเล่นเป็น This is AR แล้ว where ผม we ก็ get ไม่ to รู้เหมือน see กันว่าผม WP จะ Low Kings did a really good job เล่น a ได้เหมือน while เดิมไหม ago, and they're trying to get that control here into F, and so far they're actually losing some of those gunfights, and right now it's going to be Wolves getting those wins and also the points down. Yep, that is true. And if you notice, Beef, the last 3 hills, เนี่ย all ขิงเล่น been ฮิโล Wolves so far. The Low Kings struggled to at least get a point so far. Remember, the first time we were here at the start of the game, 23 points for the side of Low Kings. Oh, After Pettyพี่เดวิด comes in, not a fan เพื่อน of ยิง that ไปแล้ว usage. Beef Mommy, 99 to 94, 30 seconds left. Susano goes in, does get 1 so far, gets some points in, but 99 to 96, Zai just keeps on going. Spots 1, spots the second as well. Luffy trying his best to stay alive. มันเห็นอะไรวะ Manages to get some shots. กูยังไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย As Neon takes him down as well. Back and forth we go. 101 to 99. Again, the battle for rotation. This is where P2, it came to the side of the Low Kings here, but no one is near for the rotation. Well, it's going to be interesting to see how the gun comp actually ไอ้ is เป่ง a มันยิงนิ่ง big มากเลยว่ะ reason why the Wolves ยิงแบบ are actually เหมือนเรื่อง doing ความไว a good ช้าจัด job ๆ when อะ it comes to certain hills, but obviously right now in the first hill, it's going to be an even playing field, and this is where they kind of struggled here in P2, but they are first in, and let's see if the Low Kings เยี่ยวูฟ can สกิลยิง try, มันไม่ especially แย่ now เลย that นะ they ส do กิล have ยิง a แม่ง more โหด favorable จัด spot. เลยอะ And Chloe, especially with the gravity vortex, can shut them down really quickly. And speaking of, he does Oh, shut wow. down. ทำไมเดินไหลง่ายจังอะ Down the ไอ้เคโล Sparrow. อะ That's gonna be huge. But เดินแบบ also ไอ้เหี้ยเขา brings เปิด out ตีอยู่นะ the เมื่อกี้ ready, gets that second, but Chloe bringing out the operator skills is gonna be huge for them. Yeah, being huge, but the flash there, the util though. Zai misses the first, doesn't miss the second as well. A lot of operators coming through, but King is there for the spawn trap, the drop shot coming through. Nice shots coming in from King, and now the spawns have flipped. And so far, the Wolves, they have control of B2. They're trying to rack up some points here. 135, the bread comes in, and this really want to use it. Gets 1 in front, and now the Low Kings struggling to get in. 1 by 1, they fall. And ไป now มัน they ไป have to start 3-2 แล้วเด้อ rotating toward the side of the Low Kings, but the rotations ไปจบ the cutoffs 50 อีกแมป already, ปะเนี่ย the ไอ้เหี้ย traps หมด are ยิง there. เนี่ย And แบบที่แล้ว finally ก็ they จบ do get the 40 กว่า scrap นี่ time for at least 5 seconds, Beef, but now the race to P3 is 49 on. สำเร็ No, จอะ I am not a huge fan นี่ of that 3-3 play ยังไม่ถึง because ครึ่ง they เล were ย just fighting for how แต้ many มอะ seconds into the scrap points, but they could have rotated and got a lot more seconds here the next hill. And so right now though, Chloe goes in there for a really huge shot. Zai on the other hand loses, but Nian's gonna be good for แล้ว the ใส่เล่น backup. AR Nian's เซน going ด้า to be right there for the Hilo ด้วย contest as well. เอ้ยเล่น Everyone else LK from ด้วย WP Low Kings do an amazing job. So even though yes, they kind of sacrificed, got the scrap points in the มาแฟง previous อีกแล้ว hill and was late on the ไอ้เหี้ยตรงรู rotation กลางนี่ here เขารักจ into ริงๆเลยนะเข้ามาทุกวิน they're เลย now ว่ะ able to sustain, so that's going to be huge for them.
And I like this from the Lokings, double challenging together, using your Utils together, and this is what you want to see from them. Susano, great usage with the Purifier, holding down that barn side. Nice shots coming in from Luffy. That is what you want from him. Has a pred to use for that P4 break if they do need it. Luffy still on fire, gets that 6th kill in a row. Finally, the Terminator finally waking up, make that 7 in a row, make that, almost makes it 8, but the trade is there. Great trades coming in. Susano, big 2-piece coming in. Finally takes the lead, Beef Mommy, and off the P4 we go. The flip comes in as well. WPM finally getting that momentum that we need. 4 seconds to go. Claw gets taken down, but it doesn't matter. Battle for P4 comes in. They have a ไม่มี pred อั to นติ use เลย here, สัก Beef. คน Let's see if they decide to use it. Oh, Spawn's gonna be เป่ง in เล่ the นอะไรไว้ favor of the เป่งเล่น Lokings คอ right เปล่า now. วะ They don't realize that it's going to be the Wolf Spawn as well, trying to control it. King wins that gunfight. Kilo 141, one of the best ARs that you can actually get at the moment. Not just that, is able to sustain that hunter-killer drone. And so far, no one actually has a solid hold when it comes to the spawns. And so far, they're just spawning right across each other, so that's going to be a good situation to have if you're going to be the Lokings. Klo, though, brings out โอ้ the โห gravity. อะไรเนี่ยงงไปหมด He does get a lot of these kills ไอ้ down. เหี้ยทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก When it comes to that hunter-killer drone, and just like that, we got the lead change yet again here, and it's just so close every single มา time แล้ว here in ใส่ Hardpoint. So close. You ฟรี are ไป right, เลยแล้วกัน PJ. Trying his best to hold it down for his team. Does get tagged up. Claw gets taken down, but 183 to นี่มันก็เป็น 153 for the ทีมจริงๆ Lokings. นะ You've got all that time you need. I feel like they should just try to get some frags here, Beef, and just get that second floor control. Give it up already. Stop fighting for it. Susano gets his แต่ best. มันยิงกันโหด Gets มาก one. เลยอ่ะ Gonna be more players to beat. They're still fighting for it, but the pressure is just on for the Lokings, and now they give up second floor and might cost them in this next set of rotations. This is one thing that we've noticed from the Lokings is that they're not giving up any kind of scrap time, which is good, but what they're giving up is the setup for that next hill, and so far they're still trying to get that ความ control ไว้สกบ down ตอน to ยิง the กับ Wolves, ตอน and ไม่ even ยิง though ของพี่เท่ากันไหม that เท่ากัน they ไม่ had เท่า that ครับ hill ไม่เท่าไม่เท่า previously, they tried to set ผม up เล่นไม่เท่ากัน here. ครับ They are winning a lot of these gunfights down, but like what we've seen in the past 2 rounds here in P1 is that the Lokings แต่ are หัน actually จอกับยิงออฟ really สโคป good อะเท่ากันครับ at obtaining this P1 control. Yes, they are. They're finally about to reach 200-point mark, Oh. Beef, and now they have the lead once again. Big lead, 30 points so far. For side of the อีก Wolves, แล้วไอ้ just เหี้ย one ภาพ break is เดิม all they ปะ need. เนี่ย 200-point mark has been reached for the Lokings. Peng over at connector, trying to make a play. X-King takes down PJ as well. Luffy is there for แล้ว the วูฟ trade. ก็จะ Now ตี 20 ขึ้นมา seconds in. If 200 you're กว่า the Lokings, you're right, Beef. Do you still fight for this, or do you want to แล้วก็จะไป rotate? แพ้โลคิง No, we're fighting. We're fighting right now because they actually don't have a very difficult time when it comes to holding down P2. And they have one player always going in there early, which is always going to be Klo. So Kalo has a really solid hold when it comes to that anchoring spot. He will always do that amazing job. He's going to be greeted by 3 players though, so that's going to be difficult. วูฟต้องได้แบบนี้ใช่ป่ะมันถึงจะมีลุ้นมากกว่าในการเล่นแบบห Everyone น้า else on his เจฟ team have the P2 control at the moment. That's early P2 control. That's going to be essential for them to hold. Yeah, and that was a huge play for him. But Claw now at the back though, he's there. He brings out one, takes down one with the trophy system. But now this is where Wolves made that comeback last rotation, Beef. Now let's see if they can keep holding it down. As Luffy takes one down, that's a huge kill. You shut โอ้ down โห the โดน player ไหลจุดเข้า on มา top ข้าง of หน้า that Eddie, but Zai is on the left side. Just อุ้ยมุม free เหี้ยอะไร aiming and he gets free เป็นเทค kills นิคไง right there. เล่นในเวิร์ Sonic gets taken out as well. And the Wolves, they have control right here, but the Purifier does manage to take him down. And here comes the Spiral. They want to invest it. They want to end it right ใน here. เทคนิคมัน The ชอบเล่นมุม Lokings, เนี้ย they're trying ในส to ตรีม their มัน best to get in, just contesting. And this is good contest for them, but you're giving streaks on the ต้อง side กระโดด of จริง Zai. ด้วย He has a pred that he can use ไม่ต้อง later ยืน over มัน at จะ that เป็นเนิน P3 เล็ก Beef Mommy. Oh my ๆ gosh, จะมี Zai เนิ is น just ขึ้น so เล็ good กๆมัน right ก็ now. เห็น He had เข้าหมด an แล้ว 8 combo and a lot of the points down. Yes, it was actually kind of contested, surprisingly, but it was a really heavy utilization from the Wolves as กู well เรียก as มุมเทคนิค WPM อะพอเห็น Lokings. กูเห็น And เทค now นิคเล่น rotation คนแร finally ก comes through. Zai cuts the rotation of WPM Lokings going into the next set of hills. ไป But we do see 5-2 แล้วนะ really ไฟอ่ะ interesting push going ใช่ into เหรอ spawn, so that's gonna be huge as นี่ well. จุดยังไม่จบเลย Really big rotation มาเผื่อจุดนี้แม่งก็ไม่จบด้วย มีไปจุดหน้าด้วยมั้งเนี่ย until anyone's ball game. ถ้ายื้อกัน So เนี่ย anyone's ball game. Actually, that บ้าหรือ pred เปล่า made them actually spawn near. So Plat here, the timing, they take him down. That's gonna be 2 down, 3 more to beat inside the hill. เนี่ยมึงเล่น There's ใน gonna อา be ร์แบ more บไอ้ players. สาย There's gonna be 3 person side. There's X-King takes พี่ down ฝี 4. มือมันคนละมือกันนะดิ Luffy right here needs to try to find one at least. Finds 2 huge kills coming through, and that stops the bleeding for now. ไอ้ PJ on the เหี้ย back gets one, getsแล้ว taken down as well. Loki ก็ช Claw นะ gets another อื kill. ม and แล้ว now โล they คิง have ก็จะชนะ control 225 to ไปชนะ 220. จุดต่อไปนะ Gets one inside as well, and now จุด they นี้ไม่ have จบ control จุดนี้ once จะยื้อ again. ๆกันอยู่
operator skills. No แล้วจะ operators from 240 both เท่า sides. กัน All เหมือนแบบ up ที่แล้วอะ mono e mono with just the guns. แล้วโล Still คิงก็ gets จะ the ช guy นะ flanking. 234 to 220. The เยอะ contest อยู่ is เยอะอยู่ in. Beef Mommy. Back and forth we go. The game will not end here. We have to go to เหี้ยมันตึง P4. กันจั Yeah, ด but เลย you ว่ะ need to go for ไม่ that เฮีย next แม่ง set of ไอ้เฮีย rotations, แม่ง but ลุ้น they are จริง still ไอสัตว์ตอน fighting. ซัมมิต They're ไอ้เฮีย following พีเจ Madison ก่อน and ก่อนพีเจจะเข้าผมก็ลุ้นไอ้เฮียมันจะทันหรือเปล่าวะ Huge timing factor coming in from the Low Kings. And now เฮีย 4 แบบนี้ต้อง seconds เป็นอีก left, แล้ว they เนี่ย want every single one. And now for Oh the my. rotation yet ไอ้เฮีย again, แม่งตัดได้ they สองด้วย beautiful two Huge. phase. โอกาสของมึงมาแล้ว And that is going แล้วมึงได้เกิดฮาร์ดสองด้วย team. And now it buys enough time for his โอกาสของมึงมาแล้วโลคิงอะ He does go down, yes. ไอ้ Look คิง at it. เขาเสิร์ฟ Oh, ฮาร์ดสองให้มึงอะ be a comeback, but then Yan going in from the gravity vortex goes in there for the contest. ไหนใครจะ as เป็นพระ well. เอกโล Every คิง single one of these players from โยฟี่อีกแล้วเหรอโยฟี่บอกคุยอีกแล้วเหรอ more ใครจะ points เป็น coming in from the Low Kings and just 11 ต่อให้อีกหนึ่ง more. I คน mean, there's 17 more actually coming in วิ from ใคร the ยิงกี่ Wolves. ตัวแล้วอะ And ม now องไม่ it's เห็น just contest all 58 พี่ Oh, PJ, big kill zone from PJ. Gets โอ้ two in a row. มาแล้ว In a 1v1 here. Needs help from his teammates.เป็น Yopi right now พระเอก pushing up. Yopi is there for the trade again. เอา The แล้ว hero from game number 3. เหี้ยจบภาพเดิมเป็นสัตว์ภาพจำ Back and forth we go. 6 more points to go. Beef โอ้ย Mommy เหี้ยเป่ง gets ไอ้เหี้ย this. ไอ้เหี้ยเป่งมาถูกจังหวะจัด But a double kill as well. 244 to 237. Not yet over right here. Luffy right now gets one from the flank. The pinch. And here we go. Number 4 though. เบอ Beef ร์สี่อะ Susano สำคัญ can definitely make the play เบอร์ right สี่ here. He's สำคัญ gonna go in. He flashes in. Susano gets one. เบอร์ He เนี้ย gets สำ two คัญ as well. He gets เฮ้ย third. Susano big kills coming through. ไอ้ Two เหี้ย more points back and forth we มันนั่ง go. เหี้ยมันยื้ออยู่มันขับแบ็กจริง Holding it มันเอา down. จริงภาพ One จ second, it's not yet over as we go back to อุ้ย B1. เปลี่ยนจุด ำสัตว์มันเปลี่ยนจุดไอ้เหี้ย Seems very familiar, y'all. คู่นี้มันเหี้ยอะไรกันครับเนี่ย They have to up on it. Low Kings, they need to go and get it. โอ้ยสัตว์ Oh my god. เหมือนแบบสองเลย Why does this keep happening when it comes Wow. to hardpoint? Everything is just close เรื่องมันจัด changes every single time, and wow, my Oh. messed up because I've been just doing this the entire time. แต่ยังไง จีน Okay, ก็เป็น one จีน thing I would like แต่ to กอ commend รวม going in ยิง from แบบ the กัน low หนั แม่ง kings ยิง is แม่ง that เยอะจัดเลย step แต่แพ้ he was รวม the 5 คนมัน early มัน rotation มันไม่ every ต่ำกว่า single 40 time เลย because especially ยิงได้ at ทุก the คนนะ later half of the game that มัน rotation เดี๋ยว coming in เดี๋ยว from รอ the ดู Low สถิติ Kings ออก all มา the way เพราะ to ว่าไอ้เฮียโล P4 คิง was แม่งลบแทบทุกคนเลย huge enough for his team to get and catch เหี้ย up แต่ to จุด him. แม่ง Oh ไม่ได้ my gosh, what a I mean, game! What a game, that is right. We were just watching แต่ Claw ก่อน on the map. I แต่ mean, he wasn't ไอ้ที่ getting มัน much แพ้ enough แต่ screen ก่อน time, มันก็ but เป็นไงเฮียมันก็ยิงได้ if แต่ you เหมือนแม่ง notice what เล่น he กั was น doing, he ไม่ was รู้ the ว่า one จุดไม่ได้ rotating. He was the one getting the เออ flag. มันเล่น He มัน was the มัน one เล่น doing กันกว้าง the ไป offs. And in the end, I also want to commend Susano. You know, he's been having bad games, but here he stepped up 47 kills in this เอา game. แล้ Big ว Mom. แม He ปห got น้า that โล triple คิง kill จะ in ได้ไป the จีน end เปล่า where it stopped the bleeding. ถ้าปอนเข้าไป It แข่งมี also 60 made คิว wolves spawn out ยิงให้ถึง everywhere. 30 ก่อน And all they had to do ก่อน was ไป walk 60 into อ่ะ that hill and they got it. And now, one game away. ใช่ไหมมันจริง From going to สัตว์ China, มัน Big สัตว์ Mom. เลย One game away from เล่นกับ China. ล็อกต่างกันยังไง Oh, wow. เร่ง I ความ can't เร็ว believe it. คือ I can't believe it. 90 ถึง I mean, 300 ครับ okay, ถ้าล็อก you know what? 9 Let's 90 ก็คือ just 90 commend ครับ Wolves as well for always cutting it close in ว่าแข่งวันไหน hardcore, where we always มึง say แซะกู that เนี่ยแฟร์ one of the best มึงแซะกู hardcore เหรอ games right now is going to be WPM Low Kings, but it just seems แข่งวัน like ไหน it's a different story เย็ right ด now. They're แม่ cutting it too close for comfort. And ยังจึก I เลย mean, วะ the next game is going to be the เปล่าตอน decider. ยิงช้ากว่า And ใช่ไหม for ครับ now, I want พอ to ดีผม commend one player หัด from เล่นได้เดือนเดียว Wolves. I think ใช่ครับผม it's probably going to ผม be ปรับตอน Zai. ยิงช้ากว่า He had a 59. phenomenal run, 59 kills with the Kilo 141. Some people are actually pegging the Kilo to be the number 1 AR at the moment. So you see the angles that he played. He had, I think, the most กูรอดูสถิติเลยนะตอนเนี้ย straight kills to his กู name. อยาก So รู้มึงจะยิงกัน it's เท่าไหร่ fine วะแล้วมึง effort ตาย from กัน the เท่าไหร่ Wolves. อ่ะ I mean, you could say it's kind of like how Tectonic dropped 60 kills in the Yeah. Hacienda and still lost. So shades of that. อะไรอ่ะ and เขาไปพูดถึงเทคโทนิก unfortunately, ทำไมอ่ะ it's very พูด unfortunate เขา for พูดถึง Sam, มุมที่ the ใส่ Wolves เล่นเหร there อ because they were doing their best there, but Definitely. just big kills after big killsทำไม for ได้ยิน each player from the Tectonic อ่ะ side of the Low Kings and for Wolves. ไม่รู้ไง Just อืม I feel พี่ like ต if กไปแล้วลู they've กเอ้ย gotten a พี่ good ตกไปแล้ว start, Beef Mommy, we wouldn't be talking ตก about ไปไกล it เลยด้วย like this. Yeah, I Because there mean, were some moments there they could have gotten it, but they were just giving up easy kills. They were losing easy gunfights as well. At the same time, the operator usage สภาพพวก on the พี่มัน side ต้องไป of คัดก่อน of ดิ the Low ก่อน Kings, it ก่อนที่จะ always เข้า had มา a แข่งรอบ purpose กลุ่ม for พอ the ดี Wolves. Yes, they แล้ว were ก็โดน getting แม่งตั้งแต่ kills, รอบ but กลุ่ม it เนี่ย was not translating into points. and it's similar to what you said a while ago, like the kills don't really translate to the points where they obviously they wouldn't have known it, but Wolves actually was able to cut off rotation from the Low Kings in their last
last set of hills from P2 to P3 to fences, right? Got that 2K, but
they spawned even closer to the next hill. And so it's just really moments like that where you need แต่ to คู่ have นี้ more แม่งมัน knowledge จริง when it ว่ะ comes to the spawns. But obviously ไม่ in a ดู moment คือ like เฮีย that เลย when นะ everything's heated, it's just too difficult to แป๊บนึง tell. นะ And now taking a look at that, we get to see that วูฟแม่ง another ยิงไป hardcore play coming in 227 from the ตัว low เฮีย killings. As you can see over here, the cracked nature of both of มันยิง these ต่ำ teams. สุดสี่ ดูดิ ติดลบทุกคนเลย Everyone's negative แต่ชนะ on the side of the low kings. ไอ้ But สัตว์ taking a look at the other side, they're on the positive. Most of them are on the positive. It's like, what? Oh, never mind. Just like 2 players on the positive, but it's still their loss. So it just really depends on those essential and high impact gunfights that the WPM low kings always want. ดูไซยิง I mean, look at Sasano, ยิง 49, 60 49 ตาย deaths. 35 And เฮีย now the man on the hour, well deserved บ้า MVP บอ for คอแต Claw. กชิบหาย 1.64, 44 kills. เนี่ยเอาจริงๆอะเกมอะ 5,000 แม่งควร damage, เปลี่ยนเลยนะเว้ย 3 kill เปลี่ยน streak แบบว่า for him ไม่ใช่ this third MVP เป็นผู้ชนะ I mean, great. เฮียเป็น This เป็น is ตอบ great เกม stuff ไม่ได้ coming เหรอ out วะ from him. And now, มันคือแมตช์ไม่ใช่เหรอ now that we have everything out, now it's 3-2 beef. I think we can both agree that in history, we've seen the low kings. They've always been at the edge of it. เอาหมุน that is หมุน very unfortunate. หมุนหมุน เฮียมันยิงยังไง Oh, วะ we're ไอ้ gonna เหี้ย get 5 คน someone ยิง loading ต่ำสุด in the chat 41 right there. Okay, it's all good. It's okay, We're actually it's okay. watching on YouTube. เก่งกัน That's เนาะ our stream แล้ว right ไล่ now. ยิงอย่าง We're เดียว watching เปล่า right now. But yes, beef. You do know that the low kings, they've been in match play for so many times, beef. But can they close it out? That is the big question till this day. Even with the addition of Sasano, they struggled to close out against the Blacklist in GM4, and now can they close out against the best team in CDM? And now this is the question as to who will be ว่าหิ the มะไม่ essential น่าเลือก player into our เลด next หิมะ matchup, or who are ไอ้ going เหี้ย to be ไม่ the big names, because ปวด we've หัว seen it ไม่พ้น already, หิ the มะหรอก importance of ไอ้ creating เหี้ย space หิ จีน มะ for จีนนะ that จีน is ก็ done ชอบ with a sniper, คอน but โร it สอะ always, it doesn't work out all the time, right? You've seen it in Control, where yeah, he makes space, but there's no follow-up. You have to be in that objective. Now you saw a person like Chloe, where he will yes, try to Sai win มันโหด those จริง gunfights outside and try ใช่ to คน win ได้ those MVP gunfights in the ผม rotation ก็ว่ามันก็ to ควร the ได้ next นะ hard เอาจริง and ๆทุกครั้งที่ also วูฟ you แข่ง get ผ to ม see ว่า the ไซส์ไม่ importance ควรได้ of แทบเกือบ anchor, หมด but เลยอะ sometimes that doesn't work out, especially with those SNDs. Now we're going into the next อืม game. ถ้าแม่งแบบ It all ไอ้ boils เหี้ยนั down บ to แพ้ this. ด้วย Pressure ถ้า right now มัน on นับ the แพ้ number อะ one, the peg number ไอ้ one ไซแทบ team เหมาอ่ะ from ยกเว้น CDM. วางบอมที่เดี๋ยวจะมีตาที่มัน number บอก one จ team ริงๆอ่ะ from CDM. Let's see if they can bring it back. Beef, this is มัน it. ควรเปลี่ยน Control. ได้แล้ว They ไอ้ only have เหี้ย 2 maps to pick from. It's either Raid or Crossroads Yeah. Strike. So I mean, I feel like we can both agree that the consensus ก็ยังไงถ้าสมมติแบบ Consensus นับแบบเป็น RV แบบมันจะมี MVP ทัวร์ใช่ไหม อืม in English. ที่แบบใครจะแพ้ใครชนะแบบใครแต่ใครเล่นดีก็ should เนี่ be ย Raid. เออ Unless CS ก็เป็น throw it in Crossroads Strike. ไอ้ I ไซ would- อะ No, I don't want- I mean, I'm okay. You know, I'm alright. You know, Crossroads is a pretty good Fine, map fine, from I'll Cold make it War. จริง I'll take it. ของจริงเลยคนเนี้ย So, you know, ไอ้ I'm จริง okay คือ with that วูฟ one, มึง but เสีย let's ไม่ see. ได้นะถ้าแบบสมม And ติว่าจะ last มี time we ทีมไหน played ทีม on ใดทีมหนึ่งมาซื้อไป Control ต่อให้มึงเยอะแค่ไหน Remember ว่ามึงก็ space ห้าม that ขาย Team นะ PJ are bringing ถ้า out ขาย at ที the end of ที the มึง day. ไม่มีที่อะไรแล้วอ่ะ Outside of วูฟ the- อ่ะ เอ็มบัป the เป้อะ bullets, เอ็ม it บัป looks like เป้ they're on a sniper. I mean, it จริง pretty much slowed them down. เนี่ย in คือแม่ง offense. ห้ามมันห้ามขาย Definitely เลยจริงๆ depends ไอ้ไซ on อ่ะ the map, like what you ค่าตัว said. แบบ200 ล้าน If ยู it's โร going to อะ be ไม่ขาย raid, ไปคือ I หม feel ดแล้ว like ไม่เหลืออะไรแล้ว it's กับ still วูฟอ่ะ difficult to have that because there's so many close เล่นเกมต่อ and tight spaces that you can be taken down if you were a sniper. You need to play it right, and similar to what we เจอเร็วจังเจอโคบอีกแกขนาดกูดูแข่งจบกูยังเจอมึงอีกอะเนี่ย มัน เป็นเหี้ยอะไรอะ ไม่มันดูเหมือนกันโบ อ๋อไอ้เหี้ยเลิกกดได้แล้วเนี่ยกูจะไม่กดแล้วนะไอ้สัตว์ถ้ารู้ว่าจะกดแล้วจะชนมึงเนี่ยไอ้เหี้ยแต่ฝั่งกูก็มีกอนซี่ว่ะเอ้าแล้วไม่ชนขวาวะ
ช่องซีรีส์เลยที่ยินพ่อมึงโอ้บูชิวด้วยเนี่ยบูอยากเข้ารอบต้องใช้อยากเข้ารอบนะคอนโทรอย่างเดียวแล้วบอมแม่งหวังยากว่ะคุยเด็กแด้สวยตัวทองกดกอซี่ยิงไป17แล้วเหรอยิงแค่มาตัวแม่งหวานจังวะเหี้ย
ทีมโน้นเขามีที่ยิงทีมกูไม่มีที่ยิงสักคนหนึ่งแต่เอ้ยแย่แล้วต่ออีกแล้วโอ้ยมันเร็วจังอะโอ้มีที่ยิงกำลังจะยิงนะไอ้เหี้ยต้นมาแล้วไม่ทันแล้วจ้า Pick. Chloe has been a phenomenal player here in ถ้าเหลือ control จ้า as well. ไม่ทันแล้วจ้า Yeah, phenomenal PJ, and I like it from the side of the wolves, for the side of the low kings. You know, they know the wolves are going to be aggressively pushing for that spawn trap, but they managed to get some kills before they did go inside the site, and Yopi already putting some influence over this B site. Beef Mommy, and the double hits coming in from the side of the low kings. I like this from them. They're just applying so much pressure as Yopi does get taken down though, but oh no, they're still alive actually. And look at the side of the wolves, they're giving up again. Giving up that Bravo flag. ไม่มี That's คู่ไหน not ไม่ gonna ตึง be แล้ว good because that's a more difficult flag to be, you know, I mean, yeah, that is the most difficult flag and you're giving it up. A is actually a little bit easier to capture if you're going to be on the offensive side as you get to see Bravo into that third tick of progress down. They have it. Player remains. They do have it unless we get to see one stopping force. No, not able to ถ้า do แบบ it as นี้ it วูฟ finally ชนะ as player number one is actually แบบหน้ามึงก็ชนะเพื่อน Oh my god. gonna be winning มึงจะอยู่จะไปก็อยู่ตรงนี้แหละ PM Low Kings on the วางบอมมึง gas ชนะอยู่แล้วล่ะ Yep, they are. They just need to slow it down. One life advantage. They do have two operators to use, and here comes the push coming through. Luffy on your screen, watching over, being the anchor for the team as Yopi gets taken down. Number flank, Nian with the sniper gets one. Try to go for that jump shot. Nice shot coming through from Nian. 18 to 16. And Peg, here comes the spawn trap. Peg with the claw. Gets one. Try to get the second one. Finally gets taken down though. ไม่คุ้ม Shut เลยว่ะ down the เหี้ย claw. ตัวเดียวเอง And let's see Zydo on that spawn trap. Looking for players to beat. Halo in the mid play. There you go. That's a huge kill again. Shuts him down.
lets the players from the Wolves side. And here comes PJ though with the Annihilator. Gets 2 kills. That's huge right there. Shuts down more players. Gonna get the third one. He gives that call out though. Can they get that player โวกั inside ส their ไน spawn? เนี่ยนะเอา Susano เอาเหี้ย gets ตายเลย that shot. Huge kill coming in again. Just huge kill after huge kill. แต่มันจับเป้าใครมันได้คิวตลอดเลยนะที่ observe เนี่ย 10 to 10 so far. Bifami very winnable for both มัน sides. รู้ไง Player number 4, King's gonna be right there. It's gonna be huge. He also has an operator to play with. ดูดิเนี่ยมันจับใครไม่ได้ฆ่าหมดเลยดูดิ Spot. And so far, still going to be even when it comes to the playing field. This Peg also gets those kills เหี้ย down. แม่งขึ้น ไอ้เหี้ยทีนี้ถ้ามึงจับตาวูฟมึงก็ชนะแล้วเนี่ย แบบไม่ต้องไปจับโลคิงอ่ะ And as you can see, player number 1 มันของดีเลย the most damage actually. That's going to be Yopi. Going to be quietly นี่ going มันรู้ in ได้ for ยังไง that วะ flank, and they're just going to be waiting for him to get that information. And speaking of the man himself, he does get that kill. The information goes to the Wolves and needs to be taken care ไอ้ of. เหี้ยดูดิ That's a big โอ้ kill right there. ไอ้สัตว์เอ้ย Yopi คุ gets ณ taken ภาพ down though, จัด but he already did his part there. 6 versus 5. Susano Pero with the King ka sniper. ba? He's gonna spot his first player. Nice shot Easy coming through for him. 5 to 5 now. Beef. Here we go. But look at number 5, Beef. Halo. อ่า Can ต้อง actually ยืน make ด้วย the difference right here. No one's actually looking at the flank. Does he get that timing? Halo spots that player. The trigger discipline is there. He gets that Yeah. first player. Gets away. Back and forth we go. 4 versus 3 now. 13 seconds left. They need to go now. Luffy gets that first kill. 3 versus 3. ไฟว่ะ Spots another player. Nia with the sniper. Spots that player as well. Luffy now hopping on it. 10 seconds left. The purifier though Oh, makes the man. difference, and it's off to Yopi in a 1 versus 3. Yopi gets ก็ taken เกือบ down. อยู่ And อ่ะ you ไอ้ hate เหี้ย to see it, though. เอาลุ้นอยู่ I อ่ะ feel like if Claw just walked there, Beef Elf Mommy Elf didn't have king. to spray there immediately. Could have gotten อัน 2 นี้ kills เก่งจริ there. ง กูงงตรงจังหวะใกล้ๆอ่ะแบบส And ไลด์ส the วย flank มัน coming รู้ได้ from ว่าใครจะ Flo ฆ่าได้ is วะ just there was always a follow up, and that's the thing ด with วง Wolves เปล่า is that they're always going to be in โอ้ pairs. มันเป๊ะเกิน And that's just huge wins, but it was always close. ผมแบบนี้ฉี่ชิ่งยิงไม่ได้เลยอ่ะ สวยแล้ว Goes into there very aggressively, gets that first kill. Flo gets that. That's gonna be really big because he does get rid of 1 operator down. Yep, 1 operator down, but he does get traded out, and Peg just destroying มึง them ไม่คิดว่าจะตายบ้างเหรอ right now. And Susano with the sniper Do he needs help from Thai his teammates. He's gonna get jab taken down by Zion with the operator skill. And Zion now he's gonna be on a fury. จับ but ใคร Luffy เหี้ยคนนั้น taken down. ตาย No operator has been really doing well so far, Beef. So it's only been 1 to 2 kills so far. The snipers actually, Neon and Susano, making the difference for them. As Peg is in the middle, just cutting them off 1 by 1, not giving them an inch of space here. Peg sprays. He knows Luffy's gonna be on his left. But Claw is there for the trade as A is going to be captured here. PJ and the boys trying to push it up. They know there's going to be a player right there. PJ. Luffy is there on the anchor side, and there you go. That's going to be a shutdown, but A, 2 ticks already in. Luffy spots that player, takes down Peg as well. Nice shots coming through. Claw with the claw. Trying to make the play here. Luffy gets another one, and now the Low Kings on the gas pedal. Beef Mommy as they keep on going for the spawn trap. Back and forth we go. 20 to 16. PJ is there. More trades coming through. Make that 2 in a row. PJ, make that 3 in a row. อะไรอ่ะ Make it ไอ้ 4. เหี้ย He's taken down finally, but the damage มันอยู่รอดได้ยังไงวะ with the purifier. อุ้ยไอ้เหี้ยไฟมันเลือกทางผิดนะน่ะ Just see. ไอ้ถ้ามึงเลือกทางถูกอะ3 ตัวรออยู่ข้างหน้าเมื่อ Well, กี้ I mean, that's going to be an absolute break when it comes to the speed of คนละ2 ตัว Wolves trying to capture that alpha flag with just 24 seconds left on the clock. So what the Low Kings actually did was overwhelm alpha. We don't want to do any kind of fancy tricks into like a flank. No, we want a 5-man. โอ้ยยังมึงยิงไกลเกิน Alpha defense is solid, and that's what they've been doing this entire time. As alpha is slowly going to be captured, slowly but surely, the contest finally comes through. 11-4 is going to be a scoreline with 18 seconds left on the clock. But again, the presence of the firepower right now of the Low Kings is just too much to handle coming in from the Wolves as 18 seconds left as they finally capture that alpha flag, but with just 2 lives to 8, it's going to be so difficult. 1v1s being won right now by the Low Kings, and the final person, Oh. Zai, gets that เหี้ย kill. คู่นี้แม่ง Gets ตึง that จริง second ว่ะ repositions. LK24 in hand. ไม่ He's เฮี gonna be ยไอ้ playing ไซ ring บอก around the ไม่ Rosie, and Susano goes in there for the pistol kill, gets that. There we go. I mean, it's Jing always right. the defensive side that will ไอ้ win. เหี้ย in ดี this ใจออกมา position. Who will actually เชียว win นะ this ออกตา attacking เกิน round? ไอ้เหี้ยเป็น Always กลาง see หน่อย the Low Kings นัก winning พากย์ it อะ a little bit close when it comes to winning the attacking round. Wolves kind of struggles a little bit on the attack, so it's really interesting to see who's going to be winning that attack. Yep, and just that one So round's gonna be there's side huge, one. and here comes Yopi. Brings out 2, gets 2 kills in a row. Gonna try to run away. Gonna get the 3rd ไอ้เหี้ยมันยังลากไม่ได้อีก Does he get it? We I don't know if he got it. We don't know. Oh, Here no. comes the Preddo. Gets 1, and that's gonna be huge kill. PJ. But more players though. Luffy, they shut มา it วอย down. เนียน Neon's gonna be 1 shot, and the nade shuts him down. And good start actually. They shut down a lot of operators here, Beef Mommy. And Yopi gets taken down. Peg, 30 kills on his name with a Fennec. Nice shots coming through. 20 to 24. 55 seconds left. Peg
The timing's not going to be on his side, but the shots are going to be on his side. As Susano spots that first แต่พวก player, จีนมันยิง he ฟินิก has กัน help นิ่ง from จัง Yopi, and here comes the push from the Low Kings. They're going to try to get this A point already. Influence is in for live แม่งเล่นแบบ advantage. ยิงเข้าทุกเม็ดเล There ย you go. Player number 1 going to be spotted by 2 players of Wolves, so that's going to be difficult to get. Right now, it's going to be a TDM at the moment. Luffy gets those kills. ไอ้เหี้ยคม You already know ค that ม range of this gun is just absolutely ไอ้สัตว์ insane. เข้าทุกเม็ด Especially with that reticle right there, you Oh, will no. have pinpoint accuracy. WPM Lookings getting a lot of the kills down. 13 and 19 is going to be the lifeline. Ian gets Already, that Wolf. kill. Kind of gives a Already. little bit of a เริ่มแล้ว lifeline for his มาจบ 4-2 เหมือนเดิม spots 1-1 repositions, but ไอ้เหี้ยภาพจ guys, really quick for that kill. Yep, they have a 4 life ไอ้เหี้ยเอา advantage. จริง 30 ๆวูฟ seconds ต left. กมาเหี้ย They พวก need to สาย work ล่างก็ on สยอ this ง hill, อ but ยู่ Luffy still shutting it down. And for the side of Wolves, they gotta start. Don't throw their lives. They gotta คือ hold โล it คิง back ตก first. มามันยังแบบ As Luffy ยัง gets พอแบบได้ลุ้นว่า another มอง shot ใช่ปะล่ะ coming in. He knows there's gonna be a player on the left side. ไอ้เหี้ยแต่ Pop วูฟ spots ต him ก as มา well ก็ on สยอง side. กันอยู่ Misses อะ that first shot. You don't see that every day. Finally gets เพราะ that เพราะ second กับโล one. คิง What? แม่งก็ไม่ได้ What ฆ่า is เลย that shot? Zai, hold on, hold your โล horses. คิงชนะแต่ละที 9 to 10 so far. แค่ประมาณ Gets ไม่ถึง taken down. 10 แต้ม 7 to 10 so far. They need to hop แต่ on คิว it right ห่าง now. กันเป็น Luffy, โยชน์อย่างเงี้ย 7 to 9. PJ with the ติด annihilator. ลบกันยับ They need to win this round. They อ่ะ want ดู to win มัน this แค่ไป round. แก้เรื่องโซน PJ แล้วก็ brings it น่า out. จะจบ And แล้วปะ no one's watching the พวก side. ฮูบอะ It's gonna be more players. Claw, they're putting so much pressure on it. Claw gets one though. Zai now 7 to 5. โดนปะเนี่ย Gets a big kill again. เหี้ยวินเนี้ย 6 to 4. Neon looking for him. He does 4-5 finally get taken down, but 5 to 4.สี่ They need to hop 3-4 on it.นะ Peg shuts it down. 18 seconds left. Whoa! He gets 2. Peg, big kills coming through. โอ้ยเหี้ยตายแฟด 1v1 gets killed by โลจัด I hate to see it. 12 to 12. 2 versus 2. Claw with the claw right now. Yopi คอ gets ว้ายมันคอวิ่ง 1 versus 2. Has a lot of time to bring win. วิ่งแล้ว He shuts him down. 1v1. Neon versus Claw. Let's have operator. Let's have Neon sniper. versus Claw. Here we go. Neon with a sniper. You know how deadly he is. เขาต้องยืน This sniper. 50 seconds left. Beef mommy. เขาต้อง Who has ยื the timing น here? อู้แต่ติ๊กเดียว Oh แม่ง my เล่น God, ยาก here นะ we เว้ย go. 45 ใช่ seconds เนี่ย left. เล่นไกลแล้วเฮียนี่ได้ยืน Slowly เอา trickling จริ down. งๆ Turns เนี่ย to ก็ยาก SMD. อยู่เว้ย Claw and Neon. กลายเป็นเนี่ย Oh มัน my ต้องยัดไง goodness. ทีเนี้ย 35. โอ้แต่ทำมิ่งเฮี้ยอยู่นะทำมิ่งเหนียนอะ He has one hit. ทำมิ่งเหนียนเฮี้ยมากเลย เอ้ยทำมิ่งเหนียนเฮี้ยแล้วทำมิ่งไอเคโลอะ He checked the window. ทำมิ่งมันแย่อยู่ Hops on it. เนี่ยกลายเป็นในเหรียญต้องยัด Quick นะ to เนี่ย grenade. No nades. Nothing. But does Neon have time? Does he have time? แย่ คือ แล้ว มันเสือก He spots him คือ as มัน well. เสือกเป็น Here ติ๊ก comes the เดียว pump. เว้ย He's gonna go in. เข้าใจปะ And Claw wins the gunfight. That's gonna be match point for. โอ้ ถ้ามันไม่ถ้ามันไม่ใช่ติ๊กเดียวอะเลยเนี่ยมันยังมีเวลาทำอยู่ Huge. เนี่ย He played that so well. They were both so patient. แต่ I แม่ง mean, เสือกเหลือติ๊ก Neon, เดียว I ไง mean, it's a 50-50. You don't know what you're gonna do, right? He was in a good spot for that defense, but they both went for the hunt, and they just played ring around the rosy. And Claw just played that to perfection. He brought it close. Right now, Peg goes in there very aggressively, goodness. brings out the claw, spots out one more, and wins that. Yep, wins that. And now, if you are the Lokis, just have to close it out. But the Wolves very aggressively pushing เนี่ย on มัน today, คมจริง finally putting เฮียลู some ฟี่ช็อต pressure นั้น on it. And here comes Peg. More kills coming in through. But they finally get shut down by the Lokings. More players, but Neon does not miss with that sniper. PJ pushing up. He gets taken down. Gets flashed though. But back before we go 20 to 24. Neon goes in. Takes down Luffy as well. 5 life advantage for the แบบ side มึง of เห็น the ไอ้ตอน Wolves. กูเจอเคแซ Came ที่กูเล่นสไน inside. ปะล่ะ Takes down Claw as well. อันนั้น And then น่ะ for มัน the side มี of เห the ลือ Lokings, a 3 little bit ยังได้ scrappy เล่น here. เวลา Beef เย Mommy. They อะ gotta slow เหี้ย it down. Work as a team. Yeah, they're Man, say really we are tick vulnerable. deal, is that- They don't have to even be pushed out that much when it comes to the positioning in Bravo. And you see that Wolves actually had a lot of kills from that heady up top. Until right now, 2 ticks of progress coming in from Alpha. Only 1 player เจ็ด gonna ตั be ว right there, but Peg and Neon กู just อยากให้วู absolutely ได้เข้า wrecking the แล้ว site. ให้โลคิมไปไล่งัด 18-26. สายล่างมันกว่า Dude, I mean, Neon, he's just doing a lot of great takes when it comes to this particular hill. And as the Low Kings had the upper hand of winning that attacking round, you're just giving so much more to this guy right now. Neon is utilizing the spot that Luffy actually had with the LK-24. อุ้ย Low King ไอ้เหี้ยเพิ่งเห็นตะกอยิงไอ้เป๋ง Slowing things down, they need to. ไอ้เป๋งมาฉีกเลย 4-4 แล้วน่ะ When it wasn't really necessary to begin อู้ with. โอ้โหเย็ดแม่ เหี้ย Yes, Neon. เล็กชิปหาย Someone check this man's phone. ไอ้เหี้ย โดนได้ยังไงวะ 23 to ไอ้เหี้ยเล็ก 13, ชิบ 10 life หาย advantage. Fear the Low Kings. Do you เห็น want แล้ว to แค่เศษหัวอะ 1/3 หัว Honestly, I feel Oh like you gotta keep it. If you're the Low Kings, you keep It's it. a 1/3 21 and 11 isหัว gonna be really tough. It's a roughy toughie. Oh Right my now, god, they're we're just actually having a going to difficult round time. 7. Yeah, we are. We definitely. ไอ้เหี้ย are. วินนี้ It's มึง just ต้อง a เอา matter แล้ว of ล่ะ อย่าพลาดเลย ไอ้สัตว์ Still very ค่อยๆเล่น possible.
ไอ้เหี้ยแม่งส่งมานะสายบนแม่งของ เหี้ยแม่งโหด Win แม่ง every โหดจริง gunfight right now. I say สรุป invested DYT actually เอา beef. AMT And you know it's a 40 very กู5อยู่อะ questionable usage here, beef, อย่า but เล they ย are เพื่อน getting kills ของ that มัน they มัน need. Susano now spots that player 12-7, 5 life. They can definitely win this one right here. Big kill right here, but Luffy gets taken down. เอา PJ แล้ gets ว taken down วินเนี้ย 12-5 so far. If you're the low kings here, โลคิงต้องยิงคนละสองตัว right now, beef mommy. อุ้ยแต่ David วินหน้าปิด absolutely just saved ได้ it. อยู่นะ3 อันติ แล้ว They're looking at the same angles. That's the thing. I mean, this map is so difficult because there's so many angles. วินหน้าน่าจะมีอันติกันครบป่ะยกเว้นไอ้เป่งที่เปิดเมื่อกี้ไอ้เป่งเปิดต้นเกม มันจะได้แล้วเมื่อกี้มันจะได้แล้วไอ้เป่งอะ ใช่เหรอ ยิงอีก2-3 ตัวก็ได้แล้วกูดูชาร์จอยู่เมื่อกี้ ถ้าอย่างนั้นก็วินอันติไฟกันแล้วดิฝั่งนู้นก็น่าจะได้ครบเหมือนกันป่ะ ไม่รู้กูเห็นทำไมเขา รอกันอีกนิดนึงอะ กูเห็นเป่งจะได้แล้วอะยิงอีกประมาณ3 ตัวมั้งไม่ก็4อะ เว้ยแต่เป่งมันเพิ่งเปิดไปตอนเปิดเกมวินเมื่อกี้เองนะ เดี๋ยวมึงรอดูชาร์จดิมันจะได้แล้วกูดูชาร์จอยู่ อุ้ยสัตว์ชิงอันติวืดหมดเลยไม่โดนใครเลย เนี่ยเห็น They ปะ learned มัน the จะได้แล้ว lesson and now they เนี่ย pull it ได้ back. แล้ว ได้แล้ว Luffy gets taken down. They give a lot of space. Neon working towards that EMP as Sì, PJ anti. gets one as well. PJ วิน gets วิน two. ใช้อันติ But ไฟป่ะ finally, more players. อันติใครคุ้มกว่าก็ชนะจังหวะเนี้ย They ผม want ว่า to shut him down, but the trade is there. And there you go. They have to แต่ clear คอย it. Big แต่ play คอย coming เป่ง through. ไปแล้วนะเมื่อ But กี้ Neon with the pistol still alive. X เหลือ gets ไฟ one ปะ more. ไฟ Yopi นี่ shuts him down. Back and ไฟ forth we หัว go. แดง 3 life advantage for the side แต่ of โล Wolves คิง now. ยังไม่ได้ใช้อันติ As Yopi spots แต่สี่อัน one. ติ Neon trying to work with คิว his ห่างแค่ pistol. สาม He's gonna have เอ more อ ammo. เฮีย It คิว doesn't ห่างแค่ matter. สาม He เอ still งอ่ะ gets one. ไม่คุ้ม You เลย can't be having that. And now ต้องเหลือ PJ, ต้องให้ไฟ they're แย gonna กกั get น more เฉย kills right here. 24-21 so far. Susano clearing the base. He spots that player. Nice shot coming in from แล้วดู Susano โล from โล the คิง side. มีอันติ He's สี่ gonna be คนแล้วกำลังจะ overwhelming 5ด้วย his teammate PJ. He ไอ้ gets ลูฟี่ taken ไล่ down, เก็บอยู่ going ปะ to 18. So winnable ถ้ามันดัน side, มา but ได้ก็จบแล้ว man shuts him down again. About to reach 40 kills right here. Beef Mommy. 27 seconds left. No influence whatsoever. And they need to hop on it fast. Nice smoke coming in from เขา the จะมาส low โมก king. ซ้าย Only มา have to worry about that one player. กูก็ไฟ And ฟรี what เนี่ we ย saw ไฟ from ฟรี the low kings, เรียบ they ร้อย learned their lesson. They let Wolves use their เรียบร้อย operators so เอา early แก๊ on ป and they pushed back because ธ they นู know they ไฟ were going เฮโล to วอต่อ very be ไปคอ aggressive ต่อ here เข้า into แก๊ปแล้ว connector from tank room เรีย all บ the ร้ way อ to ย mid ตัวฮัตสองต้องอย่าตายอ่ะ control เฮโลตายฟรี for them. โอเค And now as they เหลือ use ธนู their โยปี้ operators อะ of their own, gonna be even things อยู่ out. ไหนอะ Susano gets that โยปี้ beautiful อยู่ไหนอะ possibility to get another one, but as we set our eyes in X King right now with just อ้าวไอ้เฮียโยปี้ยืนจุดอยู่ kind of struggling to get a lot of these kills. He's kind of like the weak link right now of Wolves. อุ๊ยแต่บี He is ก็ ได้ เข้ายาก บี อยู่ struggling, but บี Luffy เข้า now. ยากอยู่ A's been captured. Oh, Yopi yeah. on the flank. แต่ Gets คิว one. มาแล้วนะ Has to be huge. Does he spot more? King finding him. Takes down Yopi. หมายถึง But วู Beef's ว่าเข้า being บี captured. ยาก He's being so much space. So much space is being given by the side Ui. of the low King's beef. Susano, big plays coming through with the pistol. Gets one. Can he find a second one? Yes, he can. But King is there for the trade as well. 11-11. 1 minute and ตึง 20 อะไร seconds ขนาด left. นั้นนะเพื่อน They have to make the play here. King trying to make the flank. There's gonna be one guy at the base of the Slow Kings. He does get taken down. 9-11. Make that 8-11. More plays coming through. Zai now. He's gonna be one. เฮ้ย more. เฮียมูแพ้ว่ะ With Claw as well. Big โดน kill coming through from Claw. โดน Take รัว the เลย flag. They're about to capture it, and they're one more away. Oh, And my they God. have it. They're The going Low to Kings. China. They're going to China. 3-4. They my did gosh. it. No PvP Low Kings. They did it in 6. The protection. GG The Korean team. GG They're going to ยี่ the แม่ง top มัน four. สัตว์ Oh my god. Let's Who's go. gonna win? I said without any hesitation, man. It's the Low Man, Kings. so You're watching Jack. the Garena stream. We are giving Oh แม่งมัน the สัตว์ powers right my now to God. WPM Low Kings. But wow, powers. what a Oh. game can we talk about that control? Every single round. ไอ้เหี้ยแต่ hard point แม่งมัน It's จริง like for the Low Low King, Low Kings, they do a เฮ้ย phenomenal เฮีย job ติ่ง at ไอ้เฮียเป็นได้ adjusting. แค่ The ริ้ว first ล้อ two เป็น rounds, เป็นได้แค่เศษเล็บ ริ้ว ข ล้ อ อง แม่ง and อะ then on the ใช่ third ไหม attacking round, it was down to a 1v1. เฮียแต่แม่งโหดจริง แต่ผมเชียร์มันตั้งนานแล้วผมบอก ไม่ฮะแต่ยิงแพ้ทุกอย่างเลยนะ เออ ผมว่าแม่ง แต่ ทุกอย่างไปพลาดที่ เออ วูฟหมดเลย ไม่ได้ไอ้เจโรคิงไม่ได้เก่งเลยสำหรับผมอะทุกอย่างมันอยู่ที่วูฟอย่างเดียว ฮาร์ดพอยต์มึงดูวูฟยิงฮาร์ดพอยต์ก่อนไอ้โต ทำไมอ่ะ โอ้โหยิง ติดลบทุกคน โล Low คิงชนะ King ติด เนี่ย ลบทุกคนวูไม่ติดลบสักคน ติดก็คนสองคน ชนะจุดไง อืม ไอ้เหี้ยถ้ามัน เขา ไม่ บอก แก้ ถ้ามันจะผิดมันก็ไม่ผิดที่วูฟที่เดียวอะในโลคิงไม่ได้โหดกว่า แก้ วูฟหร ฮา อ ร์ ก ดพอยต์แข็งๆอ่ะ สายล่างอะหนาวขี้เลยตอนเนี้ย สายล่างหนาวขี้อ่ะกูเอาแน่ สายล่างก็แบบว่าจ๋าฟักกูไอ้เหี้ยลงมาได้ยังไงวะ Ooh,
โลคิงไปจีน คุยเป่งหน้าเศร้าแล้วมันบอกกูสารลั่นตาเนี้ยเป่งเซ็งอ่ะเดือดจัด เติมเกียร์ผ่าอะไรเติมตรงครับผม เติมตรงเลยฮะซาไลจีนคมทุกตัวแหละแม่งเล่นซาไลได้ทุกคนอะ งูแดกหมา ไม่หรอก หมากัดงูแล้วแต่หมาพลาดเองเขี้ยวมันไม่จมไง ไอ้เหี้ยจริงๆหมาต้องต้องชนะงูไงแต่นั่นแหละเขี้ยวมันไม่จม หมาพลาดเอง ไอ้เหี้ยเราไปตก พลาดหมด เมื่อ เลย เราทำโลโก้พังพรเมื่อไหร่ ไปสู้กับอะไรสู้กับงูสู้กับงู เอาไหม สู้กับงูเฉยอะแล้วพี่จะตั้งเป็นไงวะพี่ล็อตโลโก้เป็นรูปพังพรเนี่ย เป็นพังพรเมื่อไหร่เชี่ย ใครชนะ โลคิงเดี๋ยววูฟก็ได้กลับขึ้นมาอยู่ดีไปเจออัปเปอร์รอบไฟนอลน่ะส่งไอ้ฉลามไปด้วยยากอะดิMTตอนนี้ฟอร์มมันไม่เหมือนเดิมมาดิมันยังไม่เข้ารูปเข้ารอยเลยอะสกิลยิงแต่ละคนมันก็ได้อยู่หรอกแต่ทีมอะมันยังสเปะสปากันอยู่อะดิโลคิงชุดนี้ตึงสุดแม่งตึงจริงแต่ไม่ใช่กับวูฟอะวูฟมันเล่นภาคกันเองแต่ชุดนี้ตึงจริงตึงกว่ามีเดโมเยอะเลย แต่ผมว่ามันอยู่หน้าจะอยู่เทียร์สูงกว่า AMT นะพอๆกับ AMT เลยนะเดี๋ยวช่วง AMT ท็อปอะผมว่าตอนนี้โลคิงแม่งเทียบเท่าแบบนั้นเลยนะ มันได้แค่โหมดยิงอะดิ แต่อันนี้มัน AMT อาจ ตอน มันอ่านมันไอวางบอลมันอาจจะเป็นเพราะว่ามันเจอไอ้นี่ด้วยก็ได้ไง โอ้โห เจอ แล้ว เจอ วางบอม จีน วางบอม AMT ตอนท็อปๆไม่เจอจีน AMT ก็ชนะได้ไม่ใช่เหรอ ก็ใช่ ถูกไหมล่ะ แต่ตอนเนี้ยไกลหน้าผมว่ายากแล้วพี่ ยากสัตว์เลยถ้าบอกว่าจะมาคัดเบอร์จริงๆอะเราจะไปหวังเฮียอะไรกับเขาวะ เหมือนคัดทำไมวะมันก็วางไปเลยดิเนี่ยวางไปเลย4 ทีม จริงๆไม่ต้องเอาพวกกูไปก็ได้นะเหี้ย มึ กู ง ไม่มีหวัง ไป แล้ว อะ ตอนเนี้ย มึงมารอบไฟนอลไปเลยนะ OMG เนี่ยโลคิง AMT แบ็คลิสเนี่ยมาร์ค4 ทีมเนี่ยแล้วก็เจอกันเองเลย ไม่ต้องให้ตั๋วโซนนะไม่ต้องให้ตั๋วฝั่งเราวะเอาวะไม่ต้องให้ตั๋วฝั่งเรา ไม่ต้อง ไต้หวัน เล่าไออินโดไต้หวันมาเลเซียไปไทยไม่ต้องเล่าไง3มึงก็4 ทีม ไอ้เหี้ย เอาไปเลย กูจะไปหวังเหี้ยอะไรได้วะดูมึงเล่นกันดิโหชิบหายไอ้สัส ยกให้ ถ้า DBG ลงสายล่างก็ แต่ยากว่ะ แต่ถ้ามัน AMT มันเอาชนะได้จริงๆก็เตรียมหนาวกันนะไอ้เหี้ยข้างล่างอะ หนาวขี้ ทั้ง DBG ทั้งวูฟเลยไอ้เหี้ย AMT มีสิทธิ์โดน DYG ยังไงก็โดน 80-20 เลย ผมให้เลย ใช่เหรอแต่กูให้ AMT แต่ผมให้ DYG ว่ะ MT ตอนนี้มันยังสเปซสปากันอยู่เลย โหมดยิง ถ้ามองแบบเป็นกลางเลยอ่ะ ตอนนี้ก็พูดแบบเป็นกลางสุดนะ ไม่ได้อคติกับโลคิงด้วยนะ เพราะกูไม่มีที่อะไรต้องอคติกับโลคิงอะแต่เอาจริงๆอ่ะโลคิงมันควรจะต้องแพ้ด้วย
ใช่ฮาร์ด แต่ พอย วูฟ ต์ มันแม่งเฮียเสียดาย คอนโทรให้ชนะ2 เกมอะแต่ฮาร์ดพอยต์ควรแพ้ไอ้เหี้ยมันนิดเดียว โนโน่ก็ตึงจัด โนโน่มันผีเข้าผีออกอะดิมันไม่ได้ลั่นเหมือนไอ้ไซทุกตาดิมีแต่คนมีส่วนมากผมไปนั่งไล่อ่านไล่ดูไม่ก็มีแต่คนบอกว่าดีโนโน่แบกเฮียอะไรวะกูเห็นคนอื่นแม่งก็ยังแบกอยู่มันไม่ได้แบกแบบโดดเหมือนไอ้ไซอะไอ้ไซอะนะแบกจริงแบกไม่รู้จะแบกยังไงแล้วไอ้เฮียคือเป็นทุกอย่างแล้วอะยกเว้นจุดอะไซก็เล่นแบบว่าไม่ค่อยเข้าจุดสักเท่าไหร่นะที่ดูมันเล่นอะเหมือนเล่นเป็นตัวแฟกมากกว่า ถือแล้ววูฟตกไปอยู่สายที่ดีจีกับแบ็คลิสกอดอกรอกันอยู่ กอดอกรอกันอยู่ไม่จังหวะเนี้ยบูก็กอดอกรออยู่ ไม่ใช่ดีจีกับแบ็คลิสนะไม่ใช่ดีจีกับแบ็คลิส ของหือเลยอ่ะหือเลยอ่ะปวดหัวแทนอ่ะ ทำไมวันนี้ผมจับโทรศัพท์ไม่ถนัดอีกแล้วอะเป็นอะไรแล้วเอ็นทีตกอ่ะดูนายกอดอกรออีกอ่ะแล้วผมว่าคิวนายไม่น่าจะได้เข้าอ่ะ4 ทีมรู้ได้มันอยู่คนละสายกับบูมนะข้างล่าง แต่สายมันมีแบ็คลิสต์ไม่เหรอไอ้สายมันมีไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ ไม่ได้เอ็มทีตกไง ไอ้นั่นอ่ะ เป็นมีโว มีโว สยองแทนเลยวะ ไอ้เหี้ยยิงไม่ตอบ เดี๋ยวว่าส่งลิงก์อ่ะได้ส่งน้องอ่ะ
ไอ้เหี้ยกระสุนหมดใช่แบบพอกับโค้ดเหมือนกันเหมือนกันแต่ไซมันเยอะกว่าไงโอ้ยเฮียยิงไม่โดนอีกแล้วเจ้าไหนง่ายยิงไม่โดนอีกแล้วเพื่อนมันบังอีกอ๋อขาดเม็ดเดียวไม่เร็วอีกแล้วอ๋อเกมนี้ผมแพ้ว่ะไม่น่าชนะยังไงก็ไม่มีทางชนะแพ้จริงเฮ้ยแล้วผมกับไซเหมือนกันปะเหมือนกันก็แย่แล้วเอาอะไรไปเหมือนฝั่งนู้นเล่นได้กัน3 คนสวัสดีครับผมโอเวอร์ลอดโย่งสวัสดีฮะวันก่อนที่คุยแล้วพูดถึงคนชื่อปืนใช่ปืนกันซีดปะครับใช่ครับผมพี่ปืนกันซีดนั่นแหละเขาเคยเป็นCEO เกมเนี้ยฮะตอนช่วงที่เกมมันบูมอะแล้วเหมือนว่าพี่แกก็เลิกทำไปพอเลิกทำไปก็เป็นแบบนี้เลยแต่เอาจริงมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับพี่ปืนหรอกแต่ถามว่าไม่มีพี่ปืนแล้วมันแย่ลงว่ามันก็แย่ลงแหละตอนมีพี่ปืนมันดีกว่านี้
แล้วอย่างพี่ปืนเขารู้จักกับพี่วูพี่อาร์ตด้วยไงเวลาแบบเผื่อแบบมันมีแข่งอะไรสำคัญอย่างเงี้ยเขาพอจะคุยกับพี่วูกับพี่อาร์ตมาช่วยภาคได้มันก็จะดีหน่อยกี้โคสกินทอนดีไหมครับไม่ครับเคยมาถามผมไปรอบเหมือนผมจำได้โอ้ยเหี้ยคมจังวะเกือบอีกแล้วไม่ตายโอ้เกิดทับอีกแล้วเฮ้ยหืม หืม อะไรวะ
หืม อ๋อเคยแข่งทีวีกับพี่ปืน หืม อะไรพี่เจฟเป็นที่อะไรวะ สยอง สยองที่อะไร 1-1เปล่าอย่า เพื่อ เอาว่าเอาไหม่ล่ะคิโลอ่ะคิก6อ่ะ มา เอาไหม่ล่ะหวั่นหรือเปล่า มาดิเร็วดิ หวั่นเกงก็บอกนะ เร็วเหอะไอ้เหี้ย มือไม้สั่นแล้วมั้งชวนไปแล้วอ่ะกลัวเหรอกลัวหรือเปล่าก ดเตอร์ กูเปลี่ยนของอยู่ทำไมอ่ะ ไอ้เหี้ยเขาพูดอยู่ได้ โจของเทพไปยิงมึงไงของแต่งสุดโหดอ่ะ โอ้ ไอ้เช่นนี่โกงได้ยินเสียง อยากวัดไกลวะอยู่มุมหัวให้หน่อยอยากวัดวะ มุมหัวไหนอะ มุมหัวไหนก็ได้จะอยู่ไหมล่ะ เอามา ไหนวะ พี่ได้สโคปอะไรมีเห็นแบบ สโคปอะไร ของแต่งเทคโทนิก เห็นพี่เล่นเทคนิคอลหรือคูณ ของแต่งเทคโทนิก 3ของแต่งที่อะไรเนี่ย ทำไมอ่ะ ไอ้เหี้ย สำหรับคนเล่นสิงไงไอ้พวกเขาไม่ถึงอ่ะมึงอ่ะพวกเราเข้าอ่ะ นั่นคือสโคปอะไรอะ แต่ที่เข้าอยู่ไหน ไอ้เหี้ยแล้วความไวอย่างช้าไม่ได้ปรับไอ้สัตว์ เก็บ แล้วมึงก็เพิ่งเก็บปืนไหมขอให้ช้าจริงกูไม่เก็บแหละไม่ได้ปรับอ่ะ อุ้ยทำไมเห็นกูก่อน พี่ ผมไม่ได้เล่นเกมมิ่ง มึงเห็นกูก่อนนะเมื่อกี้ ปิงผมเยอะกว่าพี่แน่นอนอ่ะ เฮ้ยกูได้ยินเสียงหลุดแต่กูไม่รู้อยู่ตรงไหนแต่กูได้ยินเสียงหลุด ไม่เห็นได้ยินเลย กูดังกึกหนึ่งอะเมื่อกี้กูได้ยินเสียงหลุด ไอ้เหี้ยผมได้ทางผิดเลยนะ มีแค่ซ้ายกับขวา อุ้ยเอ้าไอ้เหี้ยทำไมเกิดฝั่งเนี้ยผมอยู่ตรงนี้พี่ต้องเกิดตรงนู้นดิวะ อุ้ย และ ไอ้เหี้ยนี่โกงได้ยินเสียง ก็ได้ยินกึกเดียวตอนพี่วิ่งอ่ะเข้าตรงก็ถือ.50เลย กูจะยิงหัวมึงไงแบบเหนียนน่ะอยู่ไหน เดินอยู่
เฮ้ยเฮ้ยไม่โดนเฮ้ยเม็ดเดียวไอ้เหี้ย อยู่ไหน เดินอยู่ กูได้ยินเสียงหลุดไปก่อน อุ้ยจบแล้วทำไมมาถึงตรงนี้อีกแล้ววะไอ้เหี้ยทำไมไม่เกิดตรงนู้นน่ะ อีจังปะ ไอ้เหี้ยแล้วที่อย่างงี้ไม่เกิดตรงนู้น ที่ยังรู้ได้เกิดตรงนี้หรือเปล่า ขวยอะไม่ทำเหี้ยอะไรอะอะไรพี่อยู่ไหนอะมองไม่เห็นเลยอะเฮ้ยผมไม่เห็นตัวพี่จริงพี่ลองมาดูในตีมผมดิ ตัวบักโว้เย่ย่าอยู่ไหนนะ พี่อีกแล้วปะเนี่ย กูได้ยินเสียงหลุดอีกอะ ผมเห็นพี่แล้ว ใช่เหรอ แต่อยู่ว่าพี่อะจะเดินไปไหนตอนเนี้ย อุ๊ย นี่นัดเดียว โอ้โห น้องกูอยู่ไหนเนี่ย พี่อยู่ไหนโอ๊ยโอ้โหไอ้เหี้ยแล้วกูมองไม่เห็นโอ้ยพลาดไอ้เหี้ยอีกแล้วเจ้าจุดล่าสุดยิงกูอีกอะโอ้โหเอ้ยกูคิดที่อะไรอยู่วะโอ้โหพลาดอย่างเงี้ยผมเตะ UL ได้เดี๋ยวรอแป๊บอยู่ไหนวะ โอ้โหแล้วพี่เจมส์นำผมแล้วเหรอพี่เอาของแต่งเฮี้ยๆอย่างนี้ยิงผมเนี่ยนะ อะไรของแต่งคนเล่นซิงค์ครับเฮี้ยๆบ้านมึงดิ คนเล่นซิงค์เขาแต่งกันอย่างนี้ครับ พี่ไปไหนกันเนี่ย ไม่บอก ไอ้เหี้ยได้ยินเสียงแวบๆไปอีกแล้วไปไหนวะหายไม่โดน ของแต่งคนเล่นซิงค์ครับของแต่งนะ ผมปวดแขนนะไอ้เหี้ย เป็นไง20 คิวไหม
หายไปแกโอ้ไอสัตว์ มึงปีศาจ ยิงไม่โดนอ่ะไอ้เหี้ยเป้าก็จ่อไอสัตว์เอ้ยเลือดลดแค่ครึ่งหลอดงงชิบหายแล้วถ้าจุด50เข้าหัวเมื่อกี้นะกดยิงไม่โดนเกมเล่นที่อะไรอะไอ้สัตว์ กูจะให้กระสุนมึงหมดไงกูจะให้มึงยิงกระสุนมึงหมดไงก็เลือกกูโลอยู่เนาะกูจะยิงทำไม โอ้ไอ้เหี้ย อดออกแล้วครับ นี่มาชุดเกี่ยวเลยวะไอ้เหี้ย เปิดขาดใจครับเจอของแต่งซิงเข้าไป เหี้ย ไอ้แค่อยากเล่นกับมึงอะแต่ไม่มีไอเดีย พี่ก็เล่นบ้างดิ เดี๋ยวโหด มันก็เล่นมาโหดๆเถอะแล้วก็แบกทีมซะแบกให้มันเป็นแบบว่ายิง100 ตัวต่อเกมอะไรอย่างเงี้ย มันโหดไป พวกคันหูเลยเฮียนี่แววอะ กูอยากได้ UL มึงจัง หืม อยากได้ UL ของมึงอะสกินอะ สกินน่ะเหรอ เฮ้ยลืมเล่นไม่ได้แล้วนี่หว่า ใช่ เล่นได้แค่ AR กับ SMG เท่านั้น HBK อะพี่ ปล่อย DYG มันปัญญาอ่อนไปกว่านี้ SVK เดี๋ยวแต่ถ้ามีบอมไฟลิงเดี๋ยวมันก็เล่นอีกไอ้เหี้ยนั่นแหละ ปล่อยมันปัญญาอ่อนไป แข่งยังเนี่ย โอ้แข่งแล้วออกการไฟ ใช่เหรอ เนี่ยตกใจ ไอ้เหี้ยนี่กระต่ายตื่นตูมแล้วพากูตกใจด้วย ก็เห็นวินแม่งขึ้นพอดี แล้ววินมันปิดแมปอ่ะผมไม่รู้ ปืนคงให้ความสำคัญกับครอบครัวไม่ผมไม่ได้อะไร อะไรเนี่ยคิดอะไรไปไกลเนี่ยหมายถึงว่าตอนมีพี่ปืนอยู่อ่ะ มันดูบริหารดีกว่านี้ไง อย่างน้อยมันก็ยังพอมีนักพากย์ดีๆเข้ามาแบบพี่วูอะไรอย่างเงี้ยเขาจะพอช่วยเหลือพี่วูได้เอ้ยเขาจะพอให้พี่วูช่วยเหลือได้ไงพอหมายถึงแค่นั้นเฉย ทำไมวะ โอ้หลอดเนี่ยเขาคิดมากเลยอะไม่ผมพูดเรื่องพี่ปืนมั้งตอนที่ปืนยังเป็นซีโอเกมนี้อยู่อะยังคุมเกมนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยการจัดการมันดูดีกว่าไงแล้วพอพี่ปืนออกไปมันก็ดูแบบเละเทะติดเรื่องติดต่อราวช้าเพิ่งจะมีดีก็คนที่เขามาช่วยเราคุยกับไอ้คนจีนในดิสแค่คนนั้นแหละที่พอทักไปเขาก็โผล่มาเลยอ่ะเพิ่งจะมีดีแค่คนนั้นคนเดียวอ่ะ เร็วจ้าด ไอ้เหี้ยปีที่แล้วยังต้องนั่งงงเอาคนอื่นมาแปลให้อยู่เลยไอ้สัสอุ้ยหวังว่าพี่ปืนคงไม่ลืมเรานะ ไม่ลืมโหเขาจำอย่างน้อยเขาจำกูได้อะกูมั่นใจเลย ไอ้เหี้ยเขาจำพี่ได้เขาต้องจำแอตโตได้สิวะ อ๋อเขาไม่จำหรอก ไอ้เหี้ยผมเป็นคนพาไปแชมป์ CGI เลยนะเขาต้องจำได้บ้างดิเจอหน้าทุกวันแข่งอยู่กี่วันชาร์เปอร์ได้เข้าตู้แค่กี่ครั้งเอง เขาไม่จำมึงหรอกเนาะ อ๋อพี่ปืนครับ ฝากเข้ามิดหน่อยครับ ผมขอใช้ชื่อมิดหน่อย เขาเป็นนี่ปะเป็นตำแหน่งอะไรนะผู้แบบจัดการอีสปอร์ตของมิดปะแบบ ตำแหน่งเดียวกับ จัดงาน พี่อาร์ตปะ
แบบจัดงานอะไรป่ะใช่ปะผมว่า จัด น่าจะอยู่แบบคอยช่วยพี่อาร์ตอะอยู่ฝ่ายเดียวกับพี่อาร์ตอะใส่ APS จริงๆเขาก็ต้องใส่ APS อยู่แล้วพวกนั้นอะไม่งั้นเขาจะไปอยู่ APS Thailand ได้ยังไงเขาก็ยิงปืนเป็นหลักอยู่แล้ว ผมย่อหน้าผมลงนิดนึงการไฟท์จบยังเนี่ยจบแล้ว ไม่รู้ จบแล้วผมเจอห้องแข่งแม่งเริ่มอีกแน่เลยว่ะแม่งชอบเล่นลิ้นเนี่ยกูปั่นตัวไอ้กิ้งอยู่ตัวไอ้กิ้งอะไรวะแกน4แล้ว กดไม่ได้เหรออยู่แกน4ก็ยังกดกับผมไม่ได้อะ ไม่มึงเกิน10,000 แต้มไงกูต้องรีเจนอย่างเดียว อ๋อเหรอมันเติมเกมผ่านไกลหน้าแล้ว CP ไม่เข้า เติมเกมผ่านไกลหน้าหมายถึงไอเว็บไกลหน้าใช่ไหมผมไม่ทราบครับ ปกติเติมตรงครับผมไม่ใช่ทีมงานด้วยนะ ลองไปร้องเรียนตรงเพจดูครับผม หน้าเพจ Facebook ของคออฟอะเฮียดันเบียเฮียดันเบียก็ดัน MP สิพี่ดัน MP เลย กูอยากได้สกิน CBR หมดไอตัวกินไม่ได้หมดอย่าไปหาเชื่อนะไอ้เหี้ยบอกเล่นสกินธรรมดาไอ้ไตเล่นให้ดูแล้วไอบอกแหกตาดูซะ เฮ้ยทำไมยังรู้ว่ากูยังอยู่อีกวะเอ้ามันอยู่ชิดเลยเพื่อน ไอ้เหี้ยนี่ก็มาถามมิ่งโคตรดีเลยอ๋อมาโดนแฟดอีก
ดีครับผมกายสวัสดีครับ อุ้ยยิงไม่โดนเฉย เฮ้ยเอาเฮียยังอยู่อีกยิงอุ้ย กระสุนไม่พอ แต่งแล้วจบยัง กำลังพี่ไปเยี่ยเยย่ากูมืออาเต็มบก อืม อะไรอะที่ไอแล้วก็อะไรLMG ช็อตกันอะ ช็อตกันโคตรยาเลยเฮีย เต็มบก เฮียไม่ชินเลย หนูจะตายเล่นอาตายน้อยจ้ะ อะไรนะ หนูจะตายเล่นอาตายน้อย ตายน้อยแล้วผมว่าตายเยอะ มันไม่น้อยอะดิน้อยมันแพ้มั้งที Getting in that trailer control. 3v3 is going to be our situation now. They're trying to go in for that Bravo push. Information finally goes down. And no one's going to be there in Bravo. So expect there's probably going to be a post-plant push coming in from ไอ้ Almighty. เฮียฟาเจกูใส่ลายกระเบื้อง Post plant push coming in from Almighty มึงเรียกอะไรกับเบื้องอ่ะ so far. กูเรียกอะไร And ชูริ no เกะ rotation whatsoever. ชิ They've ติ been เกะ there for so แม่ง long. เฮียอะไรก็เหมือนหม No ดอะ recognition whatsoever from Almighty. They're gonna play a full retake right ไม่ here. ค่อยมีความสวย Bomb เฮีย should เล go ย down for DYG. They're gonna set up for the post แต่ plant. เข้าแล้วนะ Proxy in อุ้ยไม่ mid. เล่นแล้วแม่งเปลี่ยนไปเล่น Has the LK bomb, แล้ว and he might get เลิก caught โง่ off แล้ว guard here, B-Fam. I don't ไม่เล่นแล้ว know ไม่ how เอา ไม่เล่น he แล้ว has the bomb. ปกติเฮียนี่เล่น Bomb's HVK gonna go down, and still from AMD, nothing.
late rotation. I mean, I understand they're gonna play retake, but at least ถ้า get แจ้ง some เรื่อง advantage ไก่ for หน้า info. ไปแล้ว I guess they just want to try to retake it. It's gonna be a 2-1 retake. ก็ทำได้แค่รอครับผม No spots one. มันก็ทำอะไรได้มากกว่านี้ไม่ได้แล้วอะ I mean, this is always a Oh, yeah, no. really hot spot when it comes to the ไปรับห snipers, ลัง right? สามมาดิ Roxy spots one more, and เชียร์ 1v3. It's gonna be really difficult for Shut Up to go and have that take, especially with the sniper down as Roxy gets that เกือบ kill. นะ There you ไอ้ go, เหี้ย clean take coming in from DYG. And for Almighty, you're right. I mean, it's good to be passive เนี่ at ย some เนี่ย point ดู because แข่ you ง don't อยู่ know like ผู้ anything, ท้า but ย that's also สวัส kind ดี of กายด้วยครับผม a สวัสดี double-edged ครับ sword. Yes, you're saving your life, but you have no UL แรง information UL แรง whatsoever. แรงมาก It's so quiet in alpha. So maybe why not spread your eggs a little bit in different baskets and try to go in for that B? And that was a very open and free push coming in from DYG. As you can see, it's going to be a fast push coming in from Alpha. No retaliation whatsoever coming in from Almighty. No retaliation. Roxy trying to เนี่ย spray เดี๋ยว trying to ยา look กู for ก็ต้อง something. ยิง So ยิ far ง nothing. หลั But ง has ไม้ 4 ก่อน kills, นะ has ยิง the high skills in the lobby. เช็ค Ma with 0. Expect that to change. And Heaven actually ready for the trade here. Actually, someone does go in there, but there's if you look at the map, Beef 3 ไม่ players มี all นะ looking ไม่เคย at เห็น a MT long เล่นแบบ blue นี้นะ พี่ spot. เจฟ Shut up. แบบรอ So รี far, เทค has อย่าง no เงี้ย snipes. ไม่ Roxy มี pops นะ his head. ติดแล้วติดแล้ Here ว comes the retake from Almighty. Are they gonna go fast? And I think that should be Ui. the plan. And Ui. if they go no Euthos whatsoever, just gonna go in. Heaven gets one. Chwam gets the trade on Irfan J. Incendio cuts down in mid. So now it's gonna be a 4 versus 3. 3 versus 3 now. Nono gets another one. 2 versus 2 now. Incendio Ooh, gets gets taken down the as well. pawn, Nono no? with 3 kills. Heaven spots another one. นัด but สุดท้าย Nono พอดี almost เลย takes บอก him down. Last one. 1 versus อุ้ย 1. Sunuo versus Heaven. He spots him as well. Who's gonna get the first kill? First shot right here. And Heaven! ไม่แต่เขาไม่เขา 50 seconds Ow. left, Heaven! No, no. Unfortunately, does not แล้ว get เขาไม่ได้เวลา it. หน่อยเหรอ Oh, that was Gets close. it. นั่นสิกูก็งงว่าไอ้โน Oh, โน่ that ทำ was ไมมัน very, วิ่งดัน very มาได้ close. ขนาด I นั้น mean, นะ like what you said, there were no กูก็งง แล้วไอ้เหี้ยตัวสุดท้ายเขารอดได้ยังไงอะ whatsoever in Alpha. They had a รอ really ดเฉยเลยว่ะ good flank watch ไอ้ to อเม be โน honest, and โน่มัน Ma, วิ่ง but he ดั did น go เลยมา down, so เหี้ that ย could ข have นาดนั้น given นะ an Almighty more of a reason to push. But Mhm. there you go. Speaking My. of Ma, gets that first pick, and Sedio goes down. ไอ้หมา Spots another one. Information given that there's going to be one person here in trailer, and you need to be careful if you're going to be that one player off. So there you go. That's a pretty big statement, and they're not pushing. They're not over aggressing whatsoever. Yep, and there you go. Sunuo กลับมา gets แผ่นส another แตน kill ดาร์ด and shut MT up. ว่ะ Just down the sniper for the team of Almighty, but แต่เพื่อน Heaven ตายหมด finally แล้ว on ไอ้ that เหี้ยสไน sniper. Can he find something? So far, another slow play from DYG. A similar tactics, just like in Wolves, from Wolves, Beef Mommy. Play it slow, gets a picture of the sniper, then we push up to A. Mm-hmm. Now we do see Sunuo. Still just pre-aiming. MT วางบอมวินแรกต้องแพ้ก่อนสังเกตมาหลายวันแล้ว อันนี้แพ้ยาว CR in hand, but there's gonna be 2 players watching. MT over ยังไม่ him. ชนะ Number บอม 5 's จีน getting เลยมั้ง bumped, slowly DYG crawling into A. Does not have the bomb. Is get just Oh, I love baiting this out play. the enemy here. I love this play. You're right. They should just if you're ไม่มี DYG, ใครเอาบอมจีนล B ง is เลยอะ clear. They're gonna go for it. And again, no recognition from the side of Almighty. Now it's only been Heaven. Does he try to go เรียบร้อย inside? To be side, that's DYG Ma takes down Irfan J. Hayes punishes him for หมาเอาให้ shouldering it, and now it's a 2 versus 5. You know, it's always the China teams that actually leaves one player to go around there for the flank, and not just the flank, but he just goes around and just gets those kills as Chuan puts the nail in the coffin. And what a 4-dimensional play coming in from DYG. They were making a lot of noise in Alpha, but they sent 3 men going into Bravo, knowing very well that Almighty has been leaving this particular site open. So let's see what's going to happen here. As player number 4 coming in from Almighty is actually not moving right now. That's Shut Up. Yeah, shut up, not moving right now. As Heaven does get one. โอ้ย Finally อย่างน้อย pays ตัว off เด in โวก็ that เจ็บอ่ะ rush. But for how many can they get? Heaven spots another one. Tags him up. Moss spots him. Heaven has to run away. Gets his life away with it. But look at number 5. He's actually inside trailer here. He can definitely just peek out. But the timing is going to be so unreal for him. Spots one. Incendio's going to go for it. Takes down Chwam as well. 5 versus 3 now. Roxy spots another play. Takes him down. Still winnable for both sides. They still have bomb here, Beef. And B is clear again. We need to see at least one player coming in from Almighty to go into that B side. Or just to clear that sideline. And speaking of, they actually bring 2 players down, so that's going to be huge for them.
เขาบอกรอนานแล้วนะ DYG ผมก็ทำอะไรไม่ได้ You ผม know that ไม่ใช่ทีม Almighty's งาน not going นะ to be doing the same mistake by leaving Bravo. ให้ผมไป But ทำอะไร they still stay put. They're not doing the same เรา play ทำเฮีย going อะไร to ไม่ได้ Bravo อะ as soon as Alpha ผม doesn't บอก work ไว้ out ให้ for เติม them. โตอย่างเดียว อย่า Let's เติม see อย่าง Nintendo อื่น checking อย่าเติม again. ผ่านอย่างอื่น Gotta be super ไม่ว่าจะ careful. ผ่านอะไรก็แล้ว Oh แต่ man, they're so good. เติม Look at ตรง that. อะ It's like ชัวร์สุด if this was like a round ago, they would have หัก gone ผ่าน straight บัต to รหรือ B, หัก but ผ่าน now บินโทร they're ศัพท์อะ cautious. They're not making any noise whatsoever. They're waiting for a push out here, and no one is going to be pushing out. They're ยังไง really ก็เช็ค quiet and send ข you วา in a really tricky spot. Barrel of the gun, almost ระดับ peeking out จีน of that เช็คแหละ doorway. ปืนโผล่ But it's a really แต่ good เห็นปืนละ crossfire I so think he far. knows. Oh, he sees him. He He sees knows. it. The wall bang does get one. โอ้โห But โดนหมดเลย Sunuo ว่ะ gets โดน another รว one. บ FDX takes down Roxy. Oh. FDX has to reload. Gets taken out by Ma. 1 versus 2. It's by the Clutch King, but the Clutch King right behind him already. Does he have the timing? ผมว่าที่นี่มัน Number วิ่ง two, กลับหลัง Sunuo แน่เลยอะ away from the trade, but I think Ma have heard him. ทำมิ่งจัด Here from Jay, ring around the Rosie. Ma still watching over that B long. He's not even there anymore. โอ้ย Does he get the timing right ได้ยิน here? เสียงแล้ว Irfan J has to defuse the bomb as well. Spots one player. Unfortunately, gets taken out by Sunuo. 5 and 0. เชี่ยหมากันนิ่งจัดแบบว่าไม่ได้หวังจะเอาคิวเลยอะ Hey. Yeah, it's looking like What the is 4-0 happening? Almighty is not going to happen. I mean, DYG is so good at just stopping the clock, just repositioning themselves. You saw that Almighty had the numbers advantage, but it doesn't really matter. They did not push Bravo right away, knowing very well that Almighty might be there. And Zendio spots one, gets that off the smoke. That's going to be huge for them. Numbers advantage to their favor. Still trying to spot a lot of these players down here. LK24 doing a phenomenal job in this competition so far when it comes to the long ranges. But you can see that DYG's kind of planning to go into that alpha push, but you get to see one. Shut up, tries to go in there for the scope. Everyone else in Almighty needs to move it. They need to move it เหี้ย now. เสียสโมก Incendio ลูก trying to spray ฟ down. รีๆเลย No. Oh, he does spot that play on the right. Wow. Spots it well, but shut up. Misses that shot, but Irfan J Alay gets it wah. before that. Nono gets 2, and that's going to be a 3 versus 3 now. Roxy, Sunuo, and Ma. 2 snipers, and Ma was watching the flag. The มึงมอง flag ท้องฟ้า gets มึง one ไม่ as ได้ตอน well. มึง Gets วาง one in the cross. I mean, 35 seconds on spots. Another one misses that shot, but has the information to give. Ma. ให้ปอน Oh, I think he just has the มึง timing มอง there. ท้องฟ้ามึงไม่ได้ตอนมึง Beef, วาง the timing is going to be so ไม่ได้มอง unreal right here. As he spots one FDX, he's going to get taken down. One more player to beat. Oh my god. ไอ้เหี้ยจุด Turns 50 and burns. Irfan J gets sent to the next round. แม่งเล่นเป็นปืนหลักเลยสัตว์ Can I just say how many times we've been saying wow because it's such a spectacle to watch ไร้ these ความปรา Chinese ณี teams play S&D. Can someone just count how many DYG times บอก saying กูก็ไม่ wow ต in ก an หรอก S&D ข้าง round? ล่างอะ Wow. ไม่ But เอา yes, it's just 6 มี and วูฟอยู่ a while ago, WPM Looking struggled up against Wolves, and this is a different นี่เป็นงัดกับ Low King นี่ว่ะ right now. The change in pace that they always get, even though they're down numbers, does เมื่อกี้ not หมามันปา matter สโมก because ที่เดียว we กัน can สอง trust ลูก their เหรอ teammates we can คน probably แฟดไม่ใช่เหรอ for multiple kills all at อ๋อไม่ once. ใช่สโมกเหรอ Slowing things แฟด down, ไม่ พี่ เหมือน getting สโม that ก information. Shut Up is kind of struggling when it comes to getting that information to his team. Heaven as well. I mean, for FDX, 1 kill. เอฟ for เตอร์ไก now. หน้าเข้าช้าสุด เขาบอกว่า So รอ for นาน now, แล้วอะ Incendio กูก็ไม่ could รู้ kill เหมือนกัน Nono. อะ No trade from the side of DYG. อินเจนรักไก่สวย They จัด still slow things down. 1 Double minute walk. and 15 seconds left. Irfan J spots one, takes down Sunuo. There you go. That's what you want to do. Try to get those early picks that you need. Of course, the snipers from DYG very, เอ็ very มทีแม่งนาวมีทั้งทีมเลยวะเนี่ย 3v5. อุ๊ยเกือบทะลุนะ One almost gets the collat, but has นิด information เดียว that has one more person right there. Player number 2 will be essential. FDX will be that flank watch just in case they want to go for Bravo. He's going to be in a more pushed up ไอ้หมา spot. เอา Ma ให้ gets 1, trades out Shut Up, 1 less lonely girl for Almighty, 1 less sniper. 7 is going to be in the scoreline. Wow. I mean, a while ago we saw Nyan just be an absolute like monster when it comes to the sniper, but everyone else in DYG, it's spread out. They're having so much engagement individually. They're doing so well, even though it's a 4v2. Let's see what kind of plan ดีวจีมันดู DYG ว่า can อ่าน come up with. อ่า Now, น this is ถู a กหมดเลย better นะเนี่ย passive play from Almighty. This is something that we should have seen a while ago because they do have their sides covered. Irfan J will be the first line of defense here from this alpha push. Yeah, first side defense. Ma, Chwam pushing up. Bomb is about to go down, and this round's still not yet over. Need to have one. Chwam gonna be the first line of defense. Let's see. ไอ้ what เหี้ย he เบอร์ can 5 find. กูไปยิง Gets one แล้ว goal. They know Ma's gonna plant it. Ma, try to get some plays here. Gets one.
Oh, almost gets the ว่า second. ถ้า but มี Incendio เวลา matches up. ให้มันอีกสัก Finally, นิดนึงนะ empty ผมว่าไอ้ the เหี้ยหมา first เอา round ได้ on the วะ board. ไอ้เหี้ยอินเซนอะ It still has a long way to go, Beef Mommy. And if this was the old rules, it would have been match point for DYG. Yeah. Okay, so it's a life coming from ID. Okay, let's go, boys. Okay, that's good. DYG, on the other hand, is just they're doing really well. I feel like the only falter that they had in this round is they went in their blind into alpha, and I feel like it was a little bit too passive. Now mid's going to be smoked out. They want a mid push going into trailer, but they're going to be greeted by one Oh. player. Heaven gets that first kill. Chuan goes down, and everyone else from DYG โอ้ย scrambles. เหี้ยแท็กโด Roxy น and ด้วย Ma get one apiece, so no possibility to get a second one, but smoked out yet again. Smoked out yet again. And now we do see DYG. They're about to plant the bomb. Smokes again. 3 versus 2 Beef Mommy. Now the retake comes in for Almighty. Heaven with a sniper. FDX with the CBR. FDX can probably get the timing here, but he just has to move a little bit faster. As Heaven gets 1. 2 versus 2. Heaven's gonna be in a pickle. There you go. Sunuo. There's gonna be 2 players right there. FDX is in a really good spot to possibly get this. Collateral ทำไมผมยังไม่เห็น but no, ตัว Sunuo เฮเว่น is มัน gonna พ้น be ออกมา right จาก there กำแพง for a มันยิง second. แล้ววะ Doesn't matter. ไอ้เหี้ย Valiant effort though. We're finally gonna be switching ส our วัสดีครับผม sides สริญญา as สวัสดีค defense รับ finally goes into DYG and Almighty. We need to see a different play Now, here. It's been FDX one เป็นเล่นสไน dimensional ป์ so far. They've been มัน trying ก็ to ควร go จะ in เล่น there แห for ละ the flank, แต่ but มัน I ไม่ feel เล่น like นะ their ไม่ flank เข้าใจ should เหมือนกันครับ probably be a sniper instead. There you go. Fast push going ทั้ into งๆที่คอนโทร Bravo. ลมันเล่นนะ Maybe no. แต่วาง maybe บอม yes. ไม่ยอมเล่น Trying to get that information down. No one else from DYG is actually going to be there for the defense. Yep, no one. And I feel like that's why they slowed it down because of the nade. Sunuo gonna get spotted by Incendio, and Incendio gets that kill. ตำแหน่งมัน 5 โดน versus 4. ตำแหน่งมันโดนไม่ได้ให้เล่นส One ไนหรือเปล่า movement near the window side. ดูจากตำแหน่งที่มันวางแล้ว Roxy and Heaven, and no ดู one's เหมือนมัน checking ต้องเป็น that ตัวตาย corner. ตัวแทนของ This is good for ของ ของ Almighty. เจโปมากกว่า Irfan J gets tagged up. ที่ Roxy ต้องเล่นกลนะ still not yet moving. Almighty made enough noise in jungle to think that DYG, okay, you know what, we're gonna spread it out. We're gonna bring 2 people here in Bravo. แต่ FDX มัน And ไป now นิ่งใน looks บี like ได้ for วะ Almighty, they're still trying to go for that Bravo push. Oh, no, it should have been Alpha, but here we go. Sunuo gets Oh an opening my. pick information down as they drop like flies. Shut up. Gets that Eesh. 1 kill though, gets the trade Eesh. down. He Shadip. gets that second, and he's alive. He's getting these scores down, getting the sight lines. 2v4 situation into the favor of Almighty. Bomb's going to be planted as they put down that trophy, but Chuan with that scope. Ma with that scope ไอ้ rather, เหี้ย and สี่ Chuan สอย with ยังไง that ให้ตัวเท่า grenade กัน evens things down, and Almighty cannot catch a break. And now bomb's gonna be down. Incendio planting. 2 versus 2 Beef Mommy. Big play right here. Heaven spots 1. He gets tagged up, has to back away. It's all up to Ma. And 1 versus 2 with a sniper. Definitely possible on his side. This is a good crossfire. 30 seconds left though. Gotta move fast. Ma. Does he check mid? Yes, he does. One more player to beat. It's gonna be อยากเล่น him หรอ versus Incendio. Incendio not moving an inch, and I like this from him. He's finally gets spotted as เหี้ยหมามึงโหด with ไป that, and that is a very, very unfortunate mistake from มันแต่ง LK ของ Incendio. อินเซน Veteran in the แต่งเหมือน game ผมไหม makes a small ไม่น่าจะ mistake เหมือน that นะ costs อิ him นเซน the น่า round จะ and ใส่ now match โม point โน for เอ้ย DYG. น่าจะใส่อะไรวะลำกล้องเรนเจอร์ แล้วก็ถ่ายแม่นนะ You already know เดา that the guys ยังไม่ได้ over ดู there เหมือนกัน with นะ the sniper. no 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 Oh no man. Again, ที่ we're กูก็ seeing ไม่ได้ดูแต่ such แต่ small แต่ตอนซ้อม mistakes, กับมัน and ไอ้ these ตั้ small ง mistakes ล่าสุด just อะ get they มันใส่โมโน steamroll มา out ร์ of กแมน control. That's why ไท we're แม seeing น a 1 and 8 กิก right กี now. Fast push coming แบงค์ into 50 อัน Alpha. นี้สา มา ระ ร์กแมน DYG ไทย is แม่น finding ไอ้ response. Heaven เหี้ย opens things I- up. โอ้เฮเว่นมาว่ะต่อสมอง There you go. 3 and 5, but we've เดี๋ยวรอ seen กล้อง these จับ numbers อ่ะเดี๋ยวดู before, and เดี๋ยวดู DYG เล does ข not care แต่ whether มัน they're เปลี่ยน down แล้ว in มั้ง the มันไม่ใส่ numbers. เจาะแล้วมัน 2 ไม่ people ใส่ coming แบ in บ for the ที flank แล้ว watch, so that's gonna be huge for กู them. ก๊อปกูก๊อป That's ตอน gonna มัน be เจอ no-no. ใครวะแบ็คลิสอยู่อะ ถ่ายโยกเหรอ It's gonna be no. Shut up. ไม่ Think ไม่ that ไม่ no, ไม่ no. ท้ายปกติอะแต่ 2 แต่ versus มัน 5. Do we ไป see เปลี่ยน another ใส่ retake เจาะแล้ว from DYG? จะไม่ทันได้ดูเลยตายแล้ว ปกติอะ Trying to go for more here. 20 seconds left. They หมา need to มึง go. โหด They ไป need to go as Ma takes ที่ out หมามัน another โหด one. จังอะ Spots that player as well. They need to find something, but no time left. Beef Mommy. อุ้ I ย mean, it's 50 What's seconds ahead? โอ้โห left. Nothing. เซี่ยวของหัวอีกแล้ว Way นะ to go. And so far, เสียวหัว nothing. It's gonna get taken แด down กจุด by 50 the คืน pistol, ไป and there you have it. 2 to 8 so far. Still a long road for the side of AMT.
a very long and windy road for Almighty, but they're doing it one step at a time. We never say never, especially when it comes to S&D. And now, EMT need to recreate what happened there. They went air for a faster push going into Alpha. They need to smoke out everyone else there. As โอ้ it's โห faster หน้า push. ขาวรัวๆเลยเฮีย Juan doesn't really get. He gets Oh the my. double kill. ขาว Even รัว though the nade was popped, even though the stun เกม was เร็วสั popped, ตว์ it was เกมเนี้ย just too fast. And A it's quick over. push coming in from the defense, and now DYG. เก้าสอง 9-2 อะพี่ series, a 9-2, ยังไม่โห very ดมาก surprising S&D. เอ I อ mean, we knew that these Chinese teams are so good in S&D, but they are leagues above compared to the Korean teams that we've seen right now. ขาดไปเปล่า I mean, they're just leagues above right เก้า now. สอง Beef อะ Mommy, ยังโหด 9-2. จัดเลย Vikings one more round. จะร้องไห้เหี้ย And I mean, I just don't know what was happening with สู้ the ยังไง Blazers, ให้ช especially นะ on the defensive end. Beef. They were giving up sights at the start, which is okay because you were trying to read the play. And then after that, just no adjustment whatsoever. Late เฮียหมาแม่ง rotations. โหดมาก They kept on giving the sight for free, especially when they do get a pick and the enemy decides to rotate. No defense เนี่ยใครบอกไอ้เฮียโนโน่คมอะ of the bomb. โดยหมาเอาไว้ โนโน่กูชิดซ้ายอยู่เลยอะเฮียหมากูแซงทางโค้งขึ้นมา เหมือนจำได้ว่าว้าวกับไอหมามาตั้งแต่แรกแล้วนี่ สไนจีนแม่งเพลินจริง เวลาดูจีนเล่นสไนอะนั่งดูได้ทั้งวันเลยใช่ไหมงโหดจัด อุ้ยเฮียแม่งเล่นตัวโรเซ่หมดเลย ตี้เดียวกันเปล่าวะ ไม่เน้นสไลด์เน้นแม่น ไม่เน้นสไลด์อะไรอ่ะ มันมูเมนต์มันโหดจะตาย สไลด์ทุกช็อตอ่ะ อะไรครับมันสมมติสตรีมใน AMT ใช่ไหม กูไม่เห็นมันดูแข่งสังกัดมันเลย มันยังเล่นอยู่เลยสตรีมเล่นอยู่เลย มันรักทีมมันจริงหรือเปล่าวะ เฮียใครเอาไอ้คัดไป หรือ AMT ฟอร์มแบบของไอ้คัดมันอยู่ ตัวคารากินี่เหรอ หาย โอ้ยเฮียแม่ง เ
เอ้าแล้วเพื่อนเดินผ่านเฉยเลยวะอุ้ยพอไปย้อนดูกันลืมแม่เลยมากมีเวทีแบนสลัมแบนทัสเซียMP แบนอโปมิลดาวเฮ้ยอยากเล่นดิจ้ายุงบอกอ่ะ อะไรนะเดี๋ยวดาวเหรอ อาร์เซนอลน่ะ AMP มันอยากเล่นดิ ใช่เหรอ ก็ไม่รู้ก็มันไม่ มันไม่แบนเหรอ กันแหละก็มันบอกไม่ให้ยินเซนไปพิมพ์อะไรในดิสอะ ไม่มันบอกมันไม่แบนอาร์เซนอลไอ้ยมันบอกมันแบนอาร์เซนอล ให้บอกแบน อินเซนไงที่มันไปพิมพ์ในกลุ่มแชท อ๋อไม่แบนมันแบนนะ อยากลองของหรือเปล่าวะ ได้ดูอ่ะได้ดู ไอ้เหี้ยมันเรียกพอมา มึงเคยคิดย้อนไหมวะ อืม มึงเคยคิดแบบนั่งคิดย้อนแล้วแบบว่าแต่ก่อนเราเก่งกว่าพวกมันได้ไงวะเคยปะ ไม่รู้อ่ะใช่ผมก็เคยคิด ไม่ผมว่าจะคิดว่าทำไมอยู่ดีมันถึงเก่งวะแล้วทำไมกูยังย่ำอยู่ที่เดิมวะดังนั้นที่ก็เล่นเหมือนกันซ้อมเหมือนกัน ย่ำตอกอยู่กับพี่ ดังนั้นที่แต่ก่อนแม่งไก่ชิบหายเลยสู้สบายๆเลยแล้วดูตอนนี้ดิไอ้เหี้ยขาดลุ่งลิงเลย พี่กูจำได้ไอ้เหี้ยตอนไอ้ยุคทองพวกไอ้เหี้ยหันมาขอซ้อมก็แบบโอ้โหแบบกอดอกเลือกทีมจริงเลยวันนี้ซ้อมกับใครดีนะอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้คุณซ้อมกับใครดีเนาะ ก็ของผมก็เป็นตอนยูแอตโตอ่ะที่ยังซ้อมแบบขาดหมดนะแต่อยู่ดีก็เนี่ยจากแอตโต ไม่ จ ต้อบ งหาทีมซ้อมไอ้เหี้ยเดี๋ยวทีมเข้ามาหาเราเอง ตอนนี้ซ้อมกับผมหน่อยครับพี่ซ้อมหน่อยครับกล่าวไปที่เทคออฟอ่ะ คือแบบที่ Still have one more chance. ซ้อมกับผมหน่อยครับ Game number 2, Bifami. Yeah. It's Aba gonna na be kapi. hardcore in takeoff. Almighty versus DYG. DYG takes game number 1. Let's see if things will be the same here as we see Heaven. เจออาร์นอนแบบไทยใช่ปะฮาร์ดพอยต์อะ Gets traded out as well. ไม่รู้ว่า มันเหลือ Submit อะ Roxy gets a Submit two-piece, Arnold and แล้วก็ so far take off map อะ control is the name of the game for the side of DYG. But Ifran J stops the ไม่ bleeding. ดีอาจจะไม่เลื Gets อกก็ one, ได้ gets two as well. มัน Nice แค่สอง shots แมป coming นี่ through from your ฮาร์ด friend พอย J. Yep, they're getting a lot of Bullshit. the open spaces โอ้โห down. อินเซนนี่เขารักจริงๆนะเนี่ย Incendio with a โอ้ right โห towards แต่ละ space. เม็ด He gets ไอ้ that เหี้ย beautiful 3K. ปืนลูกหลาน Nice. That's going to be really They're good map lacking. knowledge for him. And that sideline just gives that vital information จริง to มันก็ his โกง team. เล่นแบบมัน Sonoa ตรง gets นั้น one น่ะ his first kill. There you go, gets that second. แต่มันก็ต้องยิงโดนด้วยดิ Manage ประเด็น scaffolding because obviously แต่ง P1's นิ่ง going แบ to บแม่ง be a heavily โอ้โหมา contested มาว่ะ spot. สายนิ่ง But as a lot of the points are actually going down into the favor โอ้ of โห Almighty ยูแอล right โคตร now. แรง Yeah, a lot of these players Anh are chặt. going in favor of Almighty. But now we do see the scrap tag going to the side of ไปต่อ DYG. มาไปต่อ Ma on the flank. He's getting some anchor kills here. Gets 2 in a row. Big kills Ooh. coming through from Ma on a 5-kill spree, working towards that Predator missile. But Incendio shuts him down with the Wow. right tech AMR, the classic Yeah, gun thought that, that. you know, Incendio ไม่รู้ is ว่ะ in this มันจะใช้อีกเหรอ or in ก็นี่ไง general actually. โอ้ใช้จริง That's นี่ a ปัดหน้า combo. เข้ามาเลย They get gassed up, but it doesn't matter. Sonuo takes him down 26 to 25. Chwam on the flank, and there you go. They finally get the time for now. They clean มัน up. ไม่แบนจริง Last เหรอ player alive is going to be number 3,ย้อนกันดิกูจะ Incendio. ป๊อป He is going to be one shot, getsย้อน taken กัน down. They get full control of this beat.
Suno's like winning a lot of these essential gunfights right now. He's going to be the anchor for his team, and that fight up ให้กู against ส่งไงปะ the El Capitan is definitely going to be huge. Got And speaking Captain of, he gets rid of Nani him Gaddafi. again, and we already know that Incendio is going to be more of an anchorส่งใน for กลุ่ม his ก็ได้ team. And at the moment, DYG doing a phenomenal job here at not only winning the gunfights outside of the hill, which is the most Play, important top right play. now, but clearing out everyone just so that Almighty can't even touch it. เดี๋ยว So จริงๆ getting ใช้ a สอง lot of คน these ก็พอ points แล้ว down. ไม่ต้อง Rotation ใช้หมดแบบ not yet for ไม่ both ใช้ these คน teams. เดียวพอ ไม่มันต้อง As เบโตะ everyone ใช้ else from Almighty still wants to contest Wow. this spot, but we do see one player that's going to be FDX going in for that next set. That next set right here, and we do see Roxy takes him down. The pinch is there. And เสีย just เสีย like เฟนเน that, กไปอีกแล้ว AMT spawns out once again, and they can get control of P4. And this is where the side of DYG they can bring out their operators. นี่ไง and they're เหล็กของเขา Roxy brings out the Annihilator. Doesn't really spot anybody here. He does have a control of control. Finally goes down. And now Chuan does have เอ the อ ready เขาหลัง to play with ฉ also ลา the ด War Machine. ไอ้ So เหี้ย if เพื่อน they need help ไอ้เหี้ย going กู in, กู breaking ฉุน the จริง site นะเว้ยสม to ม go ติเว and ลากราฟ contest เหล็ก it, แล้วเพื่อน definitely เกิด be ฮิวแล้วไอ้ able เหี้ย to do ตัว that. ฮิวก็ยัง It เสือก still เข้า blew หน้า all อ่ะ across the board, and even though แล้วแม่งก็ตายไป Almighty เกิดหน้า went in อี there ก for that fast break, แล้วก็จะเข้าหน้าต่อ as long as they have oh no ไอ้ FDX เหี้ยเหมื he อนตัว goes กลา and งไร pushes ประโย out ชน์ชิ too บหาย fast and he was not able to use that Sparrow and they lose an essential operator. Well, they lose an essential operator so far, and they do get the final time right here. กระโดดยิง Get someone on top, and here comes the play. That's gonna be 3 down for the side of Almighty. We do แต่ see สกิล Sunro ยิง just DYG running in. นี่มันไม่ Gets one, มัน gets two, ไม่ but they ทิ้ง all spawn กับ on the C side. MT The Call of นะ Duty พี่ Mobile Gods giving them spawns. Incendio as well. Try to get some kills coming through. ส Roxy กิลยิงไม่ on พ your อ screen. ๆกันเลย Last 5 seconds, and ไป finally แล้ว Almighty they take the lead. Big โอ้ kill ยเสีย from เหล็ก the แล้ว Heavens จ้า against Sama. And it's all been the side of Almighty in the kill feed. เนี่ยกูว่าจีเนี่ย Almighty's ข้อ early เสียแม่งแบบ rotation into P3 definitely going to นั่นแหละ be กูว่ามัน huge คล้าย payoff ๆเรา for อะ them. แค่สกิล Same ยิง here ดีกว่าเรา P4, ไม่ but หมายถึง generator พวก control เรา is นะ going to be at the side of DYG. กับการเล่น โอ้ย Quite yet as play number 3 coming in from DYG. รับซับนะไอ้เหี้ย No, not มา able to จ่อ find แบ that บนี้ pinch. But the โอ้ spawns หมด are in their หมด favor, and no one else from Almighty is actually looking into that. Play number 3 might do a lot of damage. ถ้ายิง Speaking โดน of เจฟันเจแม่ง she ฟิก goes สวย down จัด again. Just cannot catch a break when it comes to Oh. going in แร there ง for มาก the ครั pinch here บ in control. Yeah, Lang coming in suit. from the picture, and now we do see Chuan Lang with the War maka. Machine gets 2 in a row, and they break the hill. 30 seconds left, and this is gonna be huge for them. They invested their PDA ต่อไหมอะ operator skills here right here. Beef Mommy, let's see if it will pay off for them so far. ดีเดย์ไม่ได้อีกไม่มีใครอยู่กับแม่งเลยสัตว์ในจุดอะแม่งอยู่คนเดียว 18 seconds to go. Here comes Ma with the spawn trap once again. That's gonna be 18 kills to his name. That's gonna be second kill. And there's gonna be another one as Noto brings out the purifier as well as the Predator Iyan missile. din A nga, little bit weh. overkill there, Iyan Beef Mommy, but so far it's been working. โดนไอ้หมากับพี่เดย์ลงไอ้สัตว์ But it But was they let tough Lil to fight. get rid of a lot of the players here, but it's like how well they were able to get a lot of these points down, but even playing the playing field. And now for hardpoint number 1, it's going to be contested แย่ heavily by นะ both of these แพ้ teams หมด because ยิงอ่ะ it is a very Yeah. open hardpoint. And right now it's going to be DYG having the more เข้า favorable รอบต้องทำ power โลชิง position, ใน which เหี้ย is ชนะได้หมดยิง scaffolding, อะ but they do have a power position of their own Almighty. And you can see that usually player number 3, that's going to be in second floor ตึง in อยู่ control. ตึงมืออยู่ That's ตึง going มืออ to ยู่ be a Captain Incendio with a right tech AMR, Ma. but looks like he actually changes his weapon. เรียกแม่ He งหมา changed his เนี่ย weapon, so Ma. no one is actually going to be spawning off into the snipers. That is true. แม่งเล่นดีกว่าโนโน่ตั้งเยอะไอ้เหี้ย Kill spree brings out the Freddy. แต่ติดตรงแค่ว่าไอ้โนโน่ดังกว่า Down one player in the hill. They're gonna contest that side, but Shut Up still alive. Ma finally gets taken down. It's all to Incendio to take the guy out off the hill. Yes, he does. เอ้ยลืม There's ดูของแต่ another อินเซนเลย player in front of him. 1-4 But gets taken down. Mono No, ba? no. He spawned C his อะ back. หรือเปล่า No, วะ he does not. 120. เมื่อกี้1-4อะดูแค่นั้นนะ 127, 128 points. ไม่รู้ Now อะ they have an 18-point lead Check on. in this series. 1-1-4 ก็น่าจะโมโนแหละ 1A And มัน so แท็ก far, actually, DYG doesn't really have control. เห็นเลยว่า I แบบแค่ mean, 1-4 Almighty rather doesn't have. แววคนเดิมไหมไม่ใช่คนเดิมมันตกรอบไปแล้วไอ้คนนั้นน่ะ offense, and that's why you need it because you spawn right there, right beside of P2, and so. เอ้ยยังดิ a while ago, มัน we อยู่ saw โว Incendio try to get a อยู่ hold อี of กกรุ๊ป that, นึง and speaking of, he tries to Vita, anchor that spot Vita. down. วิ Unfortunately ต้า for อยู่ก him, รุ๊ป the นึง Freddy is going to be a little bit too quick. Gets rid of him. And now this is where DYG kind of set things a little bit, เอ้า changed the pace. อะไรครับน่ะ and They're finally bringing out the big guns. Freddy invested, score streaks invested, operators แรง as มา well. ก Annihilator แม่งโคตร was แร able ง to เลย get เฮีย taken อยู่แล้ว down though, but Roxy still has it ถ้ายิง down. โดนทุกเม็ดอะ So Roxy still has it down. 19 kills, 148 to 114, and AMT they're just pushing through one by one, and just feeding for the operator skills. Beef Mommy
And now we แท็ก do หนึ่ง see A Sunuo เมื่อกี้ getting on 1 C the kill train 19 มันมี B 50, ปะ 20 so far. มันใส่ลำกล้องปะ While they hop on it, but just กูดู momentarily. เห็นแค่1 4กูดูไม่ทัน Yeah, just a tiny bit. They're giving away the scrap Which points. I'm เพราะว่ามันแต่งตาม Already ไอ้ being ไฟ won แน่เลย by Almighty right now, as we only see one player from DYG. That's gonna be Chuan, and he loses that gunfight. And one thing that I'm seeing that I absolutely love is Ma using the UL, and without a doubt, the แต่ best กูแค่ LMG จำได้ that ว่า you ตอน can มันเจอ actually แบ็คลิ use ส in the มัน game เปลี่ย is นมา gonna ใส่ be เจาะ super huge for them, as heคือแต่ does ปก have ตินั่นแหละ 32, แค่ the ใส่ most out เจาะ of everyone in the game so far, because that sight line that you have, it's gonna be super stable. But so Oi, far, oi, oi. Almighty looks Don't like they lin. can get these points down here. They have two มันไม่จับ operators กล้อง to อินเซ play นเลย with, ว่ะ but เหี้ย everyone else coming in from DYG, Yeah, they หนึ่ only ง เนี่ย have 3 one, 3A so that's how they are able to 3D utilize ของ that. แต่งไอ้นี่เลย ของแต่ง Now, ไอ slowly climbing back. And here comes the ของ push ของ from แต่งปกติ BYG, อ่ะพี่ slowly ใส่เลดดอท each อ่ะ other, แค่ไม่ได้ใส่ gets the ลำกล้อง box, เฉย taken down. No, gets the kill top, and here comes the pitch. ใส่เป็นไทยแมน Right here, Swamp pushes up, gets one as well. It's gonna be a 1v1, no. ของเราใส่ He gets ใส่ some ไทยโยก kills, and อินเซน Heaven ใส่ backs ไทยแมน away. Only has 12 kills. เราแต่งตาม Not ไอ้ใส่ expecting him to be like this, but so far they're trying to contest this and get the scrap time. Yeah, scrap time. Gonna be won right now by Almighty. They need every single point that they get, and กูไม่เห็น another เลย lead ปอน change here. And I feel like it's Wow. the Hey, fourth Heaven one. Sun I've Kani ba? lost count, and every time we กูไม่เค see ย a นะ hard point game today, it's always so close. Rotation มึงเคยเห็น being Heaven Sun won ขนา right ดนี้ไหม now by DYG. กูไม่ We เคยนะ saw that Almighty did a จำ phenomenal ไม่ได้ job อะดิ at going into 14 control, คิว but นะ looks like they're struggling at the moment as the score streaks going out. แต่มันก็มีวันที่ Jackson เฮเว่น Ma ดรอปอยู่ไหม does get another one, and he's at ตุน 36 จัด right เลย now. เนาะ จบเกมสกอร์จะตีขึ้นมาก็ได้ Gets 2 in a row. Roxy as well. The Man. battle for P4 is here. Beef for your fire as well. Claw is out. Sunuo going out, getting some space. Gets one as well. He needs to get a lot of players here. And finally, they break it down as they keep on pushing for the side of AMT. They keep on going in. They keep on feeding in. And here comes the โอ้ war โห machine. ยี่มา Gets ตี 2 in a กัน row. They คุ้ม invested จังวะ three operator skills here, Beef Mommy. Let's see if they can go out here. แรงมากแม่ Swam one away from a Oh,ยังได้อีก He gets it as well. Beautiful. He spots this player. The pred comes out a little bit too early. อ้าววืด As เลย he spots nothing. Gets no 201 to 164 as we head over แร to ง the มาก next set of แม่ kills. I mean, Almighty should have probably Really? prioritized They that were- rotation going into P4 because they did so โอ้ย well พี่ผมพ into ยายาม that อยู่ first set of rotations. And พยายาม now we're going พ back ยายาม into เนี่ย P1. ผมยังรู้สึกว่าตัวเองแม่ง Almighty เล่น though, in a more เล่นไม่ได้ favorable อยู่ spot, but DYG will always contest that, will always want that ผ spawn มพยายาม going กด into รั the วแล้วอ่ะไอ้ offensive เหี้ยแต่มัน side. ยิงโคตรช้า And เลย now ถ้าผม speaking of, ยิง they เม็ด do หนึ่ง have a hold พลาด of อะ it. ผมมีโอกาส Almighty ตายเย looking อะ like มาก they're เลย going in there one by one. They don't have any kind of power ผม positions ไม่รู้ต้องทำไง whatsoever. They're กัง just โฮก็ใส่ relying แล้ว on pure firepowers and หา those ตำแหน่ง 1v1s, ดีๆ and they ไง finally be winning. ไม่ a หมาย lot ถึ of งว่า the จังหวะ round, จัง but หวะที่แบบ again, ว่า they เรา don't have a เราไม่ได้ solid โซนหรือ hold, เรา no ต้อง power positions ต้อง so ออก far ต้อง for ออก them. ไปยิงหรือต้องไปเปิดหน้าใส่เขาอะผมส่วนมากผมจะตายอย่างนั้นนะแต่ถ้าผมยืนอยู่นิ่งๆแล้วโซนอะยิงได้พี่ Scoring as Sunuo gets แต่จังหวะที่แบบว่า And I think เรา they ต้องออก might ไปอะ just go for it right here. 30 seconds left to go. Incendio ยิงเช็คไปเชียวๆเดี๋ยวโดน flashing อีก once again. Another player in front of him, but Ma takes him down. บางทียิงเช็คออกไปแล้วมันไม่โดนแล้วไม่สไลด์ออกปากตายเลยยิงนัดนึงไม่ทันเลย Man, it's just Nhớ thả it's hổng like anh nhớ snowballing chậm. now into the favor of DYG as they do get a lot of these kills down. Every time you have scaffolding, that's a really essential proposition that Almighty seems to Ốc lo struggle nè. always getting. And now player number 2, take a look at that Wú got FPX, ốc nè. tries to go in รอ there. อยู่ ฮูบ Speaking รอ of, ต might บ be มึ a ง little อยู่ bit too นะ late, but it's still a Nai good có lo position nè. nonetheless. Phém một Right now,ยิง Shadow ไม่ดี tries to go in there เพื่อน for that anchor position, and now we're going to be having a switch of เดี๋ยวคัม spawns. แบ็ก Chuan wins that essential gunfight. I mean, he loses that essential Mang. gunfight, rather. Gets traded out. As Sunuo spots Heaven off the corner. Goes in there for a nade spot as well. Does he get a kill? No, No, I no, thought he got that sticky. kill. That would have been so cracked. But here comes the boys from AMT. The comeback is on. Sticky มันแตก FPX เร็ว brings ก out ว่า the Sparrow. Let's see if 3 วิ he can get more kills. And so far, the answer is no. Shut up, jumps out. Now they're giving up the sniper here. They're all running SMGs except for the side of Incendio. They're just trying to apply the pressure as well. And Heaven Heaven here with the final. purifier going to spray down. Oh, วิ่ง Heaven เช่นนั้น spots วิ่ง one โคตรเร็ว player. เลยอ่ะ Let's go in there for the catch. And there you go. No, right there. Able to purify everyone in his ผม way. อยู่เฮด 21 seconds ผม and อยู่ผมอยู่ with a pretty huge lead that DYG had, it's just ไป going แล้ to ว slowly be taken, but they are going in for that control into the next hill. มึงต้องไปลุ้น DYG ให้มันเป็น three แบบว่า players into P3, ไอ้เนี่ยพี่ where แบบ usually ไอ้เหี้ย Almighty goes in PPJ there อะ early ที่ on, ไป but it ถ looks ลุ like ง they ให้ want to go อะ in there for the retake โย instead. ปี้ Yeah, they want to go เอ for อ the ใช่ retake โย instead. ปี้อ่ะ They got one push at this one, Beef Mommy. Because if you see DYG already set ก็ up แน่ inside, ถ้า they ตี have แตกใคร two ใครตี operators เอ็ at ม their ดีตีแตกก็ disposal. ได้ They แล้ว have one which is Incendio
ไม่น่าได้ timing on heaven ไม่แน่หรอกไอ้นั่นเกิดฮิว นี่ ไอ้สีแดงนั่นน่ะ and the boys เกิด are ฮิว gonna get it โดนยิง only เกิด 10 ฮิว more โดนแซนด์วิช points to ว่ะ go. It's about- โอกาสมาถึงแล้ว the time, not the แต่มันต้องเข้าพร้อมกันน่ะดิ I understand this from DYG. นี่แหละ Yeah, How I gap? mean, they do That have how the me operators call. down. Same with Almighty. They're bringing out Okay, everything. I get Snow it. gets those essential kills Ôi, with ôi. just 5 seconds left. มองไม่เห็นมองไม่เห็น By Almighty though, and they're bringing all the big guns. It is เฮ้ย all ใคร about ส่ง all แฟลชเข้ามาในจุด These อะ three DYG players are just absolutely insane, but get to see still Ôi, signs ôi, of nua life. khoa And this is xong, where nua khoa xong. same map coming in from Almighty. khoa They xong. beat WPM Low Kings here, 248 and 250. But then can't they do the same thing? Snow, Nua the khoa lifeline right xong. now of DYG, gets an essential double piece, but Heaven right there for Nua the khoa backup. xong. And it's ไอ้ still เหี้ย really หนัว close. จัด Still possible for DYG หนัวจัด to หนัว winจัด this โอ้ย kill กลางนึมเลย clock, and Heaven being greeted by 2 เรียบร้อย players. ไม่ทัน And it's a little bit too late. And right now, we get to see a DYG 250 and Wow. 233. โอ้ Almighty ก็ได้ตึง always อยู่ playing that catch up here in the hard point. แต่ It's a little too มัน late. ยากอะดิ They just had so much โดนทั้งวอร์ม problems โดนทั้งหมด with ยิงเลย anchoring จะชนะ spot. เนี่ย They couldn't really ยากมาก control where they were ยากมาก spawning มาก off after the first set of สุดๆเลยแหละ rotations. I think something's off with AMT. I don't know what's happening, but a little bit of แต่ uncomfortability. ว่าไม่แน่ I ผล guess in ห the น้า hard จีน point มันอาจจะเป็น and กฎ as อีก well as รอบก็ได้ the แบบ SMB. เหมือนรายการอะ So เหมือนในประเทศอะที่เป็น I บอม mean, ใช่ปะ miss time of Bomb miss hard, time แล้วก็ of bomb the แล้วก็ operator skills. I control mean, I saw the Sparrow in P2, but like 18 โอ้ seconds, ยเหี้ย 19 นะอันนั้น seconds, อันนั้น no มึงก็เหี้ย rotation. เกินไอ้เหี้ย Just มึงก็ to เกรง manage ใจพวกกูบ้างเหอะ to ไหนๆมึงก็จะรวมกับพวกกูแล้วก็คนละครึ่งหน่อยก็ดี But a little bit too late. ไอ้เหี้ยมึงเอาตะกดมึงเลยก็เหี้ยเกิน Coordination, streaks were โอ้ on, เจ้าภาพ operators อะ were เนาะ on as well. ไอ้เหี้ยมึงไม่อิงโกลบอลให้กูเลยอ่ะไอ้สัตว์ It was that simple. Yeah, they were on the flow state. Every time เว้ย we นี่มันดีไป actually 50 had our กว่าเลย eyes เหรอ on a certain DYG. player for anyone from เอาแล้วทำไม DYG, พี่ไปเร็วจังอะ they were แม่กูย้อน on ดู it. เฉย They were like, okay, they get a kill, ไอ้ turn อะไร to อะไร the next, อ่า get another ชื่ออ่านว่า one, เหี้ย time this ชะอมหรือเปล่าเนี่ย perfectly. I mean, we've seen some misplays when it ซั comes น to โหน the ซัน scores, โหน they อะไร get เนี่ย everything, but it doesn't matter because they still won it anyway. ไม่ตัว So ซีนำหน้า they felt ชะอมหรือเปล่า honestly, it felt really good ชวน watching, ชวน especially เอ็ม knowing ผม that เคยได้ยินนักพากย์อ่านอยู่ เขาอ่านว่าชวนเอ็ม is อะ a huge buff Yeah, for them. ชวน Obviously, the guy holding it had เขาอ่าน like, ว่าชวนเอ็ม did he reach 40 ชวน kills? ลีกภัย I'm not sure if I was able to see it, but ยากแล้ว LK tried to MT ยากเลย win that for the side of Incendio. But again, it's really the battle for rotation at the very end where เอ็มทียากมาก ใช่ยากยากยากมากเพื่อน แข่งไหมครับ ไม่ได้แข่งครับผมตกรอบไปแล้วฮะ เหี้ยอะไรวะทำไมมีแต่คนต้องมาถามคำถามนี้กับกูวะ เขาควรหรือเปล่านะ ยี่มีเจมส์สุดแล้วนะ นั่งดูหัวโต เจียตายเอนติแพสพอยต์หรอใช่ ตายจริงนะน่ะ นั่งหัวโดอยู่เลย แข่งไหมครับก็อาจจะคิดว่าเราแข่งพวกนี้ก็ได้ แต่เราคำถามหรือเขาข่าวว่าขำที่อะไรกับกูแค่ถาม ก็แค่ถามเอง ตลกแบบสม พี่ เพช เยอะ เล่า พี่คิดเยอะไป ไอ้เฮียลูกศรแม่งไหลโคตรเร็วยิงไม่ทัน
ก็บโซโล่30 เกมเนี่ยทีมหลักตัวที่ 1ในเกมเนี่ยทีมรองกูที่ 2ต่อเลยไล่งัดไปเจอทีมนั้นกูโคตรโชคดีอะแพ้บายให้เด้อเอาเลยเจอเปล่าไอ้มาร์คอยู่นะเจอเปล่า แล้วคือผมต้องเล่นยังไงผมยังไม่รู้เลยคือผมต้องไปเก็บยังไงคือต้องรอเราต้องเก็บ30 เกม ก็เก็บปกติที่ผ่านมาไง ไม่ใช่แล้วคือพี่จะเล่นตัวไหนหรือพี่จะเก็บของเราก่อนแล้วพี่เอาเข้าไปเล่นของพี่ เราเก็บของเราก่อนไล่เก็บอย่างไรนี่ไม่ต้องเก็บ10 ตาก็ได้10 ตาก็ติดแล้วมันเก็บตาถูกปะล่ะ ก็ถ้าคนมันไม่นี่กันอะ ใช่ไหม10 ตามันก็ติดแล้ว โอ้ จริ เดี ง ยวสอง เราเก็บ10 ตักกันไหมล่ะหลักเรา แล้วถ้าไม่ติด ก็เก็บเพิ่มอีก5 ตา หรือไม่เราก็ไม่ต้องคัดแล้วเราก็ใช้เส้นมา ว่าในความยินดีเนาะ โคตรเฮียเลยสัตว์เอาเปรียบชาวบ้านจะจ้องกันชิบหายเล่นเจโรเท่าไหร่นะ ผมอ่ะเท่าเดิม90 ไม่ลองลดเลย ไม่ลดลดไม่ได้ ลดก็ได้ ลดไม่ได้ ไม่เปิดซิงสักอาทิตย์นึงอ่ะเดี๋ยวมันก็ลดได้ กลับมาเร็วจีอ่ะ ผมยังไม่กล้าปรับเลยที่ถามเมื่อวานผมกะว่าจะลองแต่ยัง ไม่ ไม่ ต้องกูว่าถ้ามึงจะเล่นเนี่ยมันไม่ต้องปรับหรอกมันได้คุยได้กว่ามันจะเป็น เอาพี่บอกตัวโกงเลยพี่บอก ชูพูดเลยนะเพื่อน ผมเล่น AI ไงให้เป็น LMG อ่ะผมวิ่งอย่างเดียวเลยผมไม่เคยหรอก ไอรอนไซส์อะมันก็โกงแหละแต่ถ้ามึงใส่ตะโขบกูว่าไม่ต้องเปิดดีกว่า วายโดนสเต็ปมึนกูเหี้ยกูมึนจริงไหนมึงลองวิ่งรอแบบทีนี้รอดูเลย ทำไม่ได้ มันเสียจังหวะไปจังหวะนึงอะมันทำไงอะ กูไม่รู้มาทำไงเนี่ย ผมทำแล้วมันเสียไปจังหวะนึงอะ กูเห็นมันวิ่งนอนเร็วจัด โอ้เยอะเหลือเกิน ก็90 เร็วเลยนี่ตอนนี้ อะไรนะ 90 เร็วไว้แล้ว ไม่ผมปรับช้ากว่านี้ไม่ได้อะผมลงไปแค่1ผมก็ยิงไม่โดนแล้วอะเคยลองลด แต่ แล้วอะ เล็กสวย88เล็กสวย อะไรนะ 88เล็กสวยบางคน เคยลดแล้วยิงไม่โดนอะดิ เลขมงคล อยากลดอยู่ แข่งยังไง ไม่รู้กูดูสตรีมอยู่ พี่มาดูมัน กูดูมึงไม่กิโลไง กิโลอะไรกิโกก กิโลยางยังไม่เนี่ย อ๋อ2เอาหมด
คนกดซับด้วยขอบคุณครับใครกดซับขอบคุณนะครับไม่ได้ดูสวัสดีครับพี่กี้สวัสดีครับฮะเจมาร์กเหรอ อะไรนะมึงกดเจมาร์กอยู่เหรอใช่เนี่ยไม่ตายเหมือนผมเล่นคนเดียวเกมเนี้ยพี่เด็ดเอาจริงๆโลคิงมันก็เล่นแบบลบคำถามมาไอ้เหี้ยมันต้องมีแบบพวกฟิลิปปินส์น่ะนึกออกปะที่แบบมีพวกแบบแฟนคลับโอจีเขียนว่าโอจีเป็นแอนโลคิงอะไรเงี้ยมันต้องมีอยู่แล้วมีขอบคุณสำหรับซับนะครับพี่ตะวันขอบคุณนะครับขอบคุณครับพี่ไก่ยายังชินแล้วแต่เล่นแรงลำบากอ่ะมันเวลามันชอบกดเจอด่านใกล้อ่ะแล้วแม่งไม่ยอมแม่งเวลากดเจอแล้วแม่งไม่มีใครชนให้กูได้เลยคือกูก็ต้องวิ่งเอาหน้าเอาไปไถเองอ่ะสภาพเนี่ยควายอย่างเงี้ยแต่กูรู้สึกว่ากูเริ่มโอเคกับARกูแล้วนะแข่งแล้วOne player that can stay on the over at that top bedroom as they finally get a shot it down. Nono still alive. 3 kill spree. Has the LK24 still alive and barely breathing. Sprays and prays. Gets another one. Spots the player on his right. Does not. FDX shuts him down. Moss still alive. Misses that shot. Doesn't matter. Gets that jump shot. EMP ready. 8 kill spree. Make it 9. Can he make it 10? Yes, he can. No one's 11. Going for the 11. Oh my goodness. Grab. Oh, he does get 2. He gets 2 kills right there. And Nono gets another one, 15-6, and just like that, this is all to be the side of DYG. It's going really south, and you said AMT is still alive but barely breathing, and now they have to pray in a god that they don't believe in. DYG looking so strong. Especially on an 11k spree and even beyond death still gets แค่เปิดรับอยู่ไหมผมก็ใครกดขอเข้ามาผมก็รับหมดนะใครกดขอเข้ามาผมก็รับหมดครับแต่ถ้าแบบว่าเข้ามาแล้วแบบไม่เล่นเลยไม่ออนเลยผมก็เอาออกนะให้คนอื่นเขาอยู่ดีกว่าโอเคเตะด้วยคัดก้นเหรอไม่มันเคยเต็มไปรอบนึงไงแล้วมันมีคนแบบว่าเหมือนเลิกไปแล้วหรือฮะแบ่งคนมาท็อปซีเคทมั้งดีที่มีอยู่10 คนแล้วพี่ไม่รับล่ะแบ่งมาในท็อปซีเคทเฮ้ยมีคนอยากอยู่ผมจำไม่ได้ว่าใครถามแต่เป็นคนดูผมนั่นแหละเฮียแบ่งมาไหน Okay, anyways, let's go. Reset of the round number 2. กูเข้าเกมไปบีออยแค่กูวัน Split right here, Nono on the screen. They're gonna smoke it. They go in. Shut up. ไอ้เหี้ยพี่กันเอง Shut up as well. Instead, you'll get Schwab trades back and forth. I like. หาชื่อแค่ไม่เจอชื่อเป็นชื่อผมเลยอ่ะชื่อเพจผมเลยครับผมชื่อเพจผมเลยกดเสิร์ชชื่อเพจว่าเจอนะ The objective to get space for the team. A minute and 15 seconds. ย่า.ch นะครับผมมี .ch ด้วยนะ But doesn't matter. Has that secondary gun to work with. Roxy as well gets 1. And then here comes Sunoa. They clear it out. 27-25. Nono gets another one. The pressure is on. They're just keep on running it away. Nono comes in. Irfan J gets 1. Nono still alive on your screen actually, Beef. If you look at that, they have เกมเร็ววะเนี่ย and they're forcing the AMT to go. ผมก็โทษเกมแม่งจะเร็วเลยว่ะ And they take down Heaven, the one that was getting a lot of space. And this is looking like a spawn trap. If they clear this out over at A Beef, it's all going to be DYG. Yeah, it's gonna be difficult, and you can see that Ma with the ได้เอก็พอแล้วมั้ง
And not just ยื้อ that, เว they ลา also ไปหน่อย have 2 นา 3 ที operators to play with, but AMT does have that full set. They're going to be really cracked, but Roxy was able to ครั get บสวัส that ดีครับ spawn ผม trap ธน in วัฒน์รอบ order. 2 สวัส This ดี is ฮะ going to be so difficult. 2025. Oh, But they're with doing A, yeah, but with A already in progress right เนี่ย now. เนี่ยมึงเห็น Almighty ติ๊กเกอร์ doing แบบ a มัน good ไหม job ที่กูบอก at อะ getting that alpha flag. So that's huge. That's huge for them, and Bravo's going to be way easier to get. Not just เห็นไหม that, มันก็ใช้ Benny แค่ already 2 คน being นะเว้ย used, gets that beautiful ตาม kill. ตามมันมา Might เกิด get ตรงไอ้ that นี่ไง second and no มันมีคนไปเกิดตรงไอ้ There's นั่น gonna ด้ว be ย huge kills for him, but again, ก็ everyone's มัน in มี the ไงแต่ spawn สุดท้าย right มันก็ now. เอาจริงๆหลักๆมันก็ใช้แค่ Everyone's at ส the อง spawn. They're actually doing the spawn trap really wrong because you have to put one person over at top bedroom in order to Yeah. complete the spawn trap. And I don't know why they just have โอ้โห two แม่ง right วัด there. หัว But ได้ยังไง hey, วะ เฟน 20 เน็ก to แล้วนะ 11, whatever works for you. So far, DYG 9 more, 9 life advantage. No, still alive. Makes it 7. Can he ไอ้ make เหี้ย it โนโน 8? แม่งก็ใช้ Try to สกิน spot that เดียว player. กัน Roxy as well. 6 kills to his name. They shut it down. Last 10, shut up. Finally gets that player, but 18 to 9 beef mommy. ไอ้ปืน Total นี้มันมีข้อดี domination อะไร for วะ the กูอยาก side รู้อะ of ไม่รู้ the DYG. More kills coming through. They get 2 เห็นไอ้ more. โตะก็เคยใช้ 7. Ma gets แต่เหมือน another เคย one ได้มัน through ลั่ the น wall. มันลั่น Ma ไว gets กว่าไอ้ another ปืน one ใหม่ in ปะ zigzag. ปืนใหม่ลั่นเร็วกว่าไม่ Keep เหรอ on going. ใช่เหรอ Overheating he is. Sunuo มันมี gets ข้อ one ดี as อะไร well. No one's getting ไม่รู้ trades. สกกระสุนตรงกว่า Airfront มั้ง gets saved. It's all up to FDX. What are you gonna do, โอ้ยเหี้ย FDX? ไม่รอ He's ด gonna ว่ะ get taken down by Ma. 3 kills for the end อา of ร์ the พอยต์มัน round. แพ้ 2 and 250 ต่อเท่าไหร่ all as we move on to the 250 ต่อ next 100 round. 230 มั้ง 230 กว่า And they ๆ just เกือบ got slapped 240 into the next round. Oh, no, no. Almighty, Why, they were AMT? spawn trapped. And like what you said, Oh, even not though ding. that DYG did that spawn trap a อะไร little มัน bit ยังไม่เข้าลูก differently, เข้ารอยเล they ย were ตอนเนี้ still ย able to sustain a lot of those kills down, even though they didn't have anyone in bedroom. But ตอนนี้เจ full โปนั่งดูอยู่ 5-man push ยิง going ลูก into เจาะ alpha. อยู่อะ Only one person ไม่ is มี right there, but กู Ma ก็อย่าง yet นี้สินะ again gets that kill for the second โอ้ย time. เหี้ยหมาเอาให้อีก Oh แก my What the goodness. heck? Is able to get that, destroys it, and then gets that smoke down. Just eliminates one more sideline coming in from Almighty, but Ma is gonna apply more pressure here in top spiral. My Not only that, goodness. he also gets a lot of that information down to his team, but everyone else from Almighty is actually gonna be spawn trapping. But how are you gonna spawn trap when no one's Oh gonna die? my. This guy's on fire, has the pred as well. They know the spawn trap's there. They take down 1, 2 more inside. But look at this. Yes, you could spawn trap, but we'll อื take. มติดตัวฟรีหมด They are ไอ้ going เหี้ย to take that A side. สวยจัด Ma wasted that gravity vortex, but it doesn't matter. They have B side already, A side ทำไม already. Beef นัก Mommy, พากย์มัน and อ่า I น think ว่า that's มา all วะ they need. That's all they need. They have the space that they need. Schwam gets one as คน well. จีนเหี้ย Look จะ at ตั้ง that. ชื่อ It ว่ามา forced Centennial to get out of the spawn trap, Beef Mommy, and actually help the team to go back. Shut up. He's gonna try to go and finally takes down Ma, but 23 to 21 so far, Beef. And this should be an easy play coming in for the side of DYG. All you gotta do is try to play for kills first and then push up the B. And there you go. A free cap towards B. The pinch might happen, but it doesn't matter. Schwam is there ready to clear it out. And just like that, Beef, they're finally hopping on it. And this might be a full cap just in the first 15 seconds of this second half. Oh, that was a good heady coming in from gallery. Tenuo gets โอ้โห the ไม่ยิง claw. เข้าตรงเบ็ดเลย Speaking เปิด of, ซิงค์เปล่าวะ to see Mm, another my- spawn it's him trap again. into here, Ma. It's Ma again. Trying to go in there for the snipes. He loves this spot right now. He loves going up here in statue, especially going in for that solo hold as Oh, well. no, is he gonna hold it on Going his in own? there, he's gonna hold it on his own, man. Go Two back players to Ma. coming in from Go back top to Ma. Landry. Go back to Ma camera. Come on, Go we back need to to see Ma. the engagements here. He doesn't win that gunfight. There you go. He spots it down. Aw. Irfan J goes in there for the kill. That's going to be another lifeline. 13 and 10. Still very doable for Almighty to go and clutch this up. And Irfan J does an amazing job at holding this so far. Gets one more. Spots one. Possibility to get another one. Roxy there for the trade though. But still a valiant effort coming in from Almighty. Now this is signs of life for them and possibility to clutch up this round. โอ้ Yep, FDX gets 1. Gets 2. ไอ้เหี้ยมึงยิงอย่างเงี้ยไม่ได้เลยระวังบอมดิวะ Right now, a big round of heat Lên right thở. here for both teams. As Cú the hai là- team of AMT, they don't want to go down Lên thở 0-3 cú hai. in this. ทำไม game ถึง right ไม่เล่น here. ไว้เหี้ย Schwam มึง on แบบ the ว่า flank มึง spots กลัวแบบ one ไม่ to มี kill. คนวิ่งชน Coming ด้วย through, อย่าง he's เงี้ย gonna เหรอ go for the full flank, แบบไม่มี 6 to แอ 6, ทแทก and เกอร์ here ไม่ comes พอ the มึ full งเอา flank ยิง of เซนไป DYG. เดินไป I think เลิก it's ให้ just มัน the first spawn trap อยู่ that หลัง one player ได้ in the แล้ว back. That's gonna be number 1. That's gonna be heaven. He's gonna go all the way to the other side. 6 to 6. A lot of time to work here right here. Schwam and Sunuo slowly pushing up. As you can see on the map, the smoke is in โอ้ heaven. โหเว้นไหววันเนี้ย Here 3 we go. ตัว Here comes the play. Sunuo gets 1. He's gonna get taken down. Schwam. They're gonna let Heaven spawn up as well. They're gonna Pump try to hip. take down Heaven. As Heaven gets taken down, FDX takes down Come on now. Sunuo. Maybe a 4 versus 4 now. Here we go. They're gonna try to go for it. This is it. Biggest plays of your life. 35 seconds left, and here we go. They take down the trophy system. Nades are coming through as well. You're gonna let it fly. แต่โซนดีอยู่นะ ตียากอยู่นะ ไม่มีออปชั่นเหลือด้วย Final play. Oh.
Oh, there you go. There's the one name. ถ้าไม่ There's one โอ้ name. โห There's one เฮีย name. ลง The ทุน Moblie จัด comes out. โอ้โห And here we เลย go. เหรอ One closer for นี่ก็ดูดิแม่งเปิดวอลมา Roxy. It's gonna be more plays coming through. Another one. Schwab not hitting anyone so far. Has 2 more shots with the War Machine. Tries to get one. The second one does not hit as well. Gets the first one. ไอ้ Does he เฮีย get that เปิดอัน second ติ kill? แล้วได้โอ้เอ้า Trying to go for it. Last player โอ้ alive. เปิดอันติแล้วได้วิน Taken down. And there you คุ้ go. ม Match เว้ยเลยเหรอ point ไอ้เฮีย for D. ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ใช้ไงจะลงแบบสดๆไอ้ Take เฮีย notes ถึง if you ซอยนั่นแหละ are พวกควักมาเลย a ปืนเบลเลอร์ fan เลย of ถึงขั้น Almighty โอ้โห right now, because that is how you play the attack. And even though they were down with the จะนุ่ง lives, เลย they อะ went all the way into poolside, all the way into spawn, wanted to หมา make ห a รือเปล่า spawn มันก็น่าจะ traffic หมา in แหละ the คน playing จีน field. ใคร There จะ you มา go, ตั้ง not ชื่อว่าหมา spotted at all. Ma, on the other hand, gets that first opening pick, หมา and ใช่ปะล่ะ Incendio as well gets เออ the หมา trade. And now it's do or die for Almighty, because if they lose this one, it's going to be a 3-0 into the series, and you don't want to get up to that point. And now we get to see it. Player number 2, take a look at that. คอนโทรลน่ะอย่าว่าแต่ He, แต่ Sunuo กด going in there for AMT the ไอ้ kill, but doesn't จีน really กด quite get AMT it. ยับเลย Ashton กู does ว่า get เอา that เจอ kill. มาเจอ And, DG okay, เจอแบ็คลิส Jay, เจอ OMG อะไรเงี้ย talk to me about กูว่า this AMT one. ก็น่าจะยับเหมือนกัน Almighty นะ right now ตอน back เนี้ย into a corner. They're playing things ต่อ a ให้แบบ little ไม่ได้เจอ bit กับจีนอะ slowly, going in for that alpha push instead. And we've seen AMT it มันเปลี่ยนไลน์อัพ right แล้วมันยัง here. ไม่ They เข้า love to go for เข้า alpha ที่อ่ะ first, but มันเยอะอะ later on going in for that Bravo. I mean, they've done it before. Right? They've done a lot of comebacks, but now this is very my hard dog. right here. But so far, you see them getting Fighting. the kills. They're getting the Go. time as 1A. And you see DYG. They're not trying to go for the cap. They're trying to go for the spawn trap. I mean, and now they're trying to prevent them from getting this A site. And ดี that's ครับผม gonna บุ be ริ the พัน play. ธ์สวัส There ดี you ฮะ go. Finally prevented it. Ma as แม่ง well ข่ม gets ทุก another ตั kill ว right there. But now B is gonna be fully open, and Chwam being the annoying player right here, he's gonna get one more and gets away with his เนี่ย life ชวน as well. B finally ชวน gets เอ็ม taken down, but the trade should come in any Chwan. moment because B is gonna be captured. As you can see, here's gonna be No with the Fight. purifier. But unfortunately, the range is not gonna be there. โอ้ย Duo เหี้ย is หนี there ไฟ for ออกมา the เจอ trade. ปืน He อีก move back, takes him down as well. More players coming through. Ma with the gravity vortex takes down one. เอ้า It's gonna be ได้ยิน takes เสร็จ down วิ่ง two. เข้ามาโดน That อี is ก so lucky right there. Ma almost gets a third one. But 11 to 19, last 11 lives for AMT before they go down 0-3 ที่ปวด in คอ this โอ้โห series. สโคป No แม่งยัง scope โดน goes through me. Ma is on a different level. He's gonna go for the snipe. Where are you going, Incendio? He's gonna try to spot him. Oh my God, Ma's gonna go off. He's gonna get this one. Gonna keep on going. Oh, unfortunately, Incendio takes him down. จบแล้วล่ะ 16 to 7. Beef Mommy. สายล่างแล้ว 15 seconds left. What can you do? How did he know Incendio ยัง was เหลียว there วางบอม between ไอ้ that เหี้ย pillar? นี่ That was just มัน insane. ยากแล้วพี่วางบอมอ่ะ You know that someone is โอ้ยแล้วถ้ามัน behind there. ทำได้ But there นะ you มึง go. อย่าดูห Ma มิ่นดิ spots เฮ้ย it. อย่าง เขาไม่ได้หมิ่นแต่มองมันยากไง Almost gets that A flag. That was ยากกว่า too โหมด close ยิง for อีก confident วาง Roxy. บอม Gonna be เนี่ย right there for the defense with just 4 seconds left. เผื่อมัน And ทำได้ everyone else ขึ้น from มา AMT is just so far เผื่อมัน away. หา They คอนเทน can't ต์ถูก catch ปะล่ะ the แบบ break คอนเทน right ต์คัม now. แบ็ก Stop อะไร the อย่างเงี้ย clock จะได้ just มี tiny คลิปล bit. ง อ๋อ But everyone else is going to be in there for the pinch. And then now just as we ขอ said ให้ that คัม War แบ็กจ Machine ริงๆแล้วกันนะ got out and they finished the job. And Chuam with a beautiful ไอ้ 3 เหี้ย game ใคร for the War ถือปาก Machine. วะ ไอเจดิโก้เนี่ย โค้ด That is OMG เนี่ย just. We thought the series a while ago was going to be close, but this one is not even going to be there at เฮ all. เว่นสไน and ไม่ it's โหด going ถ้า to แต่ก่อน be แล้วก็เพราะว่าเขาไม่ได้เล่นไง SMBs, ฮะ the hard points and control. เฮเว่นมันไม่ได้เล่นเก We มแล้ว don't ฮะ know where Almighty's ไม่ได้เล่นเลย headspace เดี๋ยว is at right now, but ไปดูแรงค์ตัวหลักมันสิมาอยู่แรงค์อะไรตอนเนี้ย of Mustachio into the stream. ลงอีลิทแล้วมั้ง So I shall leave that to them. เฮีย It ลา doesn't ก่อน want to say. ลงแล้ว Doesn't want to stay. Your face is just so done. I tried. Hey, I made this แล้วว่า nice เป็นโค้ด little เหรอ mustache a while มันเป็น ago. คนของ There you ของ go, OMG stay. อ่ะ โค้ดมันอีกคนนึง Let's see. We're going into ณตอนนี้ our ของ next OMG matchup, นะ which is S&D and my mustache. แต่ไอ้เฮียเนี่ยมันเป็น is ทีมงานอยู่ใน This is OMG kind นั่นแห of ละ like a visual. It's a visual representation of Almighty at the moment. But you know what? They can ไม่ใช่ still ชุด bring ที่ it มัน up. โหดแล้วเหรอ They They can can. still try มัน to ก็ do ชุด it. เดิมนั่นแหละ แต่ Make แค่มันเปลี่ยน history คน right เฉย here. ๆมันเปลี่ยนคนนึง Down 3-0. Make it all the way back. Just เปลี่ยน like FDX NBA. แทนเจฟ You โป can do มา that. Hey, you can do that. Bounce back. Bounce back. Bounce back, you know. เปลี่ยนคนนึงก็เละเทะแล้ว Said, then Done. done. Yeah. Number one, your mentality going into this. Yes, they're pro players. Yes, you know, but it's always going to be at the back of your head that you have 3 L's already straight, and at the same time, you tried your best. You know, the first game wasn't even close. Second game, ถ้าลองคิดแบบง่ายๆอ่ะลองคิดแบบง่ายๆอะเกมอันนี้กูคิดเองนะ มันเป็นตากะของกูเอง เกมP55 ไม่ว่าจะเป็น Valo CS หรือเฮียอะไรก็แล้วแต่
ให้เทียบเป็นอวัยวะ มีหัวมีแขน2 ข้างมีขา2 ข้างต่อให้มึงมีแต่หัวอย่างเงี้ยแต่มึงไม่มีแขนอ่ะมึงก็ทำเหี้ยอะไรไม่ได้มึงก็จะทำได้แค่ข้างเดียวนึกออกใช่ปะมันก็จะเป๋ไป หรือบางทีมึงอาจจะขาขาดข้างนึงหรือมึงอาจจะเอาเปลี่ยนขาเอาขาคนอื่นมาใส่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เหมือนเดิม ให้ตายยังไงก็ไม่เหมือนเดิม แต่เวลาย กเว้นจะชิน ข้างเดียวนะ อะไรนะ เวลากูทำข้างเดียวนะ ทำอะไรพี่ มึงทำ2 ข้างเหรอ พี่ทำอะไรทำของพี่ทำอะไรก่อน แบบทำข้างเดียวไง พี่ก็คนที่เหี้ยเลยสัสตึงเข้าสาระพาออกแกจะบอกทีเจพักเกมได้เหรอครับเฮียบุรีปะเนี่ยมันซ้อมแต่แรงไม่เล่น ใช่มันซ้อม แต่แรงไม่ได้เล่น โอ้ยเบื่อทุกเท้าแล้วครับพี่ครับ เรเดียนเฮเว่นเหมือนไอโอนเลยตอนเนี้ยไม่ได้หมายถึงฟอร์มเล่นนะหมายถึงสไตล์ไอไลฟ์สไตล์มาตอนเนี้ยคือไปพีซีอย่างเยอะอะเยอะกว่าโทรศัพท์อะแต่ซ้อมนะแต่ไปเล่นพีซีเจฟโปอยู่น่าจะตึงก็น่าจะดีกว่าชุดนี้แหละถ้าเจฟโปอยู่อะมันทะเลผมฟ้ามันเด่นเกินหรอพี่ไม่ค่อยเห็นมีคนเล่นเขาจะเล่นหรือไม่เล่นมันก็แล้วแต่หรือเปล่าวะมันก็ไม่จำเป็นหรอกว่าไอ้นู่นจะเด่นหรือไอ้นี่จะเด่นนะถ้าคนมันจะเล่นมันก็เล่น ถ้าคนมันไม่เล่นก็แปลว่าเขาไม่เล่นกัน หรือบางทีเขาอาจจะไม่ชอบว่าเรามันตึงจัดเลยนะออฟไลน์ที่อะไรวะแล้วมันไปแข่งวาโลให้มันเข้าออฟไลน์ได้ยังไงเกมนี้มันก็ต้องแข่งขาดเม็ดเดียวอีกแล้วโอ้ยไม่โดนเข้าตอนนี้เลยเอาแข่งชนแล้วไม่แข่งเนี่ยเอ๊ะรู้ได้ไงวะก็ไม่ตายอีกเกมนี้เละว่ะเละเลยทำเหี้ยไม่ได้เลยเนี่ยยิงไม่ตาย
กิโลถ้าไม่ใส่เปิร์ใส่อะไรดีของแต่งไงผมยังไม่รู้เลยครับถามผมตอบไง Gets one. Seven gets Sunuo. มาพี่เจ็บ So up to Roxy. Roxy only needs to get one kill. That's all he needs. But it doesn't matter. Big steal with him. Wow. First round goes to the side of DYG. Almighty was a little bit slow when it comes to getting those vital positions. Going into Alpha, they were heavily defending Alpha, but it was a Bravo push, a quick Bravo push, looking like it's going to be a similar one. And now, oh wow, we get to see a complete mirror of a push here. One player coming from Almighty going into the left side of the map, and Heaven gets that one pick off. Everyone else coming in for Almighty is going to be in Alpha yet again. They need to go. They need to go right now. Heaven already gave you that information that there's going to be a lot of people here, and so far they're still heavily defending Alpha. Yep, the catwalk is going to be protected. They're trying to hit mid right here. แต่แบบเท I โทนิก like this from the side of DYG. เทโทนิกเขาไม่ได้ใส่เปิร์กนี่ The timing is unreal. Ma gets taken down. No. Spots. FDX gets that trade. That's huge right there. Incendio takes down one more. Chwam spots Heaven as well. He has to place for his life. He's going to get pushed up. Try to spot him, but the challenge is there. He's gonna get one. Second one. It's all up to number 3. No. Over at ticket booth. แต่งเหมือนเดิมแต่ถอดเปิร์กออกแล้วก็ใส่กิ๊บหลัง perfectly. No. เปลี่ยนนานแล้วนี่ One, but unfortunately, Irfan J is there for the trade. อ้าวไอสัตว์ And there เริ่ม you ละ have it, Irfan J. เริ่มละ I thought he was เริ่ม gonna do เปิ it. ดละ I ไอ้ would เหี้ยนี่ do it. I would actually do ไม it. ดอลกูอะท็อกซิกโนหนึ่ง So Don't want Better it. response coming in from Almighty. I mean, One to they were one. a little bit slow when it comes to rotating back into Bravo, and now I'm expecting that DYG might go in for an alpha push this time. Almighty might have to do a 2-3 push, going to 2 for Bravo, 3 for Alpha, but no, it's still going to be the same case here. Full 4v5 situation coming in here into info. Arrivals and departures. Let's see who's going to be leaving the country right now. ของไอคิม Incendio in a really กูรู้สึก beautiful ว่า spot เล่น right เล่น now. อะไรก็ได้ ถ้า Possibly เล่นเกม gets คอมมากกว่า เกมมือถือมันก็ดรอปกว่าอยู่แล้วไม่ว่าจะเล่นเกมอะไร Plus one, nice shot coming through. He knows he's here. Oh my god. Oh my god. You can't make this up. You can't. ไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรก็แล้วแต่ He was part of the King of Snipers. สุดท้ายถ้าแบบว่าไม่ได้มีการฝึกซ้อมหรือว่าไม่ได้มีการอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเกมที่ตัวเองแข่งอยู่ยังไงก็ดรอป DYG is gonna go for Alpha this time. Nope, it's still going to be Bravo all over Here again. we go Again, it's again. gonna be mirrored. ถึงจะแต่ซ้อมอะยังไงก็ดรอป You can see it's raining. Trom gets one. Trom gets แล้วแต่พรสวรร one. ค์ Roxy gets one as well. They're all gonna go for it. Incendio gets one. It doesn't ยังไง matter. พรสวรรค์ก็มีผลมากกว่าพรแสว Round ง is finished. 3-1. Almighty should not do the same thing. Don't push all of your players going Just keep to... popping. Go. Yeah, just do it. I mean, arrivals, yes, I know you want to go push through there, but Oh, here I we mean, go for again. DYG, if it ain't broke, don't ชน fix อีก it. แล้ว It's วะ doing the น่าชน same แต่ thing. บีว่ะจังหวะ Get เนี้ย a little bit more โอ้โห predictable. ไอ้เหี้ยหมา Beautiful double going into blue. That's gonna be huge for them. Irfan J though gets 2 of his own, so it's still going to be very good. But ไม่น่ารอดว่ะไมดอลกู and a 4 Goodbye. situation, 3v1 rather. Oh my god. Oh, you see, he's talking trash in the camera. Oh yeah, he is. Yeah, you know he's making these you feel. Chinese teams, man. Yeah. These Chinese teams know how to trash talk. They know how to play land. They're very much capable of doing that. But it's a good thing they're muted right now. Oh my god. All right, Beef Mommy as requests for the commentary. They want you to go play by play. Take it away. And they want me to go play by play. Okay, here we go. No, goes in there. Tries to go in for the spots down. Ma, on the other hand, has a Fennec in hand. Gets rid of FDX. That's gonna be huge. Irfan J finally signs of life coming from Almighty, but DYG gets trades of their own. โอ้มันรอดได้ยังไงวะ Tricky to ไอ้ hold. That's why เหี้ they ย wanted to go in Bravo in the first place. 2v3, but you can see Almighty's going to be a little bit isolated right เป็น now. กู but กู that's ตายตั้งแต่ตัวแรก very และไอ้สัตว์ Play number 4 coming from DYG. Ma, it's gonna be in a tricky spot. Heaven gets 1. Gonna be evened out just a tiny bit, but Ma is in a really good spot. Cheeky เรียบ spot. ร้อย Going เก in ม there for เร็ว the ว่ะ flank คู่ here, ท้ายอ่ะ What is happening? I don't even know what's happening. Heaven. Spots one. Sinuo. Tama The disrespect. You want to punch him. Hey, you don't do that when you're up 3-0. Don't do that. That is disrespectful. Heaven, on your screen. Ma, can he get to Pa? And yes, he can. Takes him. Ma takes the paw. Hey, that's still good. I mean, signs of life coming in from Almighty still, right? 1 and 5. It's so sort of. I mean, we saw it a while ago. If they take it one step at a time, it's still very possible. But then one player, that's going to be FDX, stuck in that corner. That's going to be
That's gonna be hard. FDX finally reconnects. A 4-man push coming in from Alpha, going for AMT, but you already know that it's not gonna work out. They keep going in for a heavier defense going into Alpha. ถ้ามึง but ยิง it ทะลุ doesn't อ่ะ work out. Bomb finally planted, but Sunowo does go down. Applies that pressure going in, and Heaven yet again. The snipers of Almighty finally gonna be awake, and Shut Up gets one more. 2v5. The team is gonna be a flawless run, but no. Chuan actually goes in and just absolutely slaps them. Ma as well. There you go. Irfan J goes in there for the kill as well. Ma goes down. ยากละมั้ง Don't แล้วมึง get- ยัง oh, เทคได้อีก really? เอ้ยมึงก็เกินไป Oh my god. Signs up. Schwam, he's one shot. But the defuse ไอ้ is เหี้ยเกือบ there. หายทั้งดง They all lined up. Oh my god, Beef Mommy. I was kind of scared. I was kind of scared as well. Scared. Woo. Okay. Move on to the next round. 2-5 Beef Mommy. And someone just commented, Ultra sent LA Thieves to lower bracket. Now DYG sending AIM to the lower bracket. I mean, it might be it. We don't know. Ma, on your screen. Again, the sniper. And he finds something. Oh, he spots him. He knows he's there. Bam! Takes him down. It's like on cue. You know, it's like part of the script, Beef. I know it is, definitely. This is all scripted. Instead, Dale gets one. The trade is there as well. Gonna try to get the bomb down, but Irfan J might make the play here. Stun checks are come เดี๋ยว through. เหี้ยโนโน่รอด Irfan อีก J gonna get checked out. Nate is gonna be there as well. Nono's gonna push him as well. โอ้ย But ไม่ he's รอ gonna ด get ว่ะโดน flashed. แฟลช Irfan J gets that kill. Doesn't matter. The trade is there. The round is over. 2-6. Oh my goodness. ไปว่ะพี่เจฟแยก Sun พี่ is shining, the tank is clean. จบแล้วล่ะ It's clean. เอาอะไรมาพลิกวะ Squeaky clean performance coming in from DYG right now. 6-2 into the favor of DYG, and it looks like Alpha is still working out for them. Now Almighty going in there for the bomb, going in there for a เหี้ย heavy ปวดหัว push, แทน going เลย in สัตว์ for departures. ผมเห็นว่า Be only be greeted by one เพิ่งได้ player, ยิน but เนี่ย everyone else is What a actually gonna rush. be there. Up exactly, an absolute rush. And now DYG wins that. A 4v5, still very doable, but bomb and down in a very peculiar My situation. As Ma gets one, the- FDX gets that trade though. Still very What doable, the- but as I said, that Heaven can actually make a big difference. อินเซนไม่น่าโหเลยอ่ะไอ้เหี้ยเนเว่นก็ล็อกหลังให้อยู่ Heaven อ่ะ gets three. Heaven gets three. Heaven gets. Heaven gets. Heaven gets. นิดเดียวเอง It's like there was a remix. อุ้ยเมื่อกี้รู้ว่าไอ้โนโน่พูดว่าอะไรเมื่อกี้ ว่า กี่เพื่อนเราพูดว่าอะไร 7-2 Beef Mommy. I mean, ว่า ไอ้เชี่ยนี่โนหนึ่งกาลีน่าเหรอ I don't know what's happening. It's very unfortunate. Unfortunate with ไอ้เชี่ย รู้เลย เคยหยามเกิน with 2 เอา kills. เมื่อกี้มัน Other ชี้ side ที่ is โทรศัพท์ Schwam มึง and ลอง Ma คอ and ดู Nono. เรา The whole ว่า team แล้ว doing มัน their ก็หัน job ไป is หาเพื่อน running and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  just applying so much pressure, Beef. And now finally AMT running over to A side. Might get a free plant, but the retake power of เหี้ยถ้า DYG ผมไปดีนเซนแต่ผมปวดหัวจัดเลยตอนเนี้ยไอ้เหี้ยคือแม่งไม่รู้จะต้องเล่นยังไงเลย So hard to see everything go down like this. เหมือนเล่นยังไงก็โดนแบบว่า That's โดนมัน that หมด big เลยอ่ะ down มันดู Phoenix ทำอะไรมันก็ and เข้า be ทาง out of มั the นอ่ะ situation. Almighty though kind of looks like they want to go in for that alpha push, but no goes in there for the cooking. ถ้าผมจังหวะ They นี้ didn't ก็ quite สั่ง get ชน that บี nade รัวๆเลย down. Didn't really quite let จะ that แพ้ชนะก็อยู่ที่ส much. กิลยิงแล้ว Now this is the slowest round we've seen so far, and Almighty Ê, wants giờ to phèn slow. xu They mới don't đai want ạ. to over push. Not just that, we're so close to be coming classic. into our beautiful win here, possibly for DYG. เมื่อแต่อินเซนไหลมาลึก Bomb's อยู่ finally นะ going to be planted. Irfan J. ก็ถ้าเป็นเนียนโบ Plants it down. โบลึกได้อะเนี่ยเนียนได้แล้วเนี่ย Plants it down. You're fine, Jay. พี่คิดว่ามันจะมีคนเช็คป่ะ Bomb is down. 5 Check. versus 4. FTX is out. So the one เช็ค guy จริง the train Incendio เรียบร้อย gets caught, but he เนี่ย does ก็เทรด get ได้ one ว่ะ before he gets taken down. Stun is in as well. Schwam on the flank. He doesn't. ว้ายไอ้เหี้ยชาเดฟยิงไม่โดน You don't see that every day from Shut Up. 7-2 now. 20 seconds left. No spots the player on the left. He หนั takes ก him เลย down, and they get the Nặng lẹ. defuse. Match point for ชนบีไปเชื่อกูแล้วชนได้ชนะ Almighty need to step it up. I mean, it's gonna be เหี้ย difficult. ทำเหี้ยก็ไม่ได้ไอ้สัตว์ compared to when we โดนไป started หมด things off. One round away for a 4-0, but Almighty can try to change that narrative. So far, we've seen DYG apply that pressure so hard and through mid. And now Almighty needs to do the same thing. Full 5-man push going into Alpha. One The player counterplay. gonna be standing off just a little bit. Heaven with that 9 kills. There you go. Needs to make that space, but FTX, that's a good thing. They're able to go enter, but Roxy's gonna be right there. สวย Incendio. He gets one. Roxy gets one. ข้างบนไม่เคลียร์ต้องเคลียร์บน Versus ก่อนอะ 4. They have the man advantage right here, Beef. หนักเลยหนัก See สิ what happens here. Roxy does get stunned. They do have เสีย information. ของ He's ฟรี gonna be อะ on เนี่ย top เหี้ย of that center. But look at number 2. Heaven
Can Heaven make the play? Spots to Nuo. เฮเบน Takes him down. เกมนี้เฮเบนเอาให้วะ Bomb is still not yet being planted. They have to rotate back to B. That is going to be แต่ the บอม call. อยู่นู้นจ้า 2 versus 4, a minute left. They're just letting Irfan J run all the way to B to get that bomb down. Should be around 4 AMT. And Roxy and Ma, what is the play call right here? Ma, trying to find something. Roxy as well. Gonna jump over. Ui. that. Oh, I think he มูเมนต์อะไรของมันอะไอ้เหี้ย He spot that player. He knows someone's right there. Ma, on your screen. Oh, so I takes had it. down. Shut up. Takes down 1. Roxy takes 1, but Heaven is there now. 3 to 8. หนัก One step at a หนัก time, เลย and them not committing to A is probably one of the best things that they โน can do. โน่ in เอา that จัง round. อะทำไมต้องโนโน่วะอะกูอยากรู้ทำไมต้องโนโน่วะ Now, that is ทำไมต้อง one thing โนโน่ that we ไอ้ see จิมมี่ from มึงบอกกูดิ Almighty ทำไมต้องโน is โน่ if the site does มึง not เห็นคน work อื่น out ไหม for you, then you have แบบไอ้เหี้ย another หมา way to ทำมา play it. 4 เกม 3 เกมชนะเพราะมันนะไอ้เหี้ยชวนเอ็มอีกตัวเนี่ยยิงเยอะกว่าไอ้เหี้ยโนโน่ต้องเยอะทำไมต้องโนโน่วะ By the way, as Heaven tries to go in there for that information down, doesn't really quite spot that one player left in through mid. There you go, Chuam ไม่ gets ผม that. ผมแค่ Gets the อยาก kill, รู้ but เฉย does ๆว่าทำไม get ต้องเป็นโน traded out, โน่ so วะ Heaven's still getting a lot of these essential kills. Yep. โดมิโน we're gonna ได้ go ไหม both ล่ะ sides. เอางั้นนะ FTX, he runs out of ไม่ ammo. มันก็จะไปอารมณ์เดียวกับไอ้เหี้ยโอมจีอะ Don't see that every day. 2 versus 4 ทำไม now ต้องมูฟี่ again. อ่ะ The bomb. Uh. No, he gets ไม่ one. ทำไมมันต้องแบบว่ามันดูเหมือนมันดูติ่งเกิน Shots ไป that อะ player, shuts him down. 2 versus 2. Spots เพราะว่า another มัน player, ดัง go อะไร for วันอย่างเงี้ย incendio, he gets ถ้า มัน โอ ดู เลี้ยง ไม่ อะ แฟร์กับคนอื่นนะฮะ อะไรถ้าโอเลี้ยงอ่ะ Now it's all up to Heaven in a 1 versus ไอ้เหี้ย 2. ก็ไอ้เหี้ยนั่นมันแบกจริงอ่ะ พี่เอาเหี้ยมากล้าเถียงอ่ะอันนั้นไอ้เหี้ยโอเลนก็ต้องชมมันไง Heaven actually won that gunfight. มันเล่นของมันอยู่คนเดียวอ่ะ To be. เป็นให้ทุกอย่างแล้วอ่ะ IGL ก็เป็นให้ยิงก็ยิงให้ They finish this search and destroy เหี้ยจุดก็ยืนให้ They win this. They move on. 93เดียวอ่ะ DYG ขาดเกิน a monstrosity right หนัก now. แล้วว่าชุดเนี้ย 4 MT and อ่ะ 0. When I said I wanted MT ชุดนี้แม่ง Almighty หนัก to จริง win 4 and 0, I feel like I just jinxed it. I cast a cursed it, man. I was like so hyped up. You know what? The universe was just โอ้ like, ยปวดหัว we're แทนเลย gonna เหี้ย have one Garena team แยก they just MT เฮ้ย แพ้แล้ว โอ แยก จีมันเป็นอะไรคือมันไม่ชอบ AMT หรอทำไมมันดู Almighty will be set to กัน the แน่ lower กันแน่ brackets มัน and เป็นอะไร Jericho is นะ missing at the moment. คือมึงเกลียดหรอคือมึงเคยเป็น OMG แล้วมึงเกลียดว่างั้นหรืออะไร DYG just มึงเป็นอะไร absolutely น่ะ ไม่เขาแบบเขากำลังจะเอื่อมหรือเปล่าแบบขนาดโลคิงยังตึงกว่าเลยเล่นได้ตึงกว่าเลยทำไม MT โดนยับขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า แต่เนี่ยเฮ้ยมึงเป็นอะไร But เนี่ย no, Almighty needs ไอ้ to เหี้ย go กระ back ภาพ to ฟิลิป the ปินส์ drawing board เนาะ and figure something out until the กูโม next โหแทนอินเซนแรง กระภาพฟิลิปปินส์ ดูดิดูท่ามันดิมึงเห็นปะทำไมมันดูกันแน่กันแหนบมึงเป็นอะไรอ่ะ I mean, the last time เหี้ยมึงเด็กเหี้ยนะไอ้สัตว์ they did get 3-0 by Omega in GM4. And เฮ้ยมันพูดถึง อะไรแล้วโอเมก้าเหี้ยอะไรอีกกูพูดถึงโอเมก้าทำเหี้ยอะไร now in this อะไรกูได้ยิน one, โอเมก้า Quest GM4 again, เลยสักอย่างอ่ะ they get sent down to lower ก็ bracket. นั่นแหละมันมีสิทธิ์ที่จะต้องไปพูดถึง The นะ good thing about it, เอ it's อ still alive. ไอ้ They เหี้ย can ที still มึ make ง มันมีสิทธิ์อะไรต้องไปพูดถึง อะไร you know, AMT ก็ไม่ได้เจอกับโอเมก้าตอนเจอ GM4 นี่ but I feel like ใช่ไหมเพราะอยู่ just สายบน sometimes สายล่าง it's not your day. It's true. It you know it ไอ้ happens เหี้ย to เขา the เก่ง best of จริง us. เขา It เลยได้ happens ตัว to แท the น best เป็นไร teams เหี้ here. ย And ทำท่า AMT กริยากันแน่กันแหน really had a ไอ้ bad day. เหี้ย It's totally Cái này nè. fine. They're lucky that they're in the Ủa, upper cú hack bracket. They can insane definitely come back mang from lẹ. this. They can still เรา make it นี่เรา to ติ่ง the next AMT round เยอะนะ because they're gonna wait for the ไม่แต่มัน for the มัน winner. มัน เรามองเป็นกลางเรามองเป็นกลาง มัน เราเป็น มัน ก ส ลาง มควรไหมไอ้เหี้ยมึง So, มึงดู I ก feel ริ like ยา they can ท่า bounce ทาง back เนี่ย tomorrow. มันสมควรแล้ว Definitely. Double bracket elimination is going to happen tomorrow. So we're going to Iya, be mapilay saying na. bye-bye to ขึ้นเลยว่ะขึ้นเลย already. ขึ้นเลย Everything's just going at 100 in this competition. The knockout phase is staying true to its name. They're just knocking people out of the competition. MT เราดูทัวร์ But เวิลด์ one stays true. The storyline for today. ก็นั่นแหละ one เดี๋ยว team ให้มันไปงัดกัน has a 4 ทีมนั่นแหละ กูบอกแล้ว really good ครับ spot. กู They're in a รู้ really ยังว่ามัน great เกลียด spot. กัน And now มึง for ไม่ AMT. เนี่ยกูบอกแล้ว Didn't ตอน expect ที่ this มันมี to งานออฟ be ไลน์ไอ้ a มาสเตอร์ 0-4 loss, Well, but congratulations to อิ you, นเซนแม่งชนะ DYG. You OMG just แม่ง absolutely ลุก slayed it. ขึ้นยืน Ma ตะโกน was ใส่ on เลย fire. เนี่ยมัน He เกลียดกันจะ absolutely ตาย just showed it up เดี๋ยว today. อินเซนไป And ย้อนดู that's อะแม่ง exactly the เกลียด hero กว่า that เดิม the อีก team วง needs. การบัน For เทิงอะวง Almighty, การบันเทิงตี we สองหน้า still don't know who กันแน่กันแหน that is เกิ yet. นเนี่ย But taking a look at what we see here in มัน this ดูท่า line, ทาง ไปกินข้าวมา you get ไอ้ to เหี้ยหมา see ไอ้เหี้ยหมาไก่ Ma ชวนเอ็ม getting that 2 คนไอ้เหี้ยโนโน่ทรง everyone else on the other Kang-kang. side, though. Heaven, you know what? He stepped it เหี้ย up. ท่า He ทางมันกวน really ตีน did. จัด But เลยวะ he stepped it up at the very end. He was getting a lot of the shots ไม่ได้น้อย at ใจ the นะ very end, and he
he was more of the flank of the team. ไม่ which I กูว่า think แค่มอง shouldn't แบบ have เป็นกลาง been the เฉย case. ๆกู Probably แค่ shouldn't ไม่ have a ชอบ two แบบว่า sniper setup แบบสมม because ติแบบอารมณ์ Shut แบ Up บว่า was struggling. I feel like they should have switched spots where Heaven should have สมม been ติว่าถ้า the ถ้า prime เป็น sniper, กูอย่างเงี้ the ย primary sniper, and Shut Up should have been the ทีม secondary เป็น where ทีม he กู was ใช่ป่ะ probably แล้วถ้า doing จะ more จังหวะ for the เนี้ย flank. พี่ So เจแม่ง there ยิ you ง go. แบบโอ้ You โห don't พี่ really เจ get แม่ง to ยิง see แบบโหด that สัต every ว์เลย day, อะไร but อย่างเงี้ย this is one ถ้า of พัก those อยู่ for ดี sure. คนดู Chuan พิมพ์ gets มา that 14 นี่ kills ไงยาย่าเอาให้อย่างเงี้ยยาย่าเอาให้เฮียอะไรC1เป็นคนทำเฮียทุกอย่างเลย อยู่ดีมายาย่าเอาให้ประมาณอย่างเงี้ยเพราะว่ามีชื่อกว่าหรือว่าอะไรกว่าเป็นสตรีมอะไรอย่างเงี้ยกูแค่ไม่ชอบเฉยๆมันดูแบบมันไม่ค่อยเป็นกลางอ่ะ ไม่หยดไม่หยด ไปเจอพี่เจฟ แต่กูอะไม่ชอบไอ้ Pretty much เหี้ย was just เหี้ย all- โคย it was just เหี้ย all- เหี้ยนี่นะไอ้สัตว์ แล้วเขาเบาไว้ เราไม่มีสิทธิ์ไปหล่อต่อเถียงเขาเรายังโดนเขาอยู่เลย เหี้ยมึงไป เอาไว้เราชนะเขาก่อน but no one was there. เดี๋ยวเราค่อยกางปีกใจเย็น always in Bravo. ตอนนี้เรา and หุบ that's ปีก not ไว้ก่อน enough to stop the force of 5 Chinese players that are very ไป talented. แล้ว And ไป so แล้ว they ไป did แล้ว that แย for ก 3 ย้าย rounds in a row. And บ๊ายบายขอบคุณมากครับผมอ่ะเดี๋ยวเจอกันมือซ้ายมันชื่ออะไรเอ้าไอหมาไงไอหมาอะไรชวนเอ็มแอคแท็กเกอร์อย่างงี้ป้าเดี๋ยวเจอกันเฮียเซ็งไม่โดน4แบบติดบ๊ายบายขอบคุณมากครับวันนี้ขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอพรุ่งนี้มีแข่งต่อเป็นคู่แบ็คลิสต์เดี๋ยวเจอกันบ๊ายบายเด้อ